Jerusalem ni te cuŋ a pam kɔli. Cu jal ni nuŋ ci buɔ̱n ni lor cin tëë kuäär. Kɛ tɛ̈ wa̱i̱ni di̱i̱t kɛn dɔ̱ŋ bi kuäär Kuɔth cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram kɛ kar kani tuk yɛ kɛ kɛ jɔw iti. Hosiana, Baba, Beshem Adonai, Hosiana. Baruch haba beshem Adonai, Hosiana. Away Jerusalem, ji̱n mi nɛ go̱o̱kä bok jaak. Kɛ gua̱a̱th da̱ŋ ji̱ ti cä guri rɔl ɛ gaat tuɔɔk. Nɛnɛ cɛ nu ba jɛ däkä bɛ lo̱ni baŋ. Cia bi nyɔk nin mä cä ŋin bia wä bia. Hosiana, Baba, beshem Adonai, Hosiana. Baruch haba beshem Adonai, Hosiana. Mi wä Jerusalem ram mi ci kɛn yaw bi kɛn cu par cɛ mi la ran kɛ di a par. Mi wä juri guer bɛ ben cuɔ̱ŋ ni pam kɔli. Bia ci nyɔk ni cam ri kä mi bia wä bia. Hosiana, Baba, beshem Adonai, Hosiana. Baruch haba beshem Adonai, Hosiana. Wi̱i̱ waŋ bi Jerusalem, ɛ te cuŋ ɛ päm ɔli. Cu jaak ɛ nuŋ ci buɔ̱n ɛ lor cin tëë kuäär. Kɛ tɛ̈ wa̱i̱ni di̱i̱t kɛn dɔ̱ŋ bi kuäär Kuɔth cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram kɛ kar kani tuk yɛ kɛ kɛ jɔw iti. Hosiana, Baba, beshem Adonai, Hosiana. Baruch haba beshem Adonai, Hosiana. Away Jerusalem, ji̱n mi nɛ go̱o̱kä bok jaak. Kɛ gua̱a̱th da̱ŋ ji̱ ti cä guri rɔl ɛ gaat tuɔɔk. Nɛnɛ cɛ nu ba jɛ däkä bɛ lo̱ni baŋ. Cia bi nyɔk nin mä cä ŋin bia wä bia. Hosiana, Baba, beshem Adonai, Hosiana. Baruch haba beshem Adonai, Hosiana. Okay. Ciɛ mal, mal kɛ runwaŋ, mal kɛ thiaŋ, mal kɛ cäŋ dee gua̱nikun diaal te ɛn thi̱n. Dir jot ka mola, dir jot ka boya, dir jot ka waŋ cäŋ kor kɛ ben wen i̱ yɛ. Delu yot muɔl, delu yot bo̱o̱r, delu yot kä di cäŋ in ɛ kɛny yi̱ a kɛny ni. Cä lar mal yɛn diaal, Nuɔrɛ, Bär, Tɛ̈t yɛn diaal, Junubin, cä lar mal yɛn diaal. La ta̱a̱ kɛ wä bi ŋa̱l ruac kä live video ni ciaŋ la nhɔak ni wä ba maar kɛ na, but la ba̱ny kɛ piny, but cɛn kɛɛr. Ram mi ba̱ny piny bä cɛn kɛɛr, ŋa̱th rɔɔdä. Mal kɛ runwaŋ, mal kɛ cäŋ däär, mal kɛ thiaŋ gua̱thnikun diaal te thi̱n. Dir jot ka boya, dir jot ka mola, dir jot ka waŋ cäŋ kuäär kɛ ben wen i̱ yɛ. Cä lar mal yɛn diaal, mi ji̱n Bär kä ji̱n Nuɔr kä ji̱n Tɛ̈t, cä lar mal yɛn diaal. Tëë kɛl mi yic wi̱cdä lɔ̱ŋ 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 mi la go̱o̱r ɣöö ba lat mi ca jek ɣöö ba lat kɛ päl piny. Dec däk ɣöö ba lat kɛ päl piny, go̱o̱r ɣöö ba lat kɛ päl piny. Yɛn wuni bär, a wä kä wuni tɛ̈t, a wä kä wuni nuäärä. Mi pɛl kä yɛ, wän mi ŋäc ŋuan kä yɛ, ci wä kueth ni yɛ, mi pɛl kä yɛ, mi ŋäc ŋuan kä yɛ. A wä kä man kun ti kɔn bä ti la ruac 24/7 kä la video. Mi ji̱n ciek bärä kä ji̱n ciek tɛ̈t kä kä ji̱n ciek nuäär kä. Mi pɛl kä yɛ kuacɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuoth i̱ cakɛ pɛl. Thil ram ci Kuoth cakɛ la duaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth cɛ ran cakɛ pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram ci cakɛ la duaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ɣöö ba ji̱ a kuɔthkɛ kɛ ɣöö bi dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä näk kɛ kui̱ kuan. Kuan ɛmɛ. Kuan mi di̱i̱w lat bi lät kulɛ pɛn kɛ ɣöö bi dun bi jäkä jɛ kɛ ɣöö bi kulɛ cam kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ a kuɔthkɛ. Kɛ ɣöö bi nyimuɔɔr kɛn ɣöö bi dämuɔɔr bi kulɛ wä näk kɛ gat mi tɔt mi pay dap. Kä nhɔk yɛn kɛ ɣöö bia kä dap, kä nhɔk yɛn kɛ ɣöö bia kä näk. Nɔmɔ tëë mi yic wi̱cdɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ pɛl kä yɛ. Walɛ dɔr kɛ yɛn diaal, yɛn mi ti cual bär, kɛ nuääri, kɛ tɛ̈t. Akua ŋa̱c ni story du, ŋa̱c ni story Junubin ti kɔ̱kiɛn, ɔ ŋa̱c ni tëk dun ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Bär kɛ tɛ̈t, kɛ nuääri, ɛ pɛl kä yɛ. Mi la ji̱ a kuɔth kɛ ram mi ci ji̱ kɛ ɣöö bi dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ gat mi tɔt mi pay dap kä nhɔk yɛn kɛ ɣöö bia kä dap kɛ ɣöö bia kä näk, ɛ pɛl kä yɛn ɛmɔ. Go̱o̱r ɣöö ba liŋ kä yɛ. Anyuak kɛ Cɔlɔ kɛ Nuäär. Wuni ɛ mänɔ bɛ kuenyɔ, mänɔ bɛ kuenyɔ kɛ pär nɛ dha̱a̱n nɛ nɔn, kɛ pär nɛ coku, kɛ pär nɛ coku, wal kɛ pär nɛ nyilal mi thin, wal kɛ pär nɛ dha̱a̱k ɔ nɛ näk, kɛ pär cam mi cam i̱ cam. Mänɔ bɛ riɛk waŋ, mänɔ nyiŋu riɛk, nyiŋu riɛk, sorry, nyiŋu riɛk, kɛ pär nyilal mi thin nɛ näk, kɛ pär nɛ ci cuɔ yak nɛ näk, kɛ pär nɛ dha̱a̱k yak nɛ näk, kɛ pär cam man. Mänɔ bɛ kuenyɔ baŋu, mänɔ pa kuenyɔ. Mänɔ pa kuenyɔ nɔmɔ ciɛ pɛl mi cua guecä yɛn diaal. Yɛn diaal ti kɔn ti la wi̱i̱ kä social media kɔ ba nyaram dɔ̱diɛn kɔ ba näk kä ji̱n nhɔk nyaadu kä ji̱n nhɔk gatdu. But garam dɔ̱diɛn kɔ ba näk kä guici gaat ku nhiamdu. Gaat kɔn tekɛ ji̱ guici kɛ, but ji̱n duŋ ram dɔ̱diɛn an näkɛ. I̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ, ciɛ pɛl kä yɛ. Ciɛ pɛl. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diɛn ti ni thi̱nɛ. Raan gua̱a̱k kɛ wecdɛ. Raan gua̱a̱k kɔ bi wecdɛ bɛ rialikä. Raan gua̱a̱k ikɔ ba iliak kɛ wecdu. Wec nɛn ti kɔ̱kiɛn ciɛ wec nɛn, wec nɛn ti kɔ̱kiɛn a wec kɔ lɛr ci ca wec rɛwdɛ kä ji̱. Kɛ kui̱ kɔ di̱t wecdun thilɛ mal. Ni yɛn ɛ diaal ti la te raar guamɛ, yɛn ɛ diaal la te raar guamɛ. Mi pɛl kä yɛ bä, mi pɛl guamɛ, mi pɛl kä yɛ. Nhɔk yɛn ɔ bia te raar. Ko bi tek kä tek mi dɔ̱diɛn. Kä ci tek nɛn ni tɔni ci guic la wecdiɛn gua, wecdiɛn ci kɛn rialikä. Ba di ji̱n pɛl ma daan ko bi nɛɛkun bi kɔn nɛ guic thɔŋ mi. Pɛl ko bi nɛɛkun bi kɔn nɛ guic thɔŋ mi. Ji̱n pɛl kä ji̱ ciɛ pɛl kä yɛ. Yɛn dieth kɔn ti la tek kä social media cikɛ nɛ diaal. Dieth kɔn ti la tek kä social media mi ji̱n tat kä ji̱n nuɔr kä ji̱n bat. Cien kɛɛr kä ji̱. Cäŋ ji̱ ri̱cdɛ wala ji̱n gua̱ndi̱t mi di̱i̱t wala ji̱n mandi̱t mi di̱i̱t cien kɛɛr. Ɔ dundun ca mi dɔ̱diɛn. Te yɛ raar guamɛ. Mi thiɛn 24/7. Jek yɛn kuän baaŋ kä kumɛ. Kä nɛy ti kɔn ti näk yɛn kɛ thɔŋ mi thil kuän mi jek kɛnɛ. Thil pi̱i̱ ti jek kɛnɛ. Jek raan pi̱i̱ kɛ buɔ̱m, jek raan kuändɛ kɛ buɔ̱mdɛ, kä kɛnɛ ti näk yɛn kɛ. Kä run mi ci wec mi cɛ gua̱a̱r run, ci wec cɛ gua̱a̱r run bia ben wanɛ nɛ kɔ bia wi̱c thɔŋ mi nyɔk, kɔ ca wecdun. Kä näk yɛn kɛ, kä ti gua̱a̱m rɔ̱diɛn. Yɛn ɛ ti te kä Africa yɛ ca näk. A yɛ ca näk thok nɛn ti kɔn te bä raar gua̱a̱ yɛ ca näk. Mi ram mi te raar gua̱a̱ mɛ ram mi mi̱eth kɛ ni yɛ kumɛ a yɛ ca näk. Ni mi dhaam mɛn guɔ ka̱ny jɛn a ri bi ji̱th mi di cam ɔ kuma. Mi ram mi te raar gua̱a̱ mɛ ram mi ri bi ji̱th mi mi̱eth kɛ ni yɛ kumɛ dundun cam mi dɔ̱diɛn. Mɛ jiɛn yɛn ni mɛ wee raar ni no̱o̱ŋ kɛ yɛ la ŋa̱ni no̱o̱ŋ kɛ yɛ la ni te til nɛ. No̱o̱ŋ yɛ la ni ti til mɛ bä yɛ raar guam yɛn diaal, yɛn bär ti kɔn te ruac kä social media, yɛn nuɔr ti kɔn te ruac kä social media, kɔ ba nyaram dɔ̱diɛn, kɔ ba näk kɛn ɛ maram dɔ̱diɛn, kɛn guaram dɔ̱diɛn, kä gaatkun te kɛn kä thäp, ɛ pɛl kä yɛ. A wä kä tɛɛtkun tɔn ɛ pɛl kä yɛ, ɛ dɔr kä yɛ cia pɛl yɛn diaal. Mi ti raar guam ɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱, kɔ ba ji̱ protect. Kɔ ba tëk bi ba thäp, kɔ bi tëk ram rɔ̱diɛn run kɔ bi nyɔk wä luäk. Ɛ pɛl kä yɛ, mi lɛ yɛn ruac kä social media kɛ lia̱a̱ mi ci te thi̱n. Lia̱a̱ mi ca nyaadu näk, lia̱a̱ mi ca gatdu näk, lia̱a̱ mi thɛra mi näk, näk dhɔrun, näk kɛn a gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn. I̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ ciɛ pɛl. Pɛl ilɛ ŋu, raan mi ci ben wec nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ci ben wec nɛn ti kɔ̱kiɛn, wec mi dɔ̱diɛn mi ci ben thi̱n. Environment ŋu cia guic ɔ, ci kɛn wecdiɛn ci kɛn rialikä, kä wecdun thɔŋ mi näk yɛn rɔ yɛn kärɔɔkun. I̱ yɛn i̱ pɛl, ciɛ pɛl. Ti raar guamɛ mi ti raar guamɛ ji̱ raar guamɛ nakä ni gaatkiɛn ca näk ni gaatkiɛn nakä ni gaatkun kɛ mä bä raar thokdun. Kɔ bi gaatkun bikɛ lu 24/7 te ɛn kɛ te thi̱n. Kɔ ba gaatkun ba kɛ näk ni ciaŋ ɔ kuth yɛn gaat. Kuth yɛn gaat. Kuth yɛn gaat bia wä nɛ mɛ tɛt nɛ mɛ bar nɛ mɛ nuɛr nɛ mɛ tëë nɛ bi gaat bi kɛ rɔ̱kiɛn cu näk kɛ mac. Kɛ mä bä raar thokdun. Ɔ ŋɛth ɛ bä kɛ yɛn ɛ jɛn ŋɛth ɛ jiɛn kɛ yɛn thɔŋ mi. Ŋɛth ɛ jiɛn kɛ na thɔŋ mi. Raan ɛ cäŋ jiɛn kɛ ŋɛth mi jiɛk thɔŋ mi. Ma la ti kɛ ciɛn. Ɔ ti wec mi rɔ̱diɛn bi tekɛ ciɛny kɔ bi technology dan ti ji̱ wec mɔ bi wä naŋ wecdun cäŋ rɔ̱diɛn. Ba ji̱ kulɔ liak kɔ wecdun ci lat. Wecdun ci liak kɔ bi miskin bi näk baŋ kɛ mac. Wecdun ci liak kɔ ba gan ɛn ti yic baŋ ti thil mi ŋäc kɛn kɔ kumɛ kɔ bia kɔ kuɔth kɔ ba kɛ näk. Kɛ bär dan di te kä America, kä Canada, Europe, la refugees, kä cual kɛ jɛ, cual kɛ cual wec ɛmɛ. Anyuak kɛ din ɛn wä kany. Anyuak kɛ din ɛn wä kany. Gɛn Europe ni gɛn ji̱ South Sudanese. Gɛn ji̱ South Sudan. Gɛn America, gɛn ji̱ South Sudan. Gɛn Canada, gɛn ji̱ South Sudan. Mi cia South Sudan, mi cia go̱o̱r kɔ bia nhɔk kɔ wecdun ni South Sudan. Cua bä raar kɛ cual South Sudan. Cua bä raar kɛ cual South Sudan. Cua bä raar kɛ cual wec ɛmɛ. Ni mi na nyua, ni mi many kɔ kɛ pär ni South Sudan, ni many, ni mi many kɔ kɛ pär ni cuɔl ni na South Sudan. Jor wä kɛ many kɛ nyiŋ South Sudan. Jor wä kɛ many kɛ nyiŋ South Sudan. Kɛ pär nɔ many jor wä kɛ nyiŋ South Sudan, nɔ du nyiŋ wä, ni bi many pani, kɛ juɔk kɛ deri bi wec juɔk kɛ. Ci Kuoth bi päl kɛ ji̱ ram mɔ. Cua bä raar kɛ cuɔr South Sudan, mi ji̱n bar kä ji̱n nuɔr kä ji̱n tɛt kä ci South Sudan ci nhɔk. Nak kɛ gaatkiɛn kä yɛn a kɛ ca luäk Ethiopia. Li̱w manikiɛn, li̱w gaatkiɛn ji̱ pi̱n kä yɛn a kɛ ca näk kɛ ji̱ Ethiopia, yɛn a kɛ ca luäk kɛ ji̱ Ethiopia. A pɛl kä yɛ, a dɔr kä yɛ. Bä yɛ raar kɛ ciöt wec ɛmɛ. Nhɔk yɛn tëk kɛ ciöt wec ɛmɛ, kɔ bia gɔw kɛ ciöt wec ɛmɛ. But cia kɛ nhɔk wi̱c tɔk mi kɔ bikɛ gɔw. Ciɛ pɛl kä yɛ. Ma par yɛ guaŋ. Wu koni South Sudan ni bɛ pa̱ny mi rac ni gɛ bi kɔny gɛn yith pi nyu bur mi gu thɔw kɛrɛ kɛrɛ gɛn yith pi. Mek ni dɔ̱ŋ wäär kɛ cäŋ gɛn yith pi. Bä wu many gɔk kɛ pär nu du nyu wä kɛ nyin South Sudan. Ni mi da̱a̱ nyuam mi ko̱n a bi many ŋa̱t South Sudan. Kiri du nyuak kɛ nyin South Sudan. Cu bä raar kɛ cuɔt South Sudan. Kä mi ji̱n Nuäär mi ji̱n ci South Sudan ci wecdiɛn da̱k kɛ a kɛ ca luäk kɛ Ethiopia. Cu bä raar, cua raar, cua go̱o̱r kɛ cuɔt South Sudan. Kä mi ji̱n tɛt bä mi lo̱k ɣöö ba ram mi cuuc kɔ ba luäk. Cu bä raar kɛ cuɔt South Sudan. Tën gua̱a̱t mi ti thi̱n ɔ. Cua luäk cua go̱o̱r kɛ cuɔt South Sudan. Liɛŋ jɛ gua̱a̱ yɛn ɛ diɛl ti te raar tën mi ji̱n in mi na nyua̱a̱, in ɛ Nuäär, in ɛ Culuk. I don't care. Cien care. Ɛn wec run wa thi̱n face to face. Mi tëëk ram mi go̱o̱r run ba wä jɛ wi̱c thɔŋ mi face to face. Ɔ dundun ca ma dɔ̱diɛn yakɛ. Kɛ som kum yakɛ. Especially yɛn nɛy diaal te raar guamɛ one by one ŋa̱c yɛ math. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t mi nhɔk mar kä ɣɔaa na mar. Video mɛ ci dundu. But mi ji̱ ram mi di̱i̱t mi kuunh na kä no̱o̱ŋ ji̱ la ram mi cuc ɛnɛ. Video mɛ dundu. Cu bä raar kɛ ciöt wec ɛmɛ. Wec ɛmɛ cu bä raar kɛ ciöt wec ɛmɛ. Ni mi na nyuan ni mi many kä kɛ pär nɛ South Sudan nɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ kɔny. Kiri du nyuɔk kɛ nyiŋ South Sudan. Ni mi yɛn Europe kiri du nyuɔk kɛ nyiŋ South Sudan. Nyiŋ South Sudan thɔw cu kɛ läth kä document ku. Ɔ wi̱i̱ ciöt South Sudan wi̱i̱ bä raar kɛ nyin kɛ wi̱i̱ bä mi ji̱n bar mi bi wä South Sudan ni lo̱k jɛ. Kä cual kɛ ji̱ kɛ ciöt South Sudan gua document ti kɔn ti te te du kɛ ciöt South Sudan. Bi nɛy kɛ yar kɛ kumɛ Europe mi go̱o̱r jɛ wal ci go̱o̱r. Bi nɛy kɛ yar kɛ document ku. Bi document Ethiopia wal bi document wec ti te kɛ ji̱. Bi kɔ kan gua̱r mɛ ti thin thɔŋ mɛ. Ni mi na nyua o kueni mi many nyiŋ South Sudan. Kiri du nyuɔk kɛ nyiŋ South Sudan. Ni mi na nyua. Ni ba nyuak kɛ bet, a nyuak kɛ muɔn yir kɛ cɔŋ, a nyuak kɛ muɔn ni kɛ many a cam kɛr kɛ pär nɛ dhanɛ cämɛ. Kiri koni South Sudan bɛ pany mi rac, South Sudan bɛ pari, South Sudan bɛ kan mi ru kɛlɛ yɛ, bɛ kan gur kɛlɛ yɛ, bɛ kan tuŋu bet kɛ kɛlɛ yɛ, bɛ kan kuar kuar wu thɔwa South Sudan. South Sudan bɛ kan mi ru kɛlɛ yɛ, bɛ kan gur kɛlɛ yɛ, bɛ kan kuar kuar kɛlɛ yɛ. A cäŋ bi lɛ bä lo̱k kä South Sudan ŋuudi bi loc thin run ji̱ ram mɔ bi loc kä South Sudan run. South Sudan bä tekɛ tam bä guay yɛn ti lo̱k South Sudan mi ji̱n Nuäär kä ji̱n Bar kä ji̱n Tɛt. Kä ti kä Europe kɛ kui̱ kuan wal ti kä jɛn Ethiopia mɔ kɛ kui̱ kuan kɔ bi raan mi ci wecdiɛn da kɔ bi deny kɛ kui̱ kuan ŋuudɛ wecɛ dan ci lo̱k wecɛ mɛ ci lo̱k ŋuudɛ bi loc ni thin run. Ŋuudɛ bä ba liɛl wun ŋuɔth buny. Buny bä kɛ liɛl wun ŋuɔth one by one yɛn diaal ɔ buɔ̱ny pɛlɛ. Kua use ni yɛ buɔ̱ny pɛlɛ. Cuara wiee run kɔ bia wä i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny. Ci jiäk ni buɔ̱ny ki Ethiopia. Ci jiäk ni buɔ̱ny. Jiäk ni yɛn, yɛn bär kɛ Nuɔri. Ɔ lɔc dan a tek yɛ, a lɔc kuan. Kɔ bi mi̱th yɛn gaatku. But ti ram mi cu ci bol yɛ ji̱ yɔ ji̱ ri kädɛ. I̱ yɛn ɛ kɔm ni kun te go̱o̱r yɛn kɛ kɛ cueer than i̱ yɛn bikɛ wä gua̱ndikiɛn kɔm mi go̱o̱r jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ cia gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö bi mith run mi ci gua̱a̱ te kuɔn thi̱n mi cɛ te thi̱n i̱ yɔ bi wä gua̱a̱ mɔ gua̱a̱. Gua̱a̱ mɔ mi cɛ nyɔk wä jiɛk i̱ yɔ bi nyɔk wä gua̱a̱ mɔ jiɛk i̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ ci pɛl. Ɛ dɔ̱r kɛ kui̱ny ŋuani. Ɛ dɔ̱r kɛ kui̱ny ŋuani. Ɛ dɔr kɛ kui̱ny ŋuani ca lar yɛn diaal wä kä bär wä kä tiaat wä kä nuɔri. Ɛ dɔr wä kui̱c yɛn ŋuak yak i̱ ca inɔŋ la ri bi ji̱th ko bi raar wä bi luɔ̱ŋ jɛn kä ruaadä bi tok di bi wä gua̱a̱ bi dun bä go̱o̱r ko bi lat bi wä lat wecdun thɔŋ mi. Wec ɛ ti thi̱n ɛ cie mi ti kä America ti kä Canada cɛ ku thuŋ a wec ɛ rɛwdɛ kä ji̱ wecdun bä nhiam jathin. Wec ɛ rɛwdɛ kä ji̱ jɛn wec ɛ dan ɛ ti thi̱n. Cäŋ mɛ la yɛn wanɛ ni ca gatku ca kɛ näk, ca gatku ca kɛ näk, gatkun kaŋ kɛ näk, gatkun näk kɛ yɛn. Nyɔk guur mu näk kɛ yɛn, gatkun näk kɛ yɛn. Ɔ gatkun lo̱k yɛn kɛ kui̱ kuan. Nhɔk yɛn kɛ kɔ bia kä dap, but cia kɛ nhɔk kɔ bia kä rɔm. Nhɔk yɛn kɛ kɔ mi ci tëk ran, mi ci ran tëk de kɔ yar jɛn kä ruadɛ yɔ. Bɛ lɔcdɛ bɛ kulɔ lath gatdɛ kä nyaadɛ yɔ wän bɛ lɔcdɛ bɛ kulɔ waŋ gatdɛ. Bi gat wä mɛ bi cu cɛŋ a bɛc, bi cu cɛŋ a bɛc kä nhɔk yɛn kɛ kɔ bia kä dap, kä nhɔk yɛn kɛ kɔ bia kä näk yɛn kɔrɔ. Cik yɛn ɛ ti pɛl. Yɛn ji̱ South Sudan diaal a kɔc ɛ jɛ kɔ bap yɛn bär a wä kä nuɔri yɛn diaal intu ma thuluk dɛ intu ma nas kuesin. Kɛ kui̱ kɔ lɔcdun ɛmɛ culɛ ci ja go̱r kɔ bi raan wä mɛn a diɛn kɔ bä kua. Ci ja go̱r kɔ bi raan wä mɛn a diɛn kɔ bä kua. Man di̱t cual alɛ mi thok video mɛ liŋ a gua ji̱n man di̱t mɔ ŋa̱c ji̱n mɛ ŋuɔ̱t i̱ mini mɛ ŋuɔ̱t a kuɛ a wä kä gaatku. Gaatku ŋa̱c kɛ gua gua kä gaatku ci nɛ kɔn te duel gɔ̱rä kɛl. Kä ta̱a̱ mɛ danɛ ŋuɔ̱t a kuɛ a ji̱n man di̱t mi gua ram mi do̱ŋ ran salam alaikum. Kä muc ran pi̱w. Wec ɛmɔ nɛ tɔn mi cikɛ ben kä Ethiopia käpkɛ. Käpkɛ kɛ nɛ tɔn kɛ nɛ ku käpkɛ. Guɔpdiɛn a guɔpdu. Käpkɛ. Yinɛ ni ci diɛɛr ni nyiŋ ni ala mithu, ala mithu. Ni mi South Sudan ni wä pan wä ni mi wä röny bɛ. Ni mi nyɔ buor buk kɛ mär kɛ ni mi gɔn duny puany ka maŋ nyɔ buor mɔ. Kɛ pär nyɔ buor mɔ kido mar wä bɛ kido mari. Kido mar gi bɛ kido mari. Kido mar gi bɛ kido mari. Biɛl yɛn ɛn biɛl wu. Ji̱n man ni di cual ala mithu mi ci kuth muc kuäär, ci kuth muc kuäär. Nyɔ buor mɔ ni näk inam ka, nyɔ buor mɔ ni mek thɔk kɛr kɛr ni mi gɛn duny Ethiopia. Maŋ nyɔ buor mɔ, maŋ nyɔ buor mɔ. Käpkɛ kɛn gat tɔnɛ kɔ ba ikun liak kɛ kɛ run. Käpkɛ. Kuäär mɔ a ku thiec, a ku thiec a kɔ bi ji̱n kuäär kɛ jɛ. Ɔ ji̱n man di̱i̱t mi gua ma ŋa̱c kɛ. Ni mɛ ŋun ɛn i̱ kuɛ ŋäc ni ji̱ lo̱ŋ kɔ ji̱n man di̱i̱t mi gua. Ŋa̱c ji̱ gua gua. Ciɛ liak ni ji̱ kɛ kui̱ kuan. Ciɛ ni liak kɛ kui̱ kuan. Kuän mi kuacä gua̱a̱dɛ mi kam kɛ mi kuacä gua̱a̱dɛ ciɛ ni go̱o̱r, go̱o̱r ni kuän ni man a jiäkä kɛ tet kä. Go̱o̱r ni kuän dan jiäkä kɛ leth mɛ mi ci leth pɛn. Ji̱n man di̱i̱t cual al mi thu. A wä kä wut cual Ugula kä commission kä Gambela. A ji̱ la kuäär yɛn nyi muɔ̱ɔ̱r al mi thu. Gaat tɔ kapä kɛ kɛn gaat tɔn cua kɛ lo̱k kɛ kui̱ thuk nɛn tɔ kɔn ti cu lo̱cnikiɛn. Ram mi cu lɔcdɛ gaat tɔn cua kɛ lo̱k kɛ kui̱ nɛy tɔ kɔn ti cu lo̱cnikiɛn. Cua kɛ lo̱k. Mi ca nhɔk kɛ kumɛ Ethiopia kɔ a kä bä a kä lua̱kɛ. Kapä kɛn gaat tɔn kɛ gaatku. Kapä kɛn man ti li̱w tɔn kɛ manku, kɛ mankun. Kɛn gaat ti nak kɛ wäär kɛ cäŋ däär yakɛ. Mi kɛ yɛn nɛy ti pɛl pɛl. Ɛŋu nak kɛ gaat ni ciaŋ wäär kɛ cäŋ däär kä kɛ gaatkun. Nak kɛ kɛ. Kä yɛn ɛ pɛl kä yɛ, ciɛ pɛl kä yɛ. Ciɛ pɛl kä yɛ, kɔ ba biɛl mi ciɛ ji̱ kɔ ba näk. Kɔ ba ji̱ a kuɔth kɛ ram mi dɔ̱diɛn kɔ wä näk raandu. Kä nɛy tɔn buny ma pɛl kɛ cuar a wi̱i̱ a kɛ i̱ tɛn buny kɛ riɛk kä Ethiopia. Ci tɛn buny kɛ riɛk kä Ethiopia. Tɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bär kɛ riɛk kä Ethiopia. Wä ci kɛ rɔ nhɔk. Buɔ̱nyɛ jɛn nyaada a te dul gɔr mi cä kuɔn jek. Buɔ̱nyɛ jɛn gat a te dul gɔr mi cä kuɔn jek. But nuɔ̱ɔ̱r kɛn bari kɛn gaatkiɛn gɔw kɛn kɛ lia̱a̱. Nuɔ̱ɔ̱r kɛn bari kɛn gaatkiɛn gɔw kɛn kɛ lia̱a̱. Nuɔ̱ɔ̱r kɛn bar kɛ tɛ̈diɛn kɛn gaatkiɛn gɔw kɛn kɛ lia̱a̱ kɛn wä bi kɛn gaatkiɛn kuuth. Lät kɛn nyinkiɛn kɛ piny. Lät kɛn nyinkiɛn kɛ piny. Kä ci wä gua̱a̱th ti ko̱r thi̱n directly ko bi ko̱r bi wä nɛn ko ko̱r tëë thi̱n. Bä rɔ rɔ muɔ̱ny mac. Ɛŋu näk na wecda? Ɛŋu cia pɛl? Ɛŋu cia pɛl? Wec ɛmɛ ko cia lo̱k ko wec mi ci dak, ci wec mi ci dak, a wec mi tekɛ baŋ, but ɔ thil kum mi thuɔk mi thil kuäär mi thuɔk mi käp kɛ nɛnɛ. Ko nuɔ̱ɔ̱r kɛn bar kɛ tɛ̈diɛn ko kɛ kɛl. Ɔ ci ku di̱t ni cul wac kä ruaadɛ ko cul wac kä ruaadɛ ko bi na rɔ̱kiɛn kuɔth ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ki ci South Sudan da̱ŋ kä ca käp kä Ethiopia. Ni kɛn ɛ ti kɔn ti kuuth nam ma tekɛ raar gua̱a̱. Tekɛ raar ri̱wdiɛn ti di̱t tekɛ raar gua̱a̱. Yɛn ɛ ti te kä Ethiopia bä, yɛn ɛ ti te, yɛn wec mi ti kä Africa, cu nhɔk kɔ ba ji̱ kuɔth, kɔ ba ji̱ däk jɛ raan wu, ram mi te raar gua̱a̱ mɛ, ram mi te raar gua̱a̱ mɛ, ram mi cuc mi cia. Ɔ no̱o̱ŋ kä la däk ni, mëë no̱o̱ŋ kä ni wecda, no̱o̱ŋ kä la däk ni, ɔ thilɛ wec mi gua̱a̱. Duŋ ta̱a̱ kɛ wec mi gua̱a̱ dee cu te wecda ni. Dee cu te wecda ni, ɛ yɛn ɛ pɛl kä yɛ, ciɛ pɛl kä yɛ. Ciɛ pɛl. Ciɛ pɛl kä yɛ. Cäŋ nɛ kɛn kɔ i̱ tekɛn kɛ thurbiɛl, i̱ thurbil mi wi̱c a gɛr wecdun dhatu, a ji̱ ram mi til, a ji̱ ram mi dee luɔth mi wi̱c a gɛr wecdun. Thurbil mi cia dulu mi loc kä gua̱ndɛ run. Duel mi cia duelu mi loc kä gua̱ndɛ run. Duelu, a duelu, duelu, a duelu dan ci la wecdun jɛ la duelu. Duelu, duel dan ci la wecdun jɛ cia duelu. Ɔ run dɔ̱ŋ dee wecdä gua̱a̱r run di wänɛ ni a, ana a wa wecdä. Aŋu la yɛn, aŋu la yɛn a dɔ̱ŋ kɛ can raar gua̱a̱r mɛ kä piny ti raan nyɔk wänɛ ni ŋuän wecdä. Bä nyur wecdä thɔk mi. Bä wut bɛ wä lat wecdiɛn thɔk mi. Ciö wec mɔ gua̱a̱r. Ciö wec mɔ gua̱a̱r. I̱ yɛn i̱ pɛl kä i̱ cie mi la ya kuɔth kɛ ni ciaŋ kɔ bi bar kɛ nuɛr kɔ bi kɛn nyieny ni ciaŋ ni ciaŋ. Ca jɛ kɔ cia pɛl. Ca jɛ kɔ cia pɛl. Ɔ mi mɔr dun ca control, mind dun mɛ kɛ liw ca control ni kɛ liw ɔ buɔny, buɔny fɛlɛ, cuara wiaa buny kɛ duar. Buny fɛl kɛ, ɔ buɔny cɛ jäŋ ni wut mi cie jɛ. Mi jɛ kɛ ni mind baŋ, bɛ cu la ru. Ba gat kɛ cu ni kɛn man kɛ. Pɛl, ŋu ci ɛn pɛl ɛ dɔpɔ. Pɛl ca dɔp kɛ ni ɛ. Mëë no̱o̱ŋ kɛ ji̱n, no̱o̱ŋ kɛ ji̱ la ram mi cuc. Mi ji̱n bar kä ji̱n nuäär kä ji̱n tɛt, no̱o̱ŋ kɛ ji̱ la ram mi cuc. A cäŋ bi la kuäär dhar ni wecdun thɔk mi ŋuudi. A ji̱ ram mi cuc. Ɔ wec a ti thin ɔ ciɛ wecdu. A cäŋ a ji̱n kuäär kä bi rɔ liak raar guamɛ kä an kuäär, an kuäär, ciɛ ji̱n kuäär raar guamɛ, ji̱n kuäär wecdun thɔk mi. Ciɛ ji̱n kuäär raar guamɛ, ji̱n kuäär wecdun thɔk mi. Ɛ kuäär mith ɔ. Ɛ kuäär mith. A ŋu cia kɛ nɛn kan kuäär kɛ wa̱i̱ni diaal tin ŋu cia kɛ nɛn. Rial kɛn wecdiɛn kä. La wän kɛn kä Africa kɔ ba many dan, ba many dun ba wä bi kɛn many kuar kɔn ba wä use kä Africa bi mi gua bi kɛn kulu no̱o̱ŋ wecdiɛn. A ŋu cia pɛl ɔ. A gɔy mi cia naŋ wecdun yɛn diaal yɛn kuar diaal ti ruac raar tin guamɛ. Wä kä kuar bärä, wä kä kuar nuɔri yɛn diaal, wä kä kuar tɛt. A ŋu cia lɛl ɔ. Thilɛ mi cia lɛl. Development thilɛ, thilɛ pi̱w bä, da̱a̱k na kuän thilɛ kuän. Ɛ pɛl mi cia lɛl ɔ. Ɛ pɛl mi cia lɛl. Bia ruac nyuur kɛ la min yɛn baŋ, wä ruac ni gua̱a̱th te ko̱r thi̱n. Cu ruac baŋ, wä ruac ni gua̱a̱th dan te ko̱r thi̱n. Moc rɔ mac, yɛn ɛ timdu. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö gul ji̱ ram go̱o̱r kuäär la thuɔ̱k, gul ji̱ ram lan thuɔ̱k. Wä moc rɔɔdu mac, yɛn ɛ timdu. Wä moc rɔ mac, mi tëë kuäär mi go̱o̱ri la thuɔ̱k, wä moc rɔ mac. Bi rɔ mat kä na. Bia nɛy tɔ̱ni bia kɛ juɔc raar, mi go̱o̱ri ni kuäär kɔ bi wec bi rial kä. Cuar na nak baŋ kä social media, mi dhiɛn kɛ kuän baŋ kä nak kɛ ni kɛ thɔŋ mi. Kä cia gaat ti kɔn ti nakä, gaat ti kɔn ti nakä. Mani ti kɔn ti cu cia kɛ luäk kä yɛn kɛ yɛn kuäär. A ji̱n kuäär, ci ji̱n kuäär. Ci ji̱n kuäär raar guamɛ, ji̱n kuäär wecdun thɔŋ mi. Raar guamɛ ji̱ refugees. Mi ji̱n bar kä ji̱n nuɔr kä ji̱n tɛt ji̱ refugees. Man bä, a refugees. Ɔ ciɛ wecdä. Wecdä jɛ nɛ. Gua ba thi̱n jɛ nɛ. Wec rɛwdɛ kä jɛn gua ta̱thi̱n ɔ. Ɔ kɛn ɛ ti ci accept kɔ bi kɛn riɛkdä bi kɛn ɔ luäk. Kä bä rɔɔdɛ cɔl kɔ refugees. Ɔ wecdä mi cɛ däk. Ma ram mi cuc. Yïn a nyuac yïn a refugees. Yïn a nuäär yïn a refugees. Yïn a cɔl yïn a refugees. Ɛŋu ci yɛn pɛl ɔ? I̱ yɛn mala yɛn nɛ kun kuth kä Africa kɔ bi kɛ rɔ kɛ näk i̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ ciɛ pɛl kä yɛ. Ɛ kui̱ny ŋuanä. Kuän ɛmɛ di yɛn nɔ kɔ bi dämuɔɔr bi kuak kɛ kuän. I̱ rut mi ci kuän te thi̱n i̱ yɔ bi wä nɛnɛ kui̱c mi gɔaa. Kui̱c mi yɔ mi ci kuän thɛl kui̱c mi yɔ bi nyɔk bän wä nɛnɛ kui̱c mɛ gɔaa. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. A ji̱ ram mi tekɛ yiey luaac ti cuɔl cuɔl. Yiey luaac dun ɛmɛ col kɛ. Kɛ ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ bä diël kɛ kɛn mamani ti kɔn ti la wä nɛnɛ ba garam dɔ̱diɛn kɔ ba näk kä jɛn nhɔk kɛ gaatkɛ. Kä bä diël kɛ kɛn babani ti kɔn ti la wä ba garam dɔ̱diɛn ba näk kä nhɔk kɛn gaatkiɛn. Cien dual kɛ yɛ, ɔ yɛn kɛ yɛn ciɛ tɛnä. Ciɛ tɛn kɛ yɛn ciɛ tɛnä. Ciɛ tanä lɛ ŋu, ciɛ tɛnä ram la ruɔnɛ ni nhɔakä rɔɔdɛ ba lo̱k ram dɔ̱diɛn. Nhɔakä rɔɔdɛ kä lo̱k ram dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ji̱ ram, ɛ jɛn ji̱ ram la lur kɔ ba cɔl ɛ jɛn ciɛ tɛn. I̱ yɛn ɛ pɛl kä yɛ. Mi lo̱k yɛn Africa, lo̱k yɛn Africa. Ɛŋu la yɛn a ŋɔc kä Africa? Ɛŋu la yɛn a ŋɔc kä Africa? Ɛŋu la yɛn a ŋɔc kä Africa, Africa mi jiɛk? Ɛŋu la yɛn a ŋɔc kä Africa? Ɛ nyɔk bɛ yɛn ɛ ti kɔn ti la kuɔth kɛ yɛn mamani ti kɔn mi ti kɛ gatdu mi ci dit. Ɛŋu la ja nhɔk kɔ ba gatdu ba wam? Kɔ ba mith kɛ kuän mi kui̱c gua̱a̱r bi thin. Ɛŋu ci gat bä, ɛŋu ci ja thiec kɔ gat mac mɔ jek yɛn i̱? Ca gatkun ca kɛ cu wam kɔ bi gat cu mith, ca kɛ cu muc mac. Kä ci gat mɔ ci bi la thiec yɔ kɔ yɔw tan jek kɛ ni. Yɔw tan jek kɛ ni. Ala lɔcdun bɛ ca lɔc kuan yɛn diaal. Nakä ni gaatkun ni diaal ti raar tini ni ti la wä kɔ ŋak i̱ jiɛk ŋak gua̱n nakä ni gaatkun kui̱c yɛn kɛ. Raan la pɛl wecdiɛn. Raan la pɛl wecdiɛn ti raar tini kɛn diaal wä kä bar wä kä tɛ̈t kɛ refugees. Man bä refugees. I̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ kua use ni yɔ bä use kɛ ni yɛ in wec use ni yɛ. Ɛn ɛ wec use ɛ bar kä use ɛ nuɔr kä use ɛ tɛɛt yɛn diaal. Ɔ ca jɔk ɔ cia pɛl. Raan la pɛl kɛ wecdiɛn. Raan la bumɛ kɛ wecdiɛn. Wecdun ɛ cäŋ ba lat cuɔr kɛ ɔ i̱ jiɛk ɔ ti gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ɛ wecdun cu lo̱k. Lo̱k kɛ South Sudan kɛ ɔ cɛ dap. Ɛ bi wuni bar te duar te raar guam bi kɛn kua wä nɛnɛ. Ogula ɛ ji̱n kuäär kä commission. Yes, Ogula kuäär kä commission. Ogula ŋa̱c jɛ, Ogula cɛ bi liŋ ni ji̱ ji̱n bar mɔmɔ te raar. Ogula bɛ la ni latdɛ. Bɛ la ni latdɛ ko ca jiök kumɛ Ethiopia a kä luäkɛ. Bɛ luäŋ bɛ la ni latdɛ. Ɔ luäkɛ ni na. Ogula ni mi tiö commission, yinɛ dha mi nɔ dec, yinɛ dha mi ber dec. Kiri jiey kɛ pär nɛ kido mari nɛ thɔ yak. Kiri jiey kɛ pär nɛ kido mari nɛ thɔ yak. Cu nhɔk kɔ bi biɛlu kɔ ba näk baŋ kɛ kui̱ kuan cu nhɔk. Biɛlu mi cɛ ban kɛ Ethiopia, cɛ ban kɛ Ethiopia, nuɔr ni mudu nyi Ethiopia. Ni mi dha mi many, ni mi dha mi pogori nyɔ. Ni mi bäŋ kin mɛ tiö magi. Magi. Man di mi tëëk ram mi ci jiɛn kä South Sudan mi ci wecdiɛn dak, man di cɔal ala mi thu. Ni mi dhaam mi kɛl South Sudan ni mi dhaak ɔ. Mi nyi lal mari buŋ cam jirɛ. Mi buŋ gin mɛ tiö mak dhaak ɔ man ɔ. Kɛ pär yin dhaak ɔ. Yin dhaak ɔ cɔn mak dhaak ɔ man ɔ. Cu liŋ ni ma lat kɛ ti te raar tini kä ti däŋ na tini kä kɛ duaar kɛ buɔc. Däkɛ na kä kɛ buɔc ci kɛn te gua̱a̱k ko̱r. Wut ko̱r a te gua̱a̱k ko̱r bɛ mac bɛ wä käp. Mec kun cua kɛ kɛn la million kɛ kuan. Kɛn na kɛn a gaat nɛn ti kɔkiɛn. Man di̱i̱t cua la lɛ mi thuni mi ri dhaam mi duny Ethiopia mi nuäär wala ni mi cɔl lɔ wala nyuam mi can yak mak dhaam manɔ. Kɛ pär dhaam manɔ bɛ dhaam mari bɛ kido mari. Dha cɔn wa riɛk kɛ puki. Dha cɔn wa riɛk kɛ puki kɛ pär nɛ puki nɛ gɛrɛ. Dha wa riɛk kɛ puki kɛ pär nɛ puki nɛ gɛrɛ. Kiri nɔn. Muɔ ji̱ muɔc. Nuäär ka nyuak buŋ pamar ni nuäär ka nyuak gɛrɛ ciɛl. Kuru ji̱ kɛ muɔc nɛn wä kany muɔnɔ kɛ pöök kɛ ji̱ kɛ pär nɛ nyi ji̱ muak kɛ pär nɛ kɛ näk kuri kam jiök rɛn. Tiw ti̱c maru. Kɛ pär kuor man ɔnɔ ɛn baŋ ci bä juɔki. Kuor man ɔ ci bä juɔki, bi ci bä dhanɔ, ci bä juɔki. Kɛ pär ni yi nɛ tuɔni mɛt, kɛ pär ni cämi thɔw, kɛ pär ni nyi guor mu yi nɛ cämɛ, kɛ pär ni nyi muɔni can, kɛ pär ni kɛ kɔy. Kuru ji̱ kɛ muc ni ɛn wä kany, muc ni gɛ cäni kɛ lum thɔw kɛrɛ kɛrɛ bɛ, bɛ dham mɔ luey ɔ, bɛ dham mɔ luey kɛ lani, an luey, an ribi ji̱th. Kɛ pär puɔr rɛny. Bɛ git ben ran wäk. Nim dee dhaam ɛn wäk bɛ wi̱i̱ nɛ rɛy nɛ peny nɛ ran bɛ. Gin wa wäk kɛ pɛrɛ an wäk ni di. An wäk ni di. Yin wä wäk ni dhaam yin wä kuärɛ wala yin wä wäk ni dhaam yi can. Yi käl kä parpani. Yi käl kä parpani. Yi käl kä parpani. Yi käl kä parpani. South Sudan kur koni bɛ pany mray. South Sudan puni pu. South Sudan puni pu Anyuak. South Sudan puni pu Nuäär. South Sudan puni pu Cɔlɔ. Manɔ bɛ pu. Wec la tëëkɛ ta̱a̱m, wec mi ca wec ca dak kä wa jiäk ji̱kɛ la tëëkɛ ta̱a̱m mi nyɔk kɔ bi wec mɔ bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ nyɔk la wec mi gua. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la jiɛn kä Ethiopia ta̱a̱m mɛ dan mi ci South Sudan gua kä läät kɛn a gɔw kä ci raan tëkdɛ ciɛny. Kä ci raan tëkdɛ ciɛny. But South Sudan mɛ ca dak ca kulɛ kui̱c. Cia kui̱c South Sudan cia kui̱c ni ɣöö a wec mi thil luɔt. Thilɛ luɔt kä yɛ, but tëëkɛ luɔt kä kɛ wa̱i̱ni kɛ kui̱ kɔ di̱t. Wec mi ci dak ni kɛɛliw la tëëkɛ income. Kɛ kui̱ kɔ di̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ tetdɛ ciɛ thop kä canɛ kɛ luäk. Bi nɛy ti kɔn ti ca kulɛ kuany la la̱a̱t i̱ yɔ bi kulɛ la̱a̱t kɔ bi raan duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek kɔ bɛ kulɛ mi̱th bi gaat kɔ kulɛ mi̱th. But kui̱c yɛn ɛ. Ɛŋu la buɔ̱ny mi ci kɔn a teacher ba wä kuany la kuäär kä UN. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ca nɛy ti kɔn ti cuɔr rɔ̱kiɛn kɔ kɛ ji̱ wec ca kɛ jek la ma̱nydiɛn tëë piny, ma̱nydiɛn ɛ zero. Bi buɔ̱ny mi pay nuɔ̱ŋ pan bɛ cu til ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ. Ɔ buɔ̱ny jɛn a ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi gaat kä gɔw, but gat nuäär kä a ci gua, gat bär kä a ci gua. Kä gat bär kä kɛn gat nuäär kä ci kɛn gɔw tëë kä ŋa, tëë kä mamanikiɛn kä tëë kä babanikiɛn. Ɔ ca kɛ jek la nɛy ti ci pɛl. Ca kɛ jek la nɛy ti kɔk rɔ kɛn kɔn rɔ kɔ bi raan rɔ kɔk kɛ kuɛn ɛmɛ, kɔ bi rɔ kɔk kɛ kuɛn ɛmɛ. Kɔ ba jiɔ wä näk dämuɔɔr. I̱ yɛn i̱ pɛl kä yɛ a wä kä nɛy ti kɔn ti te raar, nɛy ti kɔn ti te raar, nɛy ti te kä Africa kä kuapɛl. A wecdun, a wecdun ciɛ riɛk ɛnɔmɔ. Nyieny yɛn 24/7 a wecdun bia nyieny bia mat nyɔk. Okay, nɛy ti te raar a guamɛ cia ku wä te yɛ raar. I̱ cia ku ban wec mi dɔ̱diɛn. Wec ɛmɔ mɛ cia ku jek ɛ wec ɛ te yɛn thilɛ mi ji̱ ram te raar. Video mɛ bɛ wɛ dudu. Mi ti raar, ti raar, ti kä Europe, ti kä Canada, gua̱r ma ti thin ɔ. Raar ɛmɔ mi ci wä guic jɛ nakä ni gaatkiɛn. Kä raar ɛmɔ mi ci wä guic jɛ wecdiɛn tëëdi. A wec mi te kuän thi̱n. A wec mi ca jak ɣöö ba ji̱ ben yuth thi̱n. A wec mi ca jak ɣöö bi rɔ bä luäŋ thi̱n. Bi luaŋdu yɔ bi luec wecdun thɔŋ mi. But a wec mi cia jak ɣöö kuuth yɛ rɔ kɛ ca wäni ca wä mɛ kä nakä gaatkun 24/7. Kä gaatkun cäŋ mä nakä kɛ ni ciaŋ nakä gaatkun ciaŋ gat mɔ thilɛ mä ŋäcɛ riɛkdɛ tëë, riɛkdɛ tëë kä man, riɛkdɛ tëë kä gua̱n. Ɣöö cia gaatkun cia kɛ päl lo̱k yɛn gaatkun nhɔk yɛn dap kä lo̱k yɛn gaatkun. Lo̱k yɛn gaat. Cia kɛ nhɔk kɛn gaat cäŋ mi la wanɛ ni gaat ci kɛ rɔ kɛn bar kɛ mec kän kɛ rɔ kɛn bar kɛ mec thilɛ gat mi la rɔ da bar kɛ mac bam. Gaat ɛ tɔ mi thilɛ gua̱nikiɛn ti cuŋ kɛɛl kɛ kɛ manikiɛn ti cuŋ kɛɛl kɛ kɛ ba yɛ com kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱dɛ. Ma gat ɛmɔ bɛ jiɛn tetdu bɛ jiɛk tetdu gat ɛmɔ kɛ kui̱ go̱o̱r di̱t. Tëëkɛ duundɛ mi kam kɛ jɛ kumɛ kä duundɛ nɔmɔ ci käm kɛ ji̱n mama mɔ. Wa ci kuɛn kä Africa. Kä kuɛn dan riɛk kɛ dan tekɛ ji̱ guamɛ kän riɛkdu kän i̱ thɔl li kɛ nhiam. Ji̱n baba mɔ bä. Wa ji̱ wi̱i̱ in gat nɛn wi̱i̱ in gat nyin tiɛn wi̱i̱ in kɛ go̱r kä Africa. Kä kän riɛk kɛ dan tekɛ ji̱ yɛn ciekdu kän i̱ kɔn luäŋ. Yɛn gat ci kɛn te jiɛk dee ti cäŋ mi la yɛn wanɛ ni gat kɛ ci kɛn jiɛk nhɔk yɛn social media bia na kulɛ kuɔth kä rik ti kɔn te dhorikun cia kɛ luäŋ. Rik ti kɔn te dhorikun kɛ gatkun cia kɛ thuk ban nhɔk yɛn ɔ ran, okay, a kua ban. Ran tëkdu mi ci jiɛk, tëkdu mi ci yɛr ji̱n kä ruadu la ja gur kɔ bi tëk duaram dee diɛn kɔ bi nyɔk ɔ näk kɛ kui̱ kɔ di̱t. Tëkdu ci yɛr ji̱n kä ruadu. Ci tëk dan tëk ji̱ kän i̱ luäŋ, but kulɛ go̱r ɔ bi tëk ram dee diɛn bi nyɔk ɔ näk. Mudun ca ŋa̱cni kɛ lo̱w, mudun, no. Mudun ca ŋa̱cni kɛ lo̱w. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ran mi kueth kɛ ji̱ kɔ ji̱ ram mi jiɛk, ci ji̱ ram mi jiɛk. Bum mi dhatu ji̱ ram kua kueth kɔ ji̱ ram mi jiɛk. Bum mi kä pɛli. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kueth kɛ ji̱ ŋa̱k ten ten nɛ. Nɛ tɔni ci kɛ lun ɔ kueth kɛn ji̱. Ɔ ci kɛ leny, ɔ ci munikiɛn ci kɛ woc lɔcdu. Tëk ram ci Kuoth cakɛ jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jiäk ɛ Cɛytan, ram dan cu lɔcdɛ. Ram mi cu lɔcdu, cu lɔcdu, läti nyin ku kɛ piny, bi wä nɛnɛ i̱ ŋak i̱ gua̱a̱, bi wä nɛnɛ ŋak i̱ jiäk, kä läti kɛ kɛ piny. Ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱, ji̱ ram mi jiäk. Ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱. Ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱, wä pa̱a̱ ji̱ mi bi yɔ. Ni mi yɛn a wä kany, wä kui̱ ni ŋa̱t in rac, ŋa̱t in rac, yik deri yi rac. Yik deri yi pa̱a̱ dham yi bɛr, kɛ pär ni mi ni dham yi bɛrɛ. Dham rac bi kɔc ŋɔk kɛ pär ŋɔ. Dham rac bi kɔc ŋɔk kɛ pär ŋɔ. Di dham mɔ cak juɔk kɛn rac. Di dham mɔ cak juɔk kɛn rac. Kuoth ca ran cak jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, tëk ram ci Kuoth cak jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jiɛk ni ji̱n ji̱ ram mi lar ɔ ŋak jiɛk. Tëk ram ci Kuoth cak jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jiɛk ni ji̱n ji̱ ram mi lar ɔ ŋak jiɛk, ŋak tiɛn ɛn cɛ ilɛl di ram mɔ. Cɛ ilɛl di. Cɛ bi guak yɛ nɛy ti kɔn ti col lockun, cɛ bi guak yɛ. Cɛ bi guak yɛ. Bi nyinku bi ka lɛl piny, bä bia peli bä. Nyinku bi ka lɛl piny, bä bia peli. Ɔ lɔcdu nɛ mɛ, mi ruacɛ kä rɛw la lɔc kuan. Bi guic ni ɣöö gua̱a̱mɛ thilɛ kuän. Gua̱a̱mɛ thil kuän. Bi wä lo̱k iyɔ. But gua̱a̱mɛ tekɛ kuän, bi wä thi̱n iyɔ. Mi ci gua̱a̱mɛ mi cɛ lɛ wä thil kuän iyɔ, bi nyɔk ŋuɔ̱c nyɔk ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱. Mi ti raar gua̱a̱mɛ, kä ti gua̱a̱r mi ti thi̱n ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱. Mi sɛt mi ti kɛ ram mi jiök ji̱ nɛnɛ bi̱i̱du ca mi ram mi jɛn i̱ mɛydu kä jiök ji̱ nɛnɛ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r kä thil i̱ duɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱ŋ ci bi̱i̱du lɔth kä buɔy bi̱i̱dɛ kä cɛ ji̱ jiök bi̱i̱dä cɛ lɔth. Kä cɛ ji̱ jiök bi̱i̱du cɛ lɔth. Kä liakɛ rɔ kä ji̱ nɔmɔ ciɛ mäth mi gɔaa wurɔ kä jɛ mäth mɔ wurɔ kä jɛ. Wurɔ kä jɛ. Aŋu ciɛn pɛl ɔ. Raan mi ci Kuoth muc gat kɛl gaat rɔ gaat diɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä kä gaat wäl kɛ muc kä ji̱ kɛ muc ti ci Kuoth kä ka̱mä. Cu gaat ku cukɛ dääk. Cu gaat ku cukɛ dääk. Kɛ muc kä ci kɛn gaat tɔnä mɛ käm mi gat kɛl käm ni kɛ gaat diaal. But yɛn dääk yɛn gaatkun. Kɛ cɔwkun dääk yɛn gaatkun bia wä tëëk gat mi gua̱a̱ tëëk gat mi jiääk. Jɛ la Kuoth ya muc fani kɛ jɛ ɔ cik yɛn ɛ ti gɔw. Kuoth jɛ la ya muc ɛ fani kɛ jɛ kɔ bi nyinkun kɔ bi kɛn ɛ jiääk ni ciaŋ 24/7. Ɔ ci ja go̱o̱r kɔ bi tëk ram dɔ̱diɛn kɔ bɛ gua̱a̱ mi ci ŋa̱c kɔ ci tëk ŋak, mi ci ŋa̱c kɔ ci tëk ŋak kɔ cɛ gua̱a̱, ci tëk ŋak cɛ gua̱a̱. Ci bi nhɔk la wi̱i̱n lɔcdu nɛnɛ kɛ kui̱ kɔ di̱t ci ja go̱o̱r kɔ bi ram dɔ̱diɛn kɔ bɛ gua̱a̱. Ji̱n man di̱i̱t cual ala mi thu yɛn gua̱n di̱i̱t cual kɛ luak nɛ jɔn ci wecdiɛn dak kapä kɛ kɛ nɛɛkun. Ji̱n gua̱n di̱i̱t cual kɛ luak yɛn ala mi thu nɛ tɔn biɛl biɛl gaan tek yɛ ci jɛn biɛl, ci jɛn biɛl gaan gaat ti kɔn ti jiɛn kä Junub Sudan. Ci jɛn biɛl nɛɛnɛ ti kɔn ti nak kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Biɛl ji̱n gua̱n di̱i̱t cual kɛ luak kɛ man di̱i̱t cual ala mi thu. Nɛ ti kɔn ti nak wäär kɛ cäŋ däär kɔ ci wecdiɛn dak. I̱ wa kä nak a kä ci bä kä Ethiopia. Nɛ ti kɔn cikɛ nɛɛku kɛ nɛɛku. Cua liɛŋ ni thoŋ mi bä raar. Cua ra liɛŋ ni mi bä raar raar guamɛ nɛ ti bä raar guamɛ la. Manɛ ti fara manɛ ti kɔn ti duar a kɔ kä cɔl kɔ kɛ duar kan man di̱i̱t kɔn. Cikɛ man di̱i̱t diaal. Man di̱i̱t mi te thok dee kɛ lia̱a̱ 24/7. Ji̱n ciɛ ji̱n man di̱i̱t mi gua̱a̱. Ŋuäni ram mi duaar kä ji̱. Ji̱n man di̱i̱t mi ciɛ tɛn. Ji̱n man di̱i̱t mi ciɛ tɛn. Ɛŋu ci rɔɔd a thiec kɛ nhiam raar bi̱i̱di raar guamɛ. Kä ŋu bi ben go̱o̱r raar guamɛ. Ɛŋu ci rɔɔd kɔn a thiec gua kɔ ta̱a̱ raar gaat ku tekɛn kudu. Ba dee ji̱n ba gaat nɛn ti kɔkiɛn kɔ ba kɛ näk. Ni min a nyuath thɔn ni min a wä kany peny ri di kuɔŋ bä yinu di nyuɔk ni di. Yinu di nyuɔk ni di. Wä kɛ jorɔ ni di. Yinu di nyuɔk kɛ nyuɔk buɔr muɔc. Wu ber kɔ ber mi ber kɛ nyuɔk buɔr muɔc. Yi ber kɔ ber mi ber kɛ nyuɔk buɔr muɔc bɛ yinu kɔn wee ni nyuɔk buɔr muɔc ji̱ mɔ kɛ pär näk kɛ näk. Mɛn ɔ thɔ ber yɛ guaŋ. Mɛn ɔ ber yɛ guaŋ ni mɔ pɛl bä mi cɔ guɛcɛ a pɛl kä yɛ. Ciɛ pɛl kä yɛ. A col wac kɛn kui̱ny ŋuani ɔ go̱r yɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ba yi kulɔ liak kä i̱ ŋak i̱ ŋak i̱ ŋak i̱ ŋak i̱ lar ni ɣöö anɛ tin ca näk anɛ tin ca näk kä lɔcdu lɔc kuan lɔcdu lɔc mi ruac kärɛw lɔc mi ruac kärɛw cäŋ tëëk mi go̱o̱ri ci thal mi la jäki. Lɔcdu mi ruac kärɛw cäŋ tëëk mi go̱o̱ri thal mi la jäki ji̱ tëëk kɛ kui̱ kɔ dudi a lɔc kuan a lɔc kuan. Kä lɔc buɔc kɛ ram mi buɔc ni kɛ lu la ruac kärɛw. Ram mi buɔc ni kɛ lu la ruac kärɛw kɛ kui̱ kɔ a buɔc mi duar mi la kun na. Dham luär cɔnɔ kɛ cän riɔ. Dham luär mi cui̱ny mɛr bɛ cui̱ny mɛr cam cɔnɔ kɛ kuëë riɔ. Kɛ pär di yɔm mi jut kɛ ni ka yië buŋ cam. Kun ka ni yië di cam ni bɛr. Kun ka ni yië di cam bɛr yi pa dham mi bɛr. Mi tëëkɛ ram mi ruac kɛ thuk da̱rɔw mi la ruɔ mi ci wec mɔ cɛ da̱k i̱ jiäkɛ kä bɛ nyɔk wä gua̱a̱ ti kun thi̱n yɔ gua̱a̱ ciɛ ram mi gua̱a̱. A ram mi lɔc buɔckä a ram mi lɔc dualkä. A ram mi lɔc buɔckä a ram mi lɔc dualkä. Mi ti raar guamɛ kä la lat ɣöö nɛnɛ ba na näk. Mi ŋa̱cä ji̱ bi no̱o̱ŋ kä social media bɛ no̱o̱ŋ kä social media one by one bä ciötkun bä kɔ kuɛn one by one ɣöö cön kɛɛr. Cön kɛɛr. Ɛŋu cia ku pɛl ɔ cia ku dɔŋ cia ku retire. Raan mi ci ku dɔŋ kɔ ci ku retire kä ti gua̱a̱r mi gua̱a̱r. Lär ku cukran bi Kuoth bi la te luac kɛ kui̱ kɔ di̱t. Ci wä wi̱i̱ wänä ji̱n kä ɣɔw wänä runku kɔ mi wä lɛm ni kɛn kä runku. Wänä runku kɔ mi lɛm ni kɛn a kä ca näk kɛn gaat ti dap kɛ tɔni. Jakä manikiɛn kɔ bi lo̱ckiɛn tɛth jakä guanikiɛn kɔ bi lo̱ckiɛn tɛth. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ba wecdun ba wa mi dap kɛ ni kɛ gaat. Ba wec ba wa mi dap kɛ ni kɛ gaat. Ɔ wecdun. Kui̱cɛn kɔ wec mi tëëk kɛ gat kui̱cɛn wec mi tëëk kɛ raan kui̱cɛn wec mɔ la luɔthkɛ. Okay kä wec mi näk yɛn nɛɛkun näk yɛn nɛɛkun kui̱cɛn kɔ wec mɔ ba ka̱n kä yɛ bä. Ba ka̱n kä yɛ kɛ kui̱ kɔ di̱t ca nɛ cia nɛɛkun cia kɛ näk. Cuara wiaa Ethiopia tëëk riɛk ji̱ Ethiopia buny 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 kurkun gala gala gala. Pa gala bɛ nyuak nuɔr. Bɛ nyuak nuɔr kɛ pra nyuak nuɔr gɛrɛ nɔn gala. Gala kon wi̱nɛ nyilal marane tuni bɛr. Gala kon wi̱nɛ nyilal marane kita gor. Gala tuni wi̱nɛ parane gɛra. Ba nuɔr ka nyuak kɛ cɔlɔ gɛrɛ kon wi̱nɛ nyu gur mɔnɛ näk. Cuara wiaa buny buny buny. Cuara wiaa gala gala gala. Buny jɛn nyarɛ gua̱a̱ kɛ dul gɔra. Buny jɛn garɛ gua̱a̱ kɛ dul gɔra. But buny jɛn a kä kuɔthä nuɔr kɛn bar a kä kuɔthä. Aŋu la yɛn wi̱i̱ nyɔk buny ma buny pɛlɛ. Buny pɛl kɛ. Ca rial wec diɛn kä rial kɛn wec diɛn kä. Ma yɛn bän kɛ yɛn kuany kɛ yɛn kuany. Kä yɛn kuany ɔ ci kɛn wec mɔ ca kan kä yɛ. But ŋot ci kɛn i̱ nyɔk lɛl nɛ kä ɔ bia te ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala number bank kɛn yɛ ala number bank ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ. Kɛ yɛ number bank ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ kä ɔ in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Ethiopia tëëk riɛtɛ. I̱ run mi ci riɛk Ethiopia ca bän run ba yɛ kula wa jak kä ɔ bi yɛn kula wa nyieny guami kä ɔ bia kula wa nyieny kɛ nɛy ti kɔn ti kɛn go̱r Ethiopia. Ma buny pɛl. Buny pɛlɛ. Ni ti näk ni gaatkiɛn kɛn kärɔ a nyuak nuɔr mi näk ni gaatkiɛn kɛn kärɔ bia nyɔk wä buny cikɛ buny kä yɛn. Ma buny kua käm ni baŋ la number baŋ kɛ kui̱ kɔ didi mi ɔ ɛn wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn wec tëëk riɛk ɛn wec tëëk riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn. But la bumi kɛ wecdu bi buɔ̱m kɛ wecdu bi wecdu bi kɔk mäc bi wecdu bi kɔk dɛy bi wecdu bi duel gɔr duel gɔr bi kɛ lat wecdu bi duel wal bi kɛ lat wecdu. Ba ji̱ kulɛ liak kɛ wecdu ji̱n kuäär mɔ. Ba ji̱ kul liak kɛ wecdu bi wecdu bɛ kul tekɛ nɛy ti jiɛn wi̱ni ti kɔ̱kiɛn. Kɔ ba wecdu kul ɔ guic kɛ kui̱ kɔ di̱t a wec mi gua. A wec mi tekɛ thap. Kä nɛy ti näk ni gaatkiɛn thil ram mi ben wecdu. Ba jakä ni ji̱ luaak Kuɔth. Ba jakä ni UN bɛ rɔ kul ɔ go̱o̱r la̱t. Ba yɛ kul a wa luäk kɛ kuänɛ dan la ya luäk kɛ jɛ kui̱c yɛn kɔ kɛ yio̱o̱kun ba yɛn ɛ te raar kɛ yio̱o̱kun. Kɛ yio̱o̱k ti kɔn ti te ka ka̱n ti ca ka̱n. Tɛ̈k dan yuri piny kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ yio̱o̱ku. A ji̱n yio̱o̱k ti kɔn ti la ya luäk kɛ kɛ UN ji̱n bä ka̱n guamith kɛ yio̱o̱kun kä kɛ yio̱o̱k muɔ̱ɔ̱ndun. But kui̱c yɛn. Mi ca ji̱ kuɔ moc kɛ yot 100 dollar, 100 dollar kä kɛ kä Africa, wan kɛn kä Africa, but kä kɛ. Cikɛ yio̱w kä kɛ. Cikɛ yio̱w kä kɛ. But kä Africa thɔk mi cikɛ yio̱w. Kɛ yio̱w ti ŋuan kä Africa, but kä kɛ cikɛ yio̱w ti ŋuan. Aŋu ciɛn a pɛl? Aŋu ciɛn a pɛl? Raan ku jiɔ la pɛli kɛ wecdun, kä bi wecdu bi lat, kä bi wecdu bi kam nhial. Bi development bi no̱ŋ jiɛ wecdu, bi pi̱w bi kä no̱ŋ jiɛ wecdu, bi kuän ba rɔ̱ŋ jiɛ wecdu. Ba ji̱ ku lɔ liak ji̱n kuäär mɔ. Man di̱t cual al mithu kä kɛ kɛn gaat diaal tɔnɔ kɛ wär kɛ cäŋ dee rɔ kɛ man kiɛn. Ji̱n gua̱n di̱t cual kɛ luak kä kɛ kɛn gaat tɔnɔ. O kɛ gaatkun thil gua̱ bä kɛn thi̱n kɛ gaatkun. Ji̱n gua̱n di̱t cual kɛ luak gaat tɔnɔ. Guɔ̱p bä nak kɛ wär kɛ cäŋ dee rɔ ɛ guɔ̱pdu. Kɛ gaatku kä kɛ kɛn gaat tɔnɔ. Ji̱n man di̱t cual a riɛt ala mithu. Mak nyɔk buɔr mɔ kɛ pär nyɔk buɔr mɔ gɛt nɔ kɛrɛ kɛrɛ gɛ thɔw gɛt nɔ kɛ gir ŋa̱ti. Gɛt cam läyi. Gɛt mut kɔth gɛt näk pi̱i̱. Muɔc bɛ nyɔk buɔr mɔ ikɛrɛn mak nyɔk buɔr mɔ mɔ bɛ nyɔk buɔr mɔ. Mak nyɔk buɔr mɔ. Ɔ biɛl mɔ biɛlu a ji̱ ca pɛl kɔ bi dee muɔr kɛn nyi muɔr kɔ bi kɛ näk. Pɛl ɔ wi̱i̱ muɔr raan la pɛl kɛ wecdɛ raan la pɛl kɛ kuäär dan tekɛ jɛ. Kuaar kɔn mi cä wä nɛɛn kɛ bä mi cikɛ ben wi̱i̱ ni rari nɛɛba cien kut yɛn cien jak lan wä kut yɛn kɔ ba wä guic gua̱a̱ kɔ kuäär mi kuäär mɔ. Ji̱n kuäär mɔ mi ti rar ti rar rar tëëdi rar ran ca rial kä kä rial wut kä mi cie ji̱ kä rial cie kä mi cie ji̱. Bani yɛn gaatkun kɛ mankun bia kɔ kuɔth kɔ bikɛ rɔ näk. Ɛ ji̱n kuäär mi te raar kuäär bi ta cun ɛ ji̱ ri bi ji̱th. Ɛ ji̱ ri bi ji̱th mi ji̱ ra nyuak kä ji̱n bar kä ji̱n wucäŋ jiɛn la kuäär kä Africa ŋuut ɛ ji̱ ri bi ji̱th. Ɔ mi̱eth kɛn ji̱ bɔ. Ɔ mi̱eth kɛn ji̱ bɔ. Ɔ gua̱n ɔ ba thok ba lat aŋun däk yɛn na 24/7. Aŋun däk yɛn na kɛ kac kuäär bi ta cun. Kuäär ɛ ji̱n kuäär wecdun wär wi̱c thɔŋ mi ji̱ ram te raar wär wi̱c thɔŋ mi bi rɔ muc kuäär wi̱c thɔŋ mi. A ji̱ ca cɔl a ji̱n kuäär kä America gua̱a̱ mi ci te waŋ kuur. A ji̱n kuäär cu rɔ cɔl kɔ ji̱n kuäär kä Europe kä ci te gua̱a̱ kuur. Nakä ni gaat nɛn kɔkiɛn. Jiɛn yɛn gaatku yɛn ciekdu bia gua̱a̱ dan nakä gaat thi̱n. Aŋu te yɛn gaatkun ɔ te yɛn gaatkun ba di yɛn ɔm yɛn na kɔ ba na wä näk. Nyɔ buor mu kanu kanu kɛ pär ni nyɔ buor mu näk kɛ ber gini ber bä wun kɔn wi̱i̱ ni nyɔ buor mu jiɛ mɔ kɛ pär ni nyɔ buor mu jiɛ mɔ nɛ näk. Mano ŋɛth mano bɛ ŋɛth mi karɛ mano pa ŋɛth mi karɛ. Mi cuɔl ni nyin a kuäär jɔn in cuɔl ni nyin a kuäär kɛ pär ni pari ni gɛri kɛ pär ni pari ni security ni kiti yɛ nyɔ buor mu a kɛ thɔk ni di. Luk yɛn a kɛ kac kä kɔt ni kan mi rɔ kä kɔt kä kɛn kɔn kun tɛn wa luk yɛn a kɛ kac. Kä ba ji̱ kuany ala ran ganun kä ca gɔ̱a̱r kä ŋuɔ̱t kä bi ran luk kɛ kac kui̱ yɛn kä ŋuɔ̱t kun tɛn kɛ ŋuɔ̱t ti lär kɛl kä kun nhial but cia ŋuɔ̱t kun cia kul wä tön. Gaat ti thɛl manikiɛn cia kä rul cia kä la kä kar ca la Gambela. O wa ca kual. Gat mɔ ca kual dɔ̱ŋ thɛl mi camɛ. O thɛl kumɛ mi käbɛ. Kä thɛl man mi käbɛ thɛl gua̱n mi käbɛ. Bä guic ni ɣöö yɔ dɔ̱ŋ wëë kual kä wëë kual kɔ bɛ rɔ jɛ kuän. Bɛ cu guic ni ɣöö gua̱ wëë thi̱n yɔ gua̱ mi jiɛ. Mudun ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn ti cɔɔr rɔ kun tha̱a̱ŋkiɛn kɔ kɛ ji̱ luaak Kuɔth bä. Raan luaak Kuɔth a cäŋ tëëk mi jiäk mi ca lat a gat wala cäŋ tëëk mi jiäk mi ca lat a raan. Cia cot ni rik raan. La col ni ram mɔ Kuoth la col ni ɛ Kuoth Nhial. Ko aŋu ci tëëk gat kä nɔmɔ yar. Ba dee yɛn lam yɛn kɛ i̱ ba kulo kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth cikɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ yɛn ciɛ tɛnɛ. Kɛ yɛn ciɛ tɛnɛ cikɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth cikɛ ji̱ luaak Kuɔth diaal ji̱ luaak Kuɔth ti kɔn ti kɛnɛ. Ci kɛn kumɛ thiec ko aŋu nak kɛ gaat ji̱ wec aŋu nak kɛ män ji̱ wec aŋu ji̱ luaak Kuɔth la kɛn tekɛ power ti in kɛ power ko bia ma yer na ko bia guic aŋu nak kɛ na ji̱ wec. Ba thilɛ luaak Kuɔth mi ci raan tekɛ riɛk ci raan tekɛ riɛk la cuut ni riɛk na cikɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ yɛn cam jiɛc ba cɔl ko cam jiɛc mi go̱o̱r kuän ko ba mi dhɛn kä ruadɛ. Raan luaak Kuɔth. Raan luaak Kuɔth. Raan luaak Kuɔth la bum ni nɛy ti kɔn tek rik. La bum ni nɛy ti kɔn tek rik. Dhaam ŋa̱t a duɔk, dhaam mi juɔk ŋa̱, bɛ dhaam mi kɔn ŋa̱t ti bɛ. Dir di ci gir. Ci gir ma ŋa̱t yɛ wuni di. Lom kɛ pär ci gir mar dhano. Bä bi ŋa̱t ɔt juɔk, mi kɔn in ŋa̱t ɔt juɔk, i lom kɛ juɔk. Wal yin kɔn juɔk ŋäc kɛ cui̱, bi yi ca ko̱k kɛ piny ni wi̱n ni nyin dhaam ma ɛn näk, yi pa ŋa̱t ɔt juɔk. Yin dhaam ma cieni. Ku niɛŋ ri a cieni bɛ ground a cieni bɛ ni mi yunu koni bi many dhamaya ni mi koni bi many dhamaya ni bɛr yini yini dham mi rac yi pa dham mi bɛr. Yi pa dham mi bɛr ni mi koni ani a bɛr ba dhamaya rac yi pa dham mi bɛr. Cie ji̱ ram mi gua gua na ba thuɔk ba lat. Cikɛ yɛn i̱ tɔkɔ. Ram mi la lar ɣöö i̱ gua i̱ jiäk ram mi la diɛn ci ji̱ ram mi gua ji̱ ram mi jiäk. Okay. Mi ji̱n ji̱ ram mi gua. Kä ram mi dɔ̱diɛn mi ji̱n i̱ jiäkä, ɛŋu la jiäkdɛ? Ɛŋu la jiäkdɛ? Gaatkun ka cikɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱ni Europe, ala gaat ti yic. Kä cu Kuoth kɛ no̱o̱ŋ kä ŋot yɛn kuth yɛn gaatkun. Mi ci guic kä ci gat tek ji̱ mi cɛ rɔw liŋ ka gat ram dɔ̱diɛn ci bä nhɔk. Ala ma̱nydun adan a jɛ ŋot tek yɛ. Ayo cu mar kɛ jɛ a ram mi jiɛk ŋi̱c jiɛk dädi. Ŋi̱c jiɛk dädi ma jiäk ni ji̱n ji̱ ram mɔ. Jiäk ni ji̱n cu jiäk ram dɔ̱diɛn cu lat kä päl tek dan tek ji̱. Mi ji̱n ji̱ ram mi gua gɔɔydu kɔn i̱ liak liak rɔ kɔ gɔɔydu kä liak Kuoth kɔ gɔɔydu bi ram mi dɔ̱diɛn bä bi kulɔ bi ram mi dɔ̱diɛn mi cuc bä bi kulɔ käp yɔ. Ba thilɛ gɔɔydu mi liak rɔ kɛ jɛ kä ji̱n ram mi dɔ̱diɛn jiɛk cik yɛn ɛ ti gɔw. Cik yɛn ɛ ti gɔw ram mi la lan jiɛk ram dɔ̱diɛn kä päl tek deni ji̱ duël ci ji̱ ram mi gua. A lar yɛ gua. Gua̱n di̱t cualä kɛ luak kala mitu. Muɔ̱ɔ̱nɛ kɛn a Ethiopia. Muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ thok wäär kɛ cäŋ. Mak nyɔk guur mɔ, nyɔk guur mɔ bɛ muc kɛrɛn. A nyuak kɛ Nuäär kɛ kero kɛr kɛrɛ. A nyuak kɛ Nuäär kɛ kero bärɔw kɛ mak man kɛn a dhakɔ kɛ coki. Bar kɛ Nuäär la kɛn a nyiey ni ciaŋ ni ciaŋ kä la kɛ rɔ̱kiɛn kä kɔran kɛn däman. South Sudan ni mɔ rɛy nyɔ, man a bɛ pari. South Sudan ni mɔ pa̱ny mɔ rɛy nyɔ, kä cikɛ ben kä Ethiopia kɛn gaat tɔn käp kɛ ji̱n alamitu, käp kɛ ji̱n gua̱n i̱di cual kɛ luak. Käp kɛ gaat tɔn kɛ gaatku. Käp kɛ. Ɛŋu ji̱ ruɔt kɔn a thiec kɛ run waŋ ji̱ ram. Gua̱a̱ri kä jiäk gat ram rɔ̱diɛn. Kä jiäk gat ram rɔ̱diɛn thil pit maat kɛnɛ, thil kuän mi cam kɛnɛ, kä kuuth yɛn kɛ yɛn ɛ diaal te rar tin. Yɛn ɛ te rar. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ram mi kuuth tëk ram rɔ̱diɛn. A ram mi ci tëk di jiäk, ram mi ci tëk di yar jɛn kä ruaadɛ bɛ kul guic ni wä bi tëk ram rɔ̱diɛn bi kul wä jiäk. Mi ram mi te rar guamɛ, a ram mi ci tëk di yar, tëk di ciɛ yar jɛn kä ruaadɛ, sorry. Tëk di ciɛ yar jɛn kä ruaadɛ, bɛ kul wä go̱o̱r wä bi tëk ram rɔ̱diɛn bɛ kul wä näk. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ri̱w nɛn diaal te raar guamɛ. Kɛn nɛy ti ci da̱k kɛ mänkiɛn, ci kɛn mänkiɛn luäk, ci kɛn män luäk kɛ gaat. Bi kɛn kulɔ guic ni ɔ ba gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn kɛ ɔ ba kɛ ɔ däk raar thɔŋ mi. Guamɛ ba thuɔ̱k ba lat. Mi na nyuak, mi na wä kany. Bi ko̱o̱k kɛ pär ni nyup bur mu ji̱ mɔ kɛ pär ni näk kɛr kɛr kɛ pär nyup bur mu ikɛ der kɛ ci, wu ben ka ciɛl kɛ ci. Thuɔ̱k a lat kɛ. Wu ben ka ciɛl kɛ ci ni mi ɛn a wä kany, ni mi na nyuak, ni mi ɛn a wä kany. Yi many kɔ kɛ pär ni nyup bur mu dhama ɛn a näk. Pär ma tun wek, wu ben ka ciɛl kɛ ci wä kany. Wu ben ka ciɛl kɛ ci. Kɛ pär wur kuak kɛ ci bɛ. Bet mari yin kori bet mari rinyo bɛ, bɛ yi many kɔ kɛ pär ni bet mar dhama ɛn a rany Africa. Kɛ pär bet mari a dhoth jiri ni kɛri. Cana diri. Kɛ pär bet mari a dhoth jiri ni kɛri wä kany. Bɛ yi many kɔ kɛ pär ni muɔnɛ gɛn Africa kɛ pär ni bet mar, kɛ pär ni bet mar gɛn a rany. A diri winɛ can. Ɔ mi ti raar guamɛ, ti raar guamɛ, mi ji̱n mama, wal mi ji̱n baba mi ti raar guamɛ. Tëk nu ci yar ji̱n kä ruaadu. Tëk nu ci yar ji̱n kä ruaadu. But kulɛ go̱o̱r ɔ bi tëk nɛn ti kɔn te kä Africa. Kɔ bia kä kulɛ näk kɛ kui̱ kɔ di̱t. Ci tëk nu ci thɔl ji̱n kä ruaadu. Tëk nu ci thɔl ji̱n kä ruaadu. Aŋu näk yɛn kɛ ma palä kɛ. A cäŋ ram mi cuc kä tëë wecdiɛn, a wecdiɛn. Kä ji̱ ram pɛl pɛl i̱ ji̱n ca i̱ no̱o̱ŋ ni, ca i̱ no̱o̱ŋ la ram mi cuc. No̱o̱ŋ ji̱ la ram mi cuc, ŋuɔ̱ɔ̱ni ram mi cuc mi te wecdiɛn. Ɔ wec mɔ wecdiɛn, kän kɔrɔ bar thi̱n. Kän kɔrɔ bar thi̱n. Aŋu kurɔ la bar bi raar la ram ri bi ji̱th. Kä duŋ ji̱ ram mi pɛl pɛl ji̱ wä liak ni wecdun kɔ bi wecdun bi wä lat one day. But cia rɔ kun jak wä näk yɛn kɛ. In näk yɛn kɛ, ɛ pɛl kä yɛ, ci ɛ pɛl kä yɛ, ɛ dɔr kä yɛn, manä kɔn ti la ruac 24/7 kɔ kui̱ kɔ ba gaat kɔ ba kɛ näk kɛ manä kiɛn. Ci ɛ pɛl kä yɛ, ɛ dɔr kä yɛ kɛ kui̱ ŋuani. Wër kä Africa, mi ti raar guamɛ, wër kä Africa, bi rɔ muc mac. Jiɛn kɛ gaatku, gua̱a̱th nak na thi̱n, a gaatku te thi̱n bä. Gaatkun cua kɛ tɛ̈ raar guamɛ, kä nak kɛn gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn. Yɛn a wä kɛ nyɔk buɔr muc, wu cuɔl ni wun ji̱ South Sudan, näk nyɔk buɔr muc ji̱ mɔ, bä wun a kɔn a wi̱n a ji̱ mu ji̱ mɔ anɛ näk, mi ni nyɔk buɔr muc kɛn a wä. Kɛ yɛn a ti pɛl pɛl, cik yɛn a ti pɛl pɛl. Cia pɛl yɛn a ti tɔni. Kɛ kui̱ ko̱r di̱t. Mëë no̱o̱ŋ kɛ ji̱ nɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ la ram mi cuc, no̱o̱ŋ kɛ ji̱ la bar mi cuc kɛ cuɔt wec ɛmɛ. Kɛ cuɔt wec ɛmɛ. Kɛ cuɔt wec ɛmɛ. No̱o̱ŋ kɛ ji̱ la bar mi cuc kɛ cuɔt wec ɛmɛ. No̱o̱ŋ kɛ ji̱ la nuɔr mi cuc kɛ cuɔt wec ɛmɛ. No̱o̱ŋ kɛ ji̱ la tɛt mi cuc kɛ cuɔt wec ɛmɛ. Lakin intum der kutul shab bitakum. Intum der kutul shab bitakum. Te kɛn kɛ run ti jɛn diɔ̱k, run ti jɛn ŋuanɛ kä thilɛ development mi ci kɛn naŋ wi̱c. Kɛ kui̱ kɔ di̱t. Mi ni jɛn kɛ kuɔn baŋ bi cu tɔ̱ɔ̱c ni jɛn mi cɛ kulɛ tuɔɔk i̱ yɔk mi lɛt bä ben kä social media bä kueth kä social media. Cɛ gɔ̱r bɔnɛ guarɛ ɛ social media. Cɛ duel gɔ̱r cɛ lo̱k. Ci kɛn gaat kiɛ rɔm gaat rɔm kɛ män kɛ kumɛ kɛ gua̱n ɔ ba thuɔ̱k ba lat. Cikɛ wuni diaal wut dan ɛ te kɛɛl kɛ gaatkɛ ɛ cäŋ ti kɛ gaat ɛ cäŋ ti kɛ män dan gua̱n kä rɔm kɛ kɛn män tɔ̱nɛ. Video mɛ ci duŋdu. Ni mi ri ci cuɔ, ni mi ji̱ ri di nyuɔ buɔrɛ, wal ji̱ ri di mär par, ni mär muc mɔ kär kär, video man pa mari. Video man pa mari ni mi ni ci cuɔ, ni mi ji̱ ri di mär kel mär par, ni muc kär kär ni cɛ rɔ video man pa mari. Bä muɔ̱ɔ̱n bet mar kɛ kɛ ranyɔ kɛ kɛt, bet mar kɛ ni kɛ, bet mar kɛ kɛ ranyɔ. Gɛ ben ka ciel kɛ mär gi, bä gɛ many kɛ pär ni nyuɔ buɔrɛ mɔ ji̱ mɔ anɛ näk. Video man mari. Yi ber wäk ni mɛr cam yak. Jɛy thurbil cuar ka guɛcɛ kɔ tekɛn kɛ thurbil ɛ thurbil ciɛ duɔr ɛ guamɛ. Thurbil cir mɛ la cir mɛ di kɔk di rɔ kok a jɛl wecdun di ɔ gɛr wecdun thɔŋ mi. Ɛ thurbil mi la dun ji̱ wec. Ɛ thurbil mi kɛn ɛ kä company. Ɛ thurbil mi kɛn yɔk yuɛr piny. Ɛ cäŋ ci yɔk kä yuɛr piny bä thurbil mɔ bä ŋut ɛ run bä duɔth wic. Bä duɔth wic. But mi duɔth wecdun gua̱n ɛ jɛn. Duel mi ci lat wecdun gua̱n ɛ jɛn. Masur mi ci lat wecdun gua̱n ɛ jɛn. Kɛ kui̱ kɔ di̱t masur mɔ run bä lɛ tekɛ gaat ti ca dap ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ bi kɛn masur mɔ bi kɛn wä jek. Ba thɛlɛ kä yɛ. Biɛn kä la wee buny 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 ka buny tith. Cik buny mu lɛl. Buɔ̱nyɛ jɛn ɛ ji̱ South Sudan ci wecdiɛn dak a kä bä. Bar kɛ Nuääri kɛn ɛ ji̱ South Sudan a kä ci bä. A pɛl kä yɛ ciɛ pɛl. A cäŋ ni jɛn kɛ way guamɛ ram ci wecdɛ dak käp jɛn ɛnɛ. Ɔ ber wä nɔnɔ ɔn refugees. Ɔ ber wä nɔnɔ refugees. Ɔn mak juri matar ni cɔnɔ. Ɔn mak juri matar ni cɔnɔ. Ba nyuak Nuäär kɛ cɔl nɔ gɛ män kärɔki. Gɛ many kɔ kɛ pär ni nyɛ guur mɔ kɛ pär ni kɛ näk. Gɛ many kɔ kɛ pär ni mek kɛ wek näk näk. Kɛ pär lum cam, kɛ pär ni dhan ni cam jɛ kɛrɛ. Dhan mi cör kɛ dhɔk kɛ riɔ, dhan mi cör kɛ dhɔk kɛ riɔ, mi cör kɛ dhɔk kɛ riɔ. Mama bɛ dhan mi ri kɔn ŋa̱t cam. Bɛ dhan mi ri kɔn ŋa̱t cam, bɛ kɔm ni ŋa̱t pac. Ŋa̱t pac cör kɛ dhɔk kɛ cɛl, cör kɛ dhɔk kɛ cɛl. Nuɔr cɔn ni mu tiok kɛ ci gir, Nuɔr ni mu tiok kɛ ci gir leny kɛ man maki. O peny ni yini ci gir man itiok ni di. Ni pa nyuɔr bet. Ni mi na nyuɔr mu tiok kɛ ci gir thɔk wede peny kɛ ci mu kuma ni gine itiok ni di. Ni pa nyuak bet. Bä ni mu kɔn ni Nuɔr a cɛl da̱a̱ mu tiok kɛ ci gir di kɔn bɛ Nuɔr bet. Ni mi ni kɔn bɛ nyuak a cɛl mu tiok kɛ ci gir di kɔn bɛ nyuak bet a rɔny rɔk kɛ pär näk wudi nɔɔr kɛ pär na rɔk näk wu. Kui̱ ni bä ŋɔm ŋa̱t man puɔc kä poki. Bä ŋɔm da̱a̱ puɔc kä poki. Da̱a̱ puɔc kä poki. Nuɔr ka nyuak kɛ cɔl a bä bä maru can wun a cɛl kido maru cɛl. Nɔnɔ wi̱th ya kɛ pär wek ɣɔni mɔ dɔŋɔ kɛ mek ɣɔni mɔ dɔŋɔ wi̱th gulɔ nɔn juri. Wi̱th gulɔ nɔn juri kɛ pär na nyuak kɛ Nuɔr kɛ cɔl nɛ rɔk nɛ näk kɛrɛ kɛrɛ kɛ pär nɛ tuun buk nyuak guur mɔ gini mɛ gɛ ber kɛ bet mɔ ber kɛ pär nɛ tuun buk wek mɛ gɛ ber kɛ bet mɔ ber. Aŋu ciɛŋ pɛl ran la pɛli kɛ weydun ran bumi kɛ weydun kä pɛli kɛ weydun. Weydun cäŋ a ji̱n can a ji̱n can weydun. Ma kɔn kɛ kɔn ca raar gua kɛ kɔn ca raar gua mɛ. O nuɔŋ ni kɔn la can ni. Kä cu kɔn can dan kul nyɔk ben kui̱c ba kɔn cɔl i̱ can ni ti te kä Africa ba kɛ cɔl kɛ kuar. Gaat kɔn ti te kä Africa kɛ man kiɛn cäŋ nak kɛ wär kɛ cäŋ dat ba kɛ cɔl kɛ kuar o nak ji̱ weydun. Kä ji̱ ram mi bä raar guamɛ ji̱n ci technology, technology mi thilɛn. Guici kɛ kɛn gaat kiɛn kɛn kɛ wa̱i̱ ni nak kɛ gaat kiɛn ci kɛn gaat kiɛn nak. Kɛ wa̱i̱ kɛ gatdɛ cɛ da̱ŋ wec mi dɔ̱diɛn wec mi tekɛ thäk kɔ bi gatdɛ bɛ thuk ti ŋuan bɛ kɔ lɛm kɛ kui̱ kɔ di̱di̱. Bi gatdɛ mɔ run bɛ wä ben la gat mi pɛl pɛl. Ban Nuäär kɛn bar i̱ kɛn gaat kiɛn a kɛn nak kɛ. Nuäär kɛn bar i̱ kɛn gaat kiɛn bi kɛn kɛ kuɔth. Nuäär kɛn bar kɛn bi kɛn man kiɛn bi kɛn kɛ kuɔth. A wä kɛ tiat. A wä kɛ tiat. Mi ci wä guic i̱ Nuäär kɛn bar cikɛ kuɛn. Tiat kɛ Nuäär cikɛ kuɛn. Okay, aŋu go̱o̱r kɛ nyɔk, aŋu go̱o̱r yɛn ɛ nyɔk? Aŋu go̱o̱r yɛn ɛ nyɔk? Kä ci na mar. Mar kɔn. A wä kɛ buɔ̱ny bä. Mar kɔn. Mi ca gaat cɛ kɛ dap mar kɔn kɔn diɛl. Go̱o̱r kɛ ni ciaŋ kɔ canɛ tekɛ wec canɛ nyuur kɛ mal. Gaat kɔn a kä mi̱th, gaat kɔn a kä gɔ̱r. Manä kɔn a kä gɔw, wanä kɔn a kä gɔw. Ba cia nhɔk yɛn nɛy ti kɔn cu lockun. Cu lockun ɛ cui̱c ɛnɛnɛ. Ɔ mi ci tek ran mi ci tek bi ci wä nɛk ji̱n kä ruaadu la guic ni wä bi tek ram mi dɔ̱diɛn bi nyɔk wä yat bä. Ɔ cia pel. Guanä kɔ cia pel, cia pel, dääk yɛn gaatkun, guanä kɔ. Guanä kɔ dääk kɛn gaatkiɛn, dääk kɛn gaatkiɛn kɛ kui̱ kuan ca kɛ pɛl, wun ci pɛl pɛl. Dääk kɛn gaatkiɛn. Guanä kɔ dääk kɛn gaatkiɛn, kuth kɛn gaatkiɛn, manä kɔ kɛ guanä kɔ kuth kɛn gaat. Aŋu ci yɛn a pɛlɔ? Gaat juri, gaat bunyi kɛn a kä gɔw. Gaat juri a kä gɔw, but gaat Nuäärä kɛ gaat tɛt, kɛ gaat bär, ci kɛn gɔw, thilɛ kɛ cieny kɛ kui̱ kɔ di̱di̱. Guanikiɛn kɛ manikiɛn kän kɛn tekɛ cieny. Guanikiɛn kɛ manikɔ kän kɛn tekɛ cieny kɛ kui̱ kɔ di̱di̱. Kuth yɛn gaatkun, duec yɛn gaatkun, kuoth yɛn gaatkun, ca ileny a juɔr. Ca ileny a juɔr. Ɛ cäŋ ɛ bɔny ni pay ben pan kä Ethiopia kä wecdiɛn, bɔny ni pay ben pan ɛ cäŋ jiɛn ni wi̱c ni piny thɔŋ mi cɛ ben kä Gambela, cɛ riaŋ kä Gambela. Ba Nuäär mi te wi̱c ni wal kä da̱a̱k kɔ ji̱ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ŋucɛ, ŋucɛ cucɛ. Bar mi te wi̱c ni wal dak wi̱c ji̱ muɔ̱ɔ̱n ŋot cucɛ kɛ kui̱ kɔ di̱t a kɛn nyinkun ti lɛn ka lɛt kɛ piny. A ca wä nɛnɛ, ca wä nɛnɛ, a la wä gua̱a̱r dan te kuɔn thi̱n kɔ bi gaatkun kɛ mankun bi guankun kɔ bikɛ gɔw. Cia go̱r. Cia go̱r. Ba dee yɛn guäth ti kɔn ti la guäth guɛɛri ti la kɔ ŋak nyaŋ ŋak ten nyaŋ ŋak ten a kɛn guäth ti nhɔk yɛn kɛ. But guäth ti gɔw. Guäth ti gɔw kɔ dee raan kulɛ pɛl kɔ bi kulɛ nyuur gua̱a̱ bi gat dan tek ji̱ kɔ bi nyuur gua̱a̱ cia go̱r. Cua kɛ dap kä näk yɛn kɛ. Cua kɛ dap kä näk yɛn kɛ. Kä dääk yɛn kɛ cua kɛ dap kä näk yɛn kɛ kä dääk yɛn. Cia rɛ ta, I don't care. An ɔn cia cɛn care. Even you are my family member. Cien kɛɛr mä kuuth na, kuuth na, cien kɛɛr, cien go̱r ji̱ tëkädä, ci cuk ji̱ tëkädä. Bä Kuoth jɔk kä päli kä ram mɔ, but mä kuuth na, cien go̱r ji̱ tëkädä. Kɛ kui̱ kɔ dit, ran a ran. Ran a ran. Wecdan kɔ bä dak kä kɛn yiey ti kɔn ti bath gua̱r kɛ cäŋ däär, yiey ti nak kɛ gua̱r kɛ cäŋ däär, kä ca kɛ luk, kä ca kɛ go̱r kɔ aŋun näk yiey ti ni bakɛ cu päl kɔ kɛ nɛy ti cuc. A jɛn yier wecdan ɔ. A jɛn däk kɛ wecdan ɔ. A jɛn däk kɛ wecdan. Ma Gambela South Sudan mi ca wä lat kɛ thuɔ̱k. Ɔ mi yɛn Gambela ci South Sudan. Aŋu ci South Sudan däk kɛ ŋot Gambela te ko̱r thi̱n ciaŋ gua̱r kɛ cäŋ däär. Gambela South Sudan. Kɛ kui̱ kɔ di̱t. Ɛ ŋiath, ŋiath dan tekɛ yɛ, ŋiath tekɛ South Sudan. Ɛ jɛn ŋiathdun ɔ wecdun. Ɔ wecdun. Aŋu ci ca pɛl ɔ. La cua wam kɛ ni yɛ bi raan tok cu dɔl. Tok diɛ dɔl kä table guam ma thi̱n pi̱w. Di tok diɛ dɔl kä table. But guam mi te dɔl thi̱n. Kɛn guam mi ca cä kä cu tok dɔl thi̱n. Cu tok dɔl thi̱n. Ɔ wi̱i̱ tok dɔl thi̱n yɔ guamä ba gui̱n ɔ dɔŋ ji̱n duaar. Kä Kuoth ci Kuoth cɛ ran cakɛ duaar, Kuoth cɛ ran cakɛ la duaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Juɔk du dha̱a̱m wä cak juɔk ni jɛn bɔl ban ŋɔm. Duŋ dha̱a̱m wä cak juɔk ni bɔl. Thil ram mi ci Kuoth cakɛ la duaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ji̱n bärɔ jak ɔ ji̱n duaar kɛ tëëd ɔ. Gaat ti ŋuan, gaatkun no̱o̱ŋ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m kui̱ yɛn luɔtdɛ, ɛ jur diaal. Gaatkun no̱o̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m kui̱ yɛn luɔtdɛ, kɛ yɛn baba ni cia rɔ̱ kun thɔl. Bi man bikɛ cuc kɛ gaat, tekɛn ji̱ yiëri kɛ gaat. Kä cia kɛ luäk kɛn man ɔ tɔnɛ. Bi European ni tekɛn buny ɔ tɔnɛ, bi tekɛn te ji̱n kulɛ math thinä, bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱m bɛ jiɛk kɛ man ɔ tɔnɛ kɛ gaat tɔnɛ ba ku no̱o̱ŋ ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn män ti kɔn te ji̱ muɔ̱ɔ̱n mi ti kä Europe kä ti kä Canada ti kä America gua̱a̱r mi ti thin ɔ raan la pɛlɛ mi ci ben wen nɛn ti kɔ̱kiɛn la pɛlɛ kɔ bi waŋdu bi wec ɛ gua̱a̱ kɔ wec ɛmɛ. Ɛ wecdä mɛ rɛwdɛ but ta̱a̱ kɛ wec ni jɔk thɔŋ mi aŋu bä lɛl wecdä thɔŋ mi. Aŋu bä lɛl run ɔ. Aŋu bä lɛl run ɔ. Cuar ka kuɔth kä social media. Cuar ka kuɔth kä social media kɔ kä ci te gua̱a̱ ko̱r. Cuar ka kuɔth kä social media bia ruac kä social media kä ci te gua̱a̱ dan nak nothing. Even lo̱i̱ ta Shuluk, wi̱i̱ ta Nuer, wi̱i̱ ta Nyuak. Video mɛ dundun ciɛ duŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ɔ ŋa̱c ni muudun alɔŋ alɔŋ alɔŋ, ŋa̱c ni muudun alɔŋ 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 alɔŋ. Thil ram mi ci Kuoth cak la duaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n duŋ dha̱a̱m mi cak juɔk ni bɔl, bɔl ɛ yiri. Bɔl ɛ yiri kɛ bär wi̱i̱ ni mu jut dha̱a̱m ri. Wi̱i̱ ni mu jut dha̱a̱m ri ni dha̱a̱m ɛ ni kok in ni ŋa̱t ɛ gɔ. Bä ŋa̱t ɛ gɔ many kɔ kɛ bär ni dha̱a̱m ni bä inɔni nɔni kɛ bär ni ŋa̱t ɛ gɔ ni näki. Ci ji̱ ram gua̱a̱ bä kɛ kui̱ kɔ di̱t. A ji̱ ca wam ram ri diɛn. A ji̱ ca jiök kä ŋak jiɛkɛ. A ji̱ ca jiök kä ŋak jiɛkɛ. Mi tëk ram mi ci jiök kä ŋak jiɛkɛ a cu nhɔk. Mi jɛn tëk ram mi go̱o̱r kɔ bɛ näk a wee tok a ji̱ ca wam. A wä gua dan te ko̱r thi̱n. A ji̱ ca wam. Ɣän nɛ ti ciɛ nɛ tɔnɛ raar guamɛ kɛ nɛ ti ci dak kɛ mänkiɛn kɛ nɛ ti ci gaat rɔm kɛ nɛ ti nak kɛ gaatkiɛn ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ nɛ ti kɛ kui̱ kɔ di̱t kɛ kui̱ kɔ ci kɛn gaat päl. But i̱ kɛn gaat ti kɔn ti pay dap ti dap kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ a kɛn nak kɛ wi̱c thɔk mi. Kɛ kui̱ kɔ ci raan tëk di yar raar guamɛ kɛ gaatkɛ. Lam yɛn na lam ŋu no̱o̱ŋɛ. Lam ŋu no̱o̱ŋɛ lam yɛr ni ji̱ kä lam yɛr ni dhɔru. Lam yɛr ni ji̱ kä lam yɛr ni dhɔru. Thil ram mi ci Kuoth cak kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ci cak la raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r walɛ bi dun bi jek run. Dun kui̱c gua̱a̱ bi dun ben kɛ jɛ run. Cuar na lam mi ca wä nɛnɛ ca mut ca ciɛny. Cuar na lam. Lam kɔ bi raan lam. Cia lam ni ram ɔ lam ni rɔɔdu. Ɔ lam la luɔc kä ji̱ nyɔk. Kɛn ɔ mi tëë dun mi läti kɛ piny, ɛ läti yɛ kɛ piny. Kä yɔ bi lɛc ku bikɛ ɔ ŋɛny kɔ ɛ ji̱ ram mi gua̱a̱ ci ji̱ ram mi gua̱a̱. Ɔ mi läti kɛ piny ŋäc Kuothɛ. Mi läti kɛ piny ŋäc Kuothɛ kɔ kuth na kɛ piny. Kä bi rɔ cɔl ji̱ ram mi gua̱a̱, ci ji̱ ram mi gua̱a̱. Mi ji̱n kuäär kä go̱o̱ri kuäär ni ciaŋ ni ciaŋ, kä go̱o̱ri kuäär ni ciaŋ, kä ci jek kä ji̱n kuäär mɔ, kɛ kui̱ kɔ di̱t, lɔcdu lɛc kɛ cul lɛ. Lɔcdu lɛc kɛ cul lɛ kɛ kui̱ kɔ di̱t, a cäŋ kuäär mɔ, a cäŋ ci wä jek run, ci na bi käp kɛl lɛ, bikɛ da̱a̱k. Bi wä kuän, a wä guamɛ kuän, a ci wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ma cia pɛl yɛn diaal. Mi la nhiam mat yɛn diaal, wä kä tɛɛt, wä kä bär, wä kä nuɔri, ma yɛn diaal kɛ yɛn kɛɛl. Thil ram palä kä yɛ cien bi wä nɛnɛ gɔw tɛɛt, i̱ gɔw nuɔri. No. Gɔw ilɛ ŋu. A ram mi dan ci wecdɛ cɛ lat, bɛ na kul kap kɛɛl nɛnɛ. Kɛ wa̱i̱ni mi te na wi̱i̱ni kiɛn mac kɛn i̱ diaal welcome. Mi jiäk lat i̱ ɣöö bɛ ji̱ thiec i̱ ŋu ci lɛl ɔ. But wecdan thɔŋ mi cakɛ ni ti cu cakɛ kɛ kä kɛ kui̱ kɛ ɣöö thil raan duɔ̱ɔ̱r. Kä luɔk kɛ kɛ kac. I̱ yɛn i̱ pɛl, ciɛ pɛl. Ciɛ pɛl. Ethiopia mi ca jek mi nhɔk Kuoth mi ca jek kɛ wa thil wa kɛ Ethiopia face to face mi tɛɛr ram mi go̱o̱r bä ŋɔ jek kɛ Ethiopia thɔŋ mi. Kä ciɛn wä kɛ kui̱ kɛ ɣöö te kɔn te ruac kä social media i̱ lo̱c ciɛ te. Who care? Aŋa care? Wec mi ŋäc ji̱ luɔt ni wän tëëk ram mi dee jiök cam jiec mi mi̱th yɛn kɛ kuän tɔ̱ɔ̱c ni yɛn baŋ mi dee jiök nɛnɛ i̱ ci bo̱o̱th thi̱n. Ram mi lo̱k nyin kä Ethiopia, Ethiopia wec mi daap kä thi̱n kä thilɛ criminal record kä Ethiopia. Cäŋ ni jɛn thabia mi la wa thabia kä Gambela kanɛ mi yiɛn thi̱n. Kanɛ mi yiɛn thi̱n. Ta̱a̱ danɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ Catholic Church gua̱n di̱i̱t ni nhɔk kanɛ even from today kɛ kui̱ kɛ di̱t la ta̱a̱ kɛɛl kɛ. Ɛ lan ka jiök ɔ ŋu cia naŋ wecdun, ŋu cia naŋ wecdun ni mɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ. Kä cu Kuoth ɛ bä cuɔ̱ŋ cu luäk bä cu nɛy tɛɛ kɔn cu kɛn nyɔk ɛ käp nyɔk kɛ kui̱ kɛ di̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ da̱a̱n bä lɔcdu kɔ bi la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ŋɛth wi̱c ca kual ram mi diɛn mi tëëk dun mi ci jek kɔ bi la̱t ji̱n kä ruaadu lätni dun nɔmɔ. Ɛ cäŋ ka̱n ɛ bän wal ka̱n ɛ bän run bä tekɛ ta̱a̱m bi bän kɛ jɛ. But cu ruac kɛ ŋɛth ram mi diɛn. Cu ruac kɛ ŋɛth ram mi bath ni ji̱ cu ruac kɛ ŋɛth ɛ. Ŋu cia pɛl? Pɛl, ŋu cia pɛl ɔ? Pɛl Kuoth cɛ cakɛ pɛl. Mi tëëk dun mi go̱o̱r bi la̱t ji̱n kä ruaadu lätni yɛ. Ɔ car mɔ bɛ wi̱i̱du ji̱n kä ruaadu cu mi ram mi cu lɔcdɛ. Ɔ ram mi cu lɔcdɛ wi̱i̱ jɔw mar riɛk du yɔɔk bä kɔs ni riɛk dan tek ji̱. Mi la yɛn nyieny ni ciaŋ wäär kɛ cäŋ däär nɛ kɔm a Anyuak ker kɛ Nuäär, Nuäär ker kɛ Anyuak kɛ baŋ wuni maru bɛ riɛk waŋ, maru pa̱a̱r riɛk waŋ. Maru bɛ gi̱ mi ti kɔn wun a bɔrɛ kɛ pär wun näk rɔk wun kɛtu. Wun näk rɔk wun kɛtu. Wun näk rɔk wun kɛtu. South Sudan bɛ gua̱a̱r wun South Sudan. South Sudan wun bɛ gua̱a̱r South Sudan wec cual South Sudan bɛ gua̱a̱r wun. Kä South Sudan bɛ Nuäär kɛn bar bɛ kɔ sab la kɛl. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ba kɔ jok salam alaikum Junubin kɛ kui̱ kɔ biɛl yɛn kɛl. But i̱ yom mi cikɛ te kä Gambela, Nuäär ka Anyuak gɛ bä many kɛ pär ni South Sudan ni gɔny. Nuäär ka Anyuak gɛ many kɛ pär ni gɛ cäm gɛ muɔn yi̱th gɛ cɔl kɛ pär ni gɛ cäm gɛ bä gɛr kɔn ni South Sudan bɛ pany mrac. South Sudan pa pany mrac. South Sudan bɛ pari. Kani miru, kani kɔru, kani coku, kani kar kwa kɛlɛ yiɛ kɛlɛ South Sudan. South Sudan a wecdu ji̱n Nuäär mɔ la ruac kä South Sudan kɛnɛ di jiɛk a wecdu ji̱n wa bä mama dɔŋ thi̱n guut dɔŋ guut dɔŋ cunu cunu a kɛn guäth kɔn te bä kɛn thi̱n a wecdu ŋot a cieŋ lo̱k South Sudan bi wä loc thi̱n run. Kui̱ cɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔ wi̱c mi cɛ dak. Gɔɔydɛ ba rial kä cäŋ dɔ̱diɛn wi̱c mɔ cɛ dak kä ca nhɔk kɔ cɛ dak kä wi̱c mɔ but ba rial kä cäŋ dɔ̱diɛn. Ba wi̱c nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mun nhɔk Kuoth ɛ ba wi̱c nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw South Sudan. South Sudan bɛ tekɛ ni ti ruëc ti gɔw ti cia cam jiɛc ti gɔw ram mi ci Kuoth liny la jɛn a ci jɛn dar kuan mɔ. Ɔ Kuoth mi cɛ ji̱ moc kuäärä Kuoth la ɔn ni ji̱. Kuoth la ɔn ni ji̱ mi cɛ ji̱ moc kuäärä cɛ ji̱ moc kuäärä la ɔn ni ji̱ kɔ di na di kɛ ruac di. Di kɛ käp la kɛɛl wal di kɛ dak. Man di̱i̱t cual alɛ mithu kɛ gua̱n di̱i̱t cual ɛ Gatluak. Käp kɛ kɛn gat na kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Warɛga ca thany kum Ethiopia kɔ ba kɛ luäk la rik bi ba kɛ luäk la rik bi ji̱th käp kɛ käp kɛ. Ayɛ ca wam cam jiɛc ti kɔn ti raar ayɛ ca wam cam jiɛc bär kɛn cam jiɛc Nuäär ti raar kɛ cam jiɛc tiat ti raar. Käp kɛ kɛn gat tɔni. Ji̱n gua̱n di̱i̱t cual a Gatluak kɛ man di̱i̱t cual a lɛ mithu kɛ wur cual a Gula mɛ lɛ kä commission ŋa̱ ji̱ gua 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 kä ji̱ ram gua ŋa̱ ji̱ kä ci wä liak ni ji̱ kɛ kuän mi bi kamä no. Liak ni ji̱ kɛ kui̱ kɔ ŋa̱ ji̱ face to face. Warɛga nyin kun ti tha̱a̱ŋ nyin thon wä kɛ cäŋ dɔr kɔ bia kɛ luäk luäk kɛ kɛ mak wä gi nyuɔk guur mɔ mak wä gi. Ɛ cäŋ ba yak run kä jɛn mun mɔ ba yak run ba gaat tɔni ti lo̱k yɛn kɛ tɔni kɛn bi mun mɔ tɛr run ɔ. Ɛ kɛn bi mun mɔ tɛr run kɛn ka tɔni. Yirin wä Gula kɛ ci diɛr al mithu kɛ Gatluak nyuɔk guur mɔ mɔ ni kɛ thok wäär kɛ cäŋ ɣɔn mɛ kɛ kɛl South Sudan kɛ mek mak wä gi kapä kɛ kɛ gaat kun. Kapä manikiɛn kɛ manikun. Ɔ li̱w kɛ yiër, li̱w kɛ mac, li̱w kɛ kɛ buɔth kapä kɛ mi cikɛ ban kä Ethiopia kɛ gaatkun kɛn ka tɔn. Ayɛ ca cum nɛy ti kɔn cu loc kä America mɛ guam kä Europe kä Canada kɔ kɛ ji̱ South Sudan. Yes. Kɛ nɛɛkun kapä kɛ. Kapä kɛn ka tɔn. Ethiopia mi yɛn cɛ bi dak Ethiopia ɛn wi̱c la dek wi̱i̱ muɔ̱n thil wi̱c cia dek wi̱i̱ muɔ̱n. South Sudan cɛ kɔn gua kä ci nyɔk ɛ ban dak kä bi Kuoth nyɔk ɛ jiec nyɔk. Thil wi̱c mi cia dek run mi ci wecdun mi cɛ tek riɛk run ɛ jɛn gaat South Sudan tɔn bi kɛn yɛ luäk kɛ ko̱r kɛn gaat tɔn kɛ wäär kɛ cäŋ dɔr tɔn. Aŋɔ makɔ nyuɔk guur mɔ. Mak nyuɔk buɔ̱r mɔ. Gaat tɔnɛ tek a cäŋ ca wä dee tuɔk duɔ̱r run cɛ dee tuɔk duɔ̱r run ŋoot yɛn bia ku nyuɔk wum. Wi̱i̱ a pacala a pacala kɛ nyuɔk wum. Kɛ mi̱er mi wä tali mɔ bɛ mi̱er mi South Sudan wä pu dɔny yɛ kɛ par ma bɛ ŋuɔm wä. Kɛ muɔn kun kɛn muɔn a tɔnɛ. Muɔn a tɔnɛ kɛ muɔn kun gua̱n ni di cualɛ Gatluak. Kɛ man di di cualɛ lɛ mi tuar riɛt. Kɛ wut cualɛ wä gula kɛ commission kɛ Gambela. Mak ku nyuɔk buɔ̱r mɔ. Gua̱r gat tha̱a̱ny jɛ ni cia ni cia kɔ a kɛ bä kɛ Ethiopia kɛ bä kɛ Ethiopia kɛ nɛ ti ci wecdiɛn dak. Buŋ dhaa cɔn mi gat dhɔ dhaa mɛrɛ. Nuɔr ka nyuak buŋ kua̱ mɛrɛ. Nuɔr ka nyuak ran ciɛl. Nuɔr ka nyuak kɛ kero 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 bä kɛ ca dɔk ka ciɛl ni dhaa kɛ cuki. Kɛ tɛ mɛn kɔ bä ni dhaa mɛrɛ kɛ kero kɛ cuki. Ni mi di nuɔr mi tiok kɛ ci giri ŋuɔ mɛn kɔ mak kɔ nuɔr mɛn kɔ. Wä peny kɛ ciek ni ci giri mɛn kɔ wä ni di. Mi tiek kɛ bar mi ci riɛk lɛl. Ci bar ci riɛk lɛl ci riɛk lɛl ka bi jɛ bar mɔ bia thiec kɔ aŋu ci lɛl ɔ. Kä mi tëëkɛ nuɔr mi ci mi jiɛk lat ka bi jɛ nuɔr mɔ cua duec kä cua lɛl di thiec jɛ kɛ thok mɛ thiec jɛ kɛ thok bɛ kɔl ruac. Mi cia thiec kɛ thok cia thiec kɛ thok bɛ kɔl ruac. Ɔ tëëkɛ ni ti la ka wɔm kɛ ni ti ciɛ ni tɔni. I̱ yɛn ni näk kɛ na ci kɛ na näk baŋ kä Gambela la wɔm kɛ ni kɛ. Ba kulɛ pɛl ko nɛnɛ i̱ wer kɛ i̱ dɔŋ ma gua i̱ dɔŋ ma dan lɛ dee gua kä dɔŋ cɛ gua nɛ mɔ. Wɔm kɛ ni jɛ tëëkɛ ni ti wɔm kɛ kä yɛn ni ti wɔm na wär kɛ cäŋ däär bi kuoth jɛ guic wär kɛ cäŋ däär. A cäŋ kuäärun dan go̱o̱r yɛn ko bia kuäärkun kuarkun bia kɛ go̱o̱r kɛ piny. Kä lɔcdu rɛc thɔŋ mi culɛ cia kuarkun cia kɛ bi jäk. Kɔm ma dan go̱o̱r ci bi jäk kɛ kui̱ ko didi a ji̱ ram mi cul lɔcdu. Cul lɔcdu rɛc ni thɔŋ mi ko bi tëk ram rɔ diɛn bi ŋa̱r ŋa̱r kä ji̱n gua̱n tëkdu. Aŋu ci rɔ a thiec kɛ run waŋ. Mithi kɛ pi̱w ti guamä dɔ̱diɛn. But nakä kɛ wäär kɛ cäŋ däär näk pi̱w kɛ näk mac kɛ ɔ thilɛ kɛ wec thilɛ kɛ kumɛ diɛn kumɛ South Sudan mi duaar kumɛ Gambela pɛli. Ɔ kumɛ nɔmɔ duaar mi ca duaar ɔ kumɛ nɔmɔ kä ji̱n kumɛ pɛl pɛl ma käp kɛ. Käp kɛ nɛ tɔn kɛ pär muɔp ɛ nyuɔk buur muɔc kɛ rɛm. Ci riɛt na riɛt a riɛt ala mi thuk kɛ Gatluak kɛ Ogula man nɛn commission Gambela. Ogula yi ŋään kari ni dhami bɛr. Ana kum ber ku coku kɛ pär can a dier a dier pär lɛth. Ci dier ala mi thok na putin an muɔc kɛ pi ni wä cɛth kɛ nyar man a kelo. Ŋa̱c yɛ gua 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 man dier mɔ ŋa̱c ji̱ gua. Ɛ ku wuri cual Ogula ŋa̱c yɛ gua gua face to face. Ɛ ci jɛn kan nyin social media kɛ yɛ nɛy ti gɔw. Kä ci ɔ liakä yɛ kɔ tem bä jäkä yɛ arɔŋkɛ. Ŋa̱th ni tëkdä. But gaat ti kɔn ti nak kɛ kɔ kɛ refugees a kɛ ci bä kä Gambela. Ti la ŋa̱th kɛ dup ti kɔn. Mak nyuɔth guur mɔ nyuɔth guur mɔ mɔ. Kɛ gaatkun. Kɛ gaatkun. Mɔ bɛ nyuɔth guur mɔ. Kɛ gaatkun kɛn gaatkun. Mi tëëkɛ nuäär mi ci mi jiɛk lat. Kä bɛ nuäär mɔ bia thiec kɛ ŋuɔ̱t. Bia thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛŋu cɛ lɛl ɔ. Bɛ kulɛ ruac. Tëëkɛ ram mi ci wam kä mi tëëkɛ bar mi ci duɔl lat kä bɛ bar mɔ bi thiec kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ kui̱ kɛ ɔ tëëkɛ ram mi ci wam. Cuar kä guɛcɛ kä ɔ tekɛ raar tekɛ raar raar a wec mi cuar kɛ wec mi rɔ̱diɛn but wecdu ma wecdu jɛ la wec kä jiö. Jɛ la wec kä jiö. Raar a guamɛ a kɛn dee rɔ kɛn kärɔ. Wä ci kärɔ nɔ a nyuak kɛ nuɔr kɛ mäth kɛ pi̱i̱n yɛ cɛl. Cɔlɔ ka nyuak di kɔ a mana cɔlɔ a mana nyuak mana nuɔr no ɔn a cɛl. Raan la pɛli kɛ wecdun kä raan la bum kɛ wecdun. Raan la pɛli kɛ wecdun kä la bum kɛ wecdun kä ba gaatkun bä kä ba ka kula kuak kɛ duɔ̱m cia gua̱a̱dɛ buny. Ba ku kul no̱o̱ŋ ko jiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱diɛn ɛ pɛl kä yɛ ciɛ pɛl kä yɛ. Kɛ gaat bärdan di kɛ gaat bärdan di ti bath kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rdan di ti bath kä kui̱diɛn gua̱a̱rdan ti gaat kun thi̱n kɛ kui̱ kɛ di. Kuäärdan ti thi̱n ji̱n wut ɛmɔ wal kuäärdan ti thi̱n ji̱n ciek ɛmɔ wal kuäärdan ti thi̱n ji̱n ram ɛmɔ. Ɛ kuäär ji̱n kä ruac kɛ bi kul mi̱th ba ti diɛɛr kɛ gaat ti kɔn ti kual kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ndu gaat ti ŋuan ti bath. Ba kä cu pɛl kɔn naŋ kɛ ni kɛ duel gɔ̱rä kɛ kui̱ kɔ di̱t. Te kɛn ji̱ pi̱i̱ni te kɛn ji̱ kui̱ni te kɛn ji̱ ca̱ŋkä kä thil kuäär mi käp kɛ. Kuäär la ji̱ a liak kɛ wecdu yi̱n mi nɔ kuäär. I̱ tëk kä pa̱r kɛ rɛn kɛ pär nɛ pa̱r nɛ gɛri. I̱ tëk kä pa̱r kɛ pär ni bi nɔn dhama ya. Ni mi di gin mu ti nyuɔri peny nyuɔr man wä bä ginɛ i̱ tiunɛ di. Ginɛ i̱ tiunɛ di. Ni mi daa nyuath thɔn mu tiök gɛ piny mak nyuath manɔ ni mi cɔl thɔn mu tiök gɛ piny mak cɔl manɔ. Kua ya pɛl kɛ nyun nɛ bia tek cu dɔl ŋu dɔli ŋu dɔli. Liam mi cɛ ban jiɛ wecdu a ji̱ ca pɛl juɔr mɔ dɔ diɛn. Kɔn i̱ guic gua kɔ aŋu cɛ noŋ jiɛ wecdu. I̱ yɔɔ ba yɛ kulɛ wa pɛl kɛ do̱r ti kɔ̱kiɛn bia buɔ̱mdun bia kulɛ luɔc rɔ yɛn kärɔ. Bia kulɛ wa pɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bia buɔ̱mdun bia kulɛ luɔc rɔ yɛn kärɔ. I̱ yɛn i̱ pɛl manɔ par yɛ guaŋ manɔ bɛ gin mi ti kɔn bɔlɔ. Bɔlɔ ka nökɔ. Bɔlɔ ka nökɔ kɛ bak ni gin bɔlɔ ka nökɔ ni mi wi̱i̱. Wutic dhamɛ kɛ pärnɛ dhamɛ nɛ nöki. Manɔ bɛ gin mi ti kɔn yɛn bɔl. Mi many kɛ pɛrɛ ŋa̱r nɛ nɛ kɛ bɛ peny kɛ ciek agiri nɛ tiyo. Ni mi di gin mɛ tiyo bɛ many kɛ man tuey kɔ kɛ pɛrɛ di gin mɛ tiyo. Raan kɔ ba yɛn wä raan kɔ ba cɛ kä kä cu cɛ kä baŋ raan ɔ wi̱i̱ raan cɛ kä baŋ kɔ bi ti bi ba baŋ raan mɔ cɛn ca tuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛn na tuk mi ci raan jiök ca malec. A jɛn bi cin kul tuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ kɛ ɣöö näk yɛn kɛ li̱w kɛn wär kɛ cäŋ dɛr kä ci na ruac kɛ kui̱diɛn ma rin ti kɔn ti nak kɛ wär kɛ cäŋ dɛr bikɛ cin. Ɔ riɛm ɔ ca näk baŋ miskin, miskin kutulu sakit. Miskin kutulu sakit. Junub Sudan a wec bat wä thɛn nɛy ti gɔw ti ruacɛ ti kɔn ti te kä South Sudan kɛ cam jiɛc. Kɛ cam jiɛc kɛn diaal. Kɛ cam jiɛc. Cien bi wä nɛnɛ bär gɔw kɛn kä South Sudan, nuɛrɛ gɔw kɛn kä South Sudan kɛn diaal in ram la kuäär kä Junub Sudan kɛn diaal kɛ cam jiɛc. Ɔ mi jiäk ni nuɔri, jiäk ni nuɔri kɛn ja̱a̱ŋ kɛn duɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn kanɛ. Okay, a duŋ South Sudan ɛmɔ kɔpɛ lɔ ŋɛth in ti a jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛl wa kɔpɛ duŋ South Sudan. But ji̱n gua̱n di̱t cualä Gatluak, kɛ man di̱t cualä Ala Mithu, kɛ wut cualä Gula, a wä kä team mi dan a lät kä kumɛ, gaat ti kɔn ti bä ji̱ muɔ̱ɔ̱n, mak nyuur guur muɔ̱ɔ̱n, muɔ̱ɔ̱n bɛ nyuur guur muɔ̱ɔ̱n. Gaat ti kɔn nyuur guur muɔ̱ɔ̱n a gɛ wee ŋuɔ̱mɛ kɛɛr kɛɛr, mak nyuur guur muɔ̱ɔ̱n, muɔ̱ɔ̱n bɛ muɔ̱ɔ̱n. Gɛ bi kɛl kac mɔr, muɔ̱ɔ̱n bɛ nyuur guur muɔ̱ɔ̱n, gɛ bi kɛl kac mɔr. Kɛ gaatkun. Lam rɔ kɔn a thiec i̱ gua̱a̱k kɔ mi nyaadu mi gatdu mi dhin i̱ duɔɔr wä kɛn duel gɔ̱rä kä nak kɛn a gaatkiɛn. Yes. Mi thal manikiɛn thap i̱ gua̱a̱k ma käp kɛ ji̱ ram mɔ käp kɛ. Cäŋ ni kɛn kɛ wɛni mi la kɛn wä kä Africa ba män no̱o̱ŋ kɛ ba banɛ kɛ kɔn no̱o̱ŋ kɛn kɛ kɔ ca kɛ käp nɛnɛ la gaat. Käp kɛ ni kɛn ɛ la gaat. Kɔ bi kɛn wec bä lät kä. Ɔni ran jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci gua̱a̱th tuɔk run, ci gua̱a̱th tuɔk run ma bi wä. Bi Kuoth jiök ɛ shukran baba. Ɔ cä cuk run jiɛn bä kɛ run jiɛn bä rɔw mi ci run tɔn mi ci cuk a cäŋ ci lɛ li̱w bä bi Kuoth jiök ɛ. A wakä mal. But mi nak kɛ ji̱ kuey kä mu yak ji̱ kɛ sakin kä lia̱a̱ mɔ a lia̱a̱ gua̱n jiɛn a lia̱a̱ ciɛ tɛn kɛ kui̱ kɔ di̱t. Yɛn ma manɛ ti ŋuan, yɛn ba banɛ ti ŋuan. Lɔcdun mɛ col lɛ ni lɛ jɔ. Lɔcdun col ni rɛy jɔ nɛmɛ, lɔcdun col ni rɛy jɔ. Tëk mi ci yar ji̱n kä ruaadu la ja go̱o̱r kɔ bi tëk ram dɔ̱diɛn kɔ bi kulɔ näk. Bi lia̱a̱ bi kulɔ luny jiɛ dhuaaru kɛ kui̱ kɔ di̱t. Tëk nyin ku te lät kɛ piny. Mi tëk nyin ku te lät kɛ piny, lät nyin ku kɛ piny. A bi ja nhɔk, a bi ja nhɔk kɔ ba ji̱ waŋ. Kui̱ ji̱ jɛ la lia̱a̱ bi jiɛ dhuaaru kɛ jɛ cuar a wiaa Kuoth, Kuoth ciɛ Kuoth. Ciɛ Kuoth ɛn ɛmɔ ɛ lia̱a̱ gua̱n jiäkni lia̱a̱ mɔ. Ɛ lia̱a̱ ciɛ tɛn kɛ kui̱ kɔ di̱t tëk nyin ku te lät kɛ piny. Kä näk yɛn kɛ kɛn gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn wunä kä ki man ɔ bɛ riɛk waŋ par riɛk waŋ ni mi mac kɔ bä ri ni guɔ̱r mɔc nɛn dɛ bä. Kuäär mi ti kä Gambɛla kä ti kɛl kɛ gaat ku jiön Kuoth shukran kɛ kui̱ kɔ gua̱a̱r dan ti ko̱r thi̱n dee gaat ku thi̱n. But mi ji̱ ram te raar gua̱a̱mɛ la di lia̱a̱ ni ciaŋ ni ciaŋ kä ca ji̱ nɔŋ la ri bi ji̱th. Kä ci te gua̱a̱r ti ko̱r thi̱n ba ji̱ cɔl ni ŋuɔ̱n ɛ gat mi tɔt kä ji̱ ɔ ji̱ ri ji̱n duaar ji̱ ram mɔ. Ɛ ji̱n duar kɛ kui̱ kɔ di̱t mëë nööŋ kɛ ji̱, nööŋ kɛ ji̱ kɔ ba tëkdu ba ben thap. But ci tëkɛ danɛ ca i̱ nööŋ kɛ ji̱ ci ben kui̱c i̱ ji̱ bi ram danɛ te ji̱ rɔ wecɛ mëë kɔ a wa näk. Ji̱ ram mɔ ba i̱ cɔl ji̱ ram pɛl pɛl, ci ji̱ ram pɛl pɛl ci pɛl. Bär ti kɔn ti te kä Europe, ti te kä Canada, bä kɛn kɛ ciöt South Sudan, wunɛ ji̱ South Sudan ni mi manyɛ kɔ kɛ pär ni mi ru kɔn South Sudan rac. Cu kɛ wac cu jiök ŋäc kɛ wac kɔ ji̱ ran South Sudan, but ɛ ji̱n duar ji̱ ran mɔ la kɛ wac la jiak wi̱c kɔ ji̱n duar. Ɛ bi wä South Sudan jiɛkɛ kä dɔk mɛn ku kɛ dɔk mɛn South Sudan. Kä mi ji̱n duar ba ji̱n South Sudan i̱ wi̱c mi jiɛk kä go̱o̱r luäk kɛ ciöt South Sudan ci ji̱ ran pɛl pɛl ji̱ ran mi duar ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ wac kɔ ji̱n duar kɛ kui̱ kɔ di̱t kä parliament. Ɛ wä kä guɔth kumɛ diaal dɔk mɛn du ɛ ciöt wec ɛmɛ. Warɛga du ciöt wec ɛmɛ. Kä mi ji̱n cɔl ɔ bä mi ji̱n ba nɛy ti kɔk mi ji̱n tɛt kä ji̱n ba nɛy ti kɔk kiɛn kɔ ba kä näk. Yi kɔn ŋa̱t ti rac ti ŋa̱t ti rac bi ber wä. Kä ti raar kä go̱o̱r luäk kɛ ciöt South Sudan ci ji̱ ram pɛl pɛl ji̱ ram mi nuɔ̱ɔ̱n ram mi la cual kɛ duar. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram ci Kuoth cak la duar, duar ni ram mi lo̱ŋ ni raan. Duar ni ram mi lo̱ŋ ni raan. Duar ni ram mi la ruɔ̱ŋ ŋak jiɛkɛ. Duar ni ram mi dan cäk raan kä. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la cual kɛ duar. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la cual kɛ duar ɔ mi lo̱k raan kä nhɔk tëkdu kä nhɔk tëk gaan ku kä bi ram mi dɔ̱diɛn cɔl duar ma ji̱n ji̱ la duar. Ram mɔ cɔl jɛ duar cɛ ŋulɛ. Kä kɛn nyir kɛn kui̱ny ŋuan kɛ cuɔl luac dan tek yɛ. Ɛ jɛn jak yɛ kɔ kɛ yɛn duar. Cu ram mi dɔ̱diɛn cu cɔl duar kän Kuoth cak la duar nɛ. Duar ni ji̱n ji̱ ram mi dan cɔl raan duar. Ni mi ni kɔn i̱ ŋa̱t ti jɛn a bɔl bɛ ji̱n a bɔl. Buŋ dha̱a̱m wä cak duɔk ni bɔl, bɔl cɔl bɛ dha̱a̱m wä kɔn ŋa̱t jɛn a bɔl. Yir kɛ der yir a bɔl. Ni mi ru kɔn ŋa̱t jɛn a bɔl bɛ ŋa̱t wä ba bɔl, bɔl yiri. Ɛŋu cɛ lɛl ram mɔ, thil mi cɛ lɛl. Miskin sakit, ɛŋu cɛ lɛl. Guäth kɔn min na thi̱n ti jek ti gɔw thi̱n ca go̱r bar kä ca go̱r tɛt ca go̱r nuɔr. But guäth guɛri a jɛn gua̱a̱th dan go̱r kɛ bar kɛ cɔlɔ ka nyuak a kɛn guäth lɛn ka go̱r. A kɛn guäth kɔn ti lɛn ka go̱r. Ethiopia mi ca dee kɔ wa kɛ Ethiopia thilɛ criminal record kɛ Ethiopia. Wec mi dap kä thi̱n dee ŋɔ jiök ram mi cu luɔcdɛ kɔ cien bä thi̱n. Wa kɛ Ethiopia, wa kɛ Ethiopia. Mi nhɔk, but cien bä kɛ Ethiopia ta mi nhɔk Kuoth ɛ, ɛ nhɔk Kuoth ɛ. Jala bia ŋuɔn ɛn kä social media ta kɛ Ethiopia. Ethiopia thilɛ criminal record kɛ Ethiopia. Kä yɛn ɛ diaal tin wec kä kumɛ kä Ethiopia. Ŋa̱c yɛn diaal. La ɣän mäth kɛɛl kä kɛ pi̱w. Paŋä jiɔk ɛ nyi cok kaak mɛ ŋuɔt ɛ kuɛ, yes. Tamɛ la ɣän ŋut la jalɛ kɛ ji̱ Catholic, jalɛ kɛ dɔŋ Catholic. Mɛ ŋuɔt ɛ kuɛ ɔ dɔŋ Catholic. Nhɔk kɛn a lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Jalɛ wi̱c Ethiopia diaal jalɛ kɛ thurbil Catholic. Ci thurbil mi kuak ni kɛ yokä. Ci thurbil mi yuɛr ni piny kɛ yokä. Thurbil ji̱ Catholic. A wec mi dee ram mi cu lɔcdɛ a jiön ɛn a cu bo̱o̱th thi̱n mi jiök a buɔ̱ny kɔ ci bo̱o̱th kɔ Ethiopia, yes, ba thiec kɛ ŋuɔ̱t. Aŋu, aŋu cɛ lɛl ɔ. But mi jiök a Nuɔr kɛn bar cin bo̱o̱th kɔ Ethiopia, ba kɛ Ethiopia. Kɛ kui̱ kɔ thil mi cɛ lɛl. Dundun ca mi dɔ̱diɛn yɛn ɛ ti kɔn cu lockun yaki. Dundun ca mi dɔ̱diɛn. Raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ji̱ lɛk kɛ wecdu. Bä ŋuɔ̱m dhaak puɔc kä parɛ. Kuɔr puɔc kä parɛ. Raan liak jɛ kɛ wecdu kä wecdu mi cɛ cuɔ̱ŋ a thil wecdu lia̱a̱, thil wecdu lia̱a̱. Ba ji̱ luɔth nɛy ti ŋuan. Wecdu mi thilɛ lia̱a̱ kä ci wecdu cɛ tekɛ development. Te kuɔn thi̱n, te pi̱w thi̱n, ba ji̱ luɔth nɛy ti ŋuan. But wecdu mi liak luakä, luakä biɛl, biɛl ɛmɛ mi luakä jɛ wecdu. Biɛl ɛ car ɛmɛ mi ŋot luakä jɛ la refugees wecdu. Ŋot ɛ ji̱n ba ŋot ba cɔl ɛ ji̱n kuäär mi refugees bä. Kɛ kui̱ kɔ di̱t kän ni ti cuc kän kɛ luɔk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ram dual kɛ raan. Luɔk kɛ ni Kuoth Nhial. Luɔth kɛn Kuoth Nhial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ram dual kɛ ciɛ tɛn. Luɔth kɛn Kuoth Nhial. Cɛ kɛn kɛn ciɛ tɛn kɛ kɔn ti cu loc ciɛn. I̱ yɔm mi ci nyin kuɔ jiɛk i̱ yɔ bi Kuoth buɔk kä Kuoth nyɔk. Cuarɛ Kuoth cuarɛ ka cuar. Cua cu Kuoth cɔl ji̱ ram mɔ. Mi cu lɔcdu, cu lɔcdu kä ji̱n ci ciɛ tɛn ti la nhiam. Cua cɔl ni Kuoth la mɛ cɔl ni ciɛ tɛn. La mi na cɔl ni ciɛ tɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ tɛn a ram mi cu lɔcdɛ ciɛ tɛn a ram mi cäk ji̱ kä ciɛ tɛn a ram mi gɔny ji̱ kɛ kac ciɛ tɛn a ram mi daan jɛ cu rɔ luäŋ a jɛ ram mi daan a cual kɛ ciɛ tɛn. Loc ti kɔn cul. Wuni kɔn wuni kuenyɔ. Anyuak nuɔr kɔn gɛn kuenyɔ. Cɔl ka anyuak gɛn kɔn gɛn kuenyɔ. Kuenyɔ gɛn kuenyɔ kɛ pɛr nɛ par nɛ gɛr nɛ wi̱i̱ nɛ bi nɔn. Kuenyɔ gɛn kuenyɔ kɛ pɛr nɛ par nɛ wi̱i̱ nɛ bi nɔn kɛ pɛr nɛ par nɛ gɛr. Tɛ̈t i̱ kɛn tëëkɛ mi ŋäc kɛnɛ. Okay, tɛ̈t mi tëëkɛ mi ŋäc kɛnɛ a kɛn wi̱c rial kä bi kɛn nɛy ti kɔn ti yic bi kɛn kɛ welcome wi̱i̱diɛn. But do̱ thilɛ mi tekɛ kɛ. Kä Nuäär bä mi tëëkɛ mi tekɛ kɛ. Cuar na kuth. Mi tëëkɛ mi ŋäc yic kä ci wecdu ci rial kä ci rɔ luäŋ wä luäk kä kɛn nɛy ti kɔn ti yic. Ni mi na nyuath thok ni mi kɔn technology ŋäc ni mi dee ni mi kɔn technology ŋäc technology cɔn dhaa bɛɛr kä poki dhaa rɛɛ puɔy kä poki. Guic jɛ Africa, mashallah, cäŋ ni jɛn Gambela, South Sudan, mi ci wä guic jɛ kɛ kɛn nɛy ti ciɛ nɛy tɔ̱nɛ wä kä gaarkun diaal, leny kɛn nɛy ti kɔn te raar. Leny kɛn nɛy ti te raar. Leny kɛn nɛy kɔn nɛy ti te raar. Ɔ raan gua̱a̱k kɛ wecdiɛn, raan gua̱a̱k kɔp lɔcdɛ tɛth kɛ wecdiɛn. Kua ya wuam kɛ ti kɔn ti te raar, ti ŋut ti la rɔk, ti ŋut ti ruam kɛ la refugees. Man ɣän refugees raar gua̱a̱k, kä ba yɛ kulɛ wuam kɔ bia rɔ kulɛ wä näk, ɔm kɛn yɛ, kɔ bia rɔ kulɛ wä näk, kä ŋut ti ruam kɛ jɛ la refugees raar. Ɛ pɛl ɛn ɛmɔ ciɛ pɛl. Cu nhɔk kɔ ba i̱ kuɔth yɛ ran. Cu nhɔk kɔ ba i̱ kuɔth yɛ ran. A wär mɛ Anyuak kulɛ ni jɛn refugees. Nuäär kulɛ ni jɛn refugees. Cɔl a thok kulɛ ni jɛn refugees. Bä ci gir margi ma wi̱i̱ kuac kɛ gɔ a kui̱du. Yiri kun yiri duny kany mi bɛ bi yiri kun ɛ ji̱ mɔk mɔ cɛn ɛn Africa kɛ pär nɛ gɛ näk. Dhaa rɛɛ puɔy kɛ puki. Dhaa cɔ rɛɛ puɔy kɛ puki. Pu ji̱ bi rac. Pu kɛl di Nuäär mi ko̱n di Nuäär. Ni mi di gin mu tic Nuääri. Cɔni kɛ Nuäär man gɔ wec kɛ kɔn. Wä kui̱ kɛ gɔɛ bä ginɛ i̱ tiöni di. Ni mi di gin mu tic Nuääri. Ni mi di gin mu tic Anyuak kä thɔw. Ni mi di gin mu tic Anyuak. Cɔni kɛ Anyuak man ɔni ginɛ wuni di. Ni mi di gin mu tic cɔl a thɔw. Wal gal a thɔw. Cɔni kɛ gɔni ginɛ i̱ tiöni di. Bä du nɔn yak ni rɔk ni näk wu kɛ du. Bä ji̱ mɔ jɔ̱ɔ̱n kɛ nɔn wut thɔw bɛ ji̱ mɔ kɛ ber wäk. Bi näk kä gini näk kä wuni. Kɛ nyɔk guur mɔ. Dhaa cɔn wɛɛr yɛ kɛ puki. Dhaa cɔn rɛɛ puɔy kɛ puki. Dhaa cɔn bi nɔn dhaa mɛ kɛ pɛn nɛ dhaa mɛ nɛ nä. Nu näk kä dhaa mɛ kɛ gini pakärɛ a cier mɔ ŋa̱t kɛ bi thum bati. Kɛ pɛr nu näk kä dhaa nɔ ya kɛ gini pakärɛ a cier mɔ ŋa̱t kɛ bi thum bati. Ɔ Kuoth ɛmɔ guic ɛna. Kä Kuoth dan guic ɛ lockun. Ɛ cäŋ ruac ji̱ 24/7 kä cul lɔcdu, cul ruac ji̱ ti lɔcdu. Mi käni kɔn ka̱m raar. Ci nyin kua gɔw wi̱i̱ mun. Nyin ku ci kɛn gɔw. Lam yɛn na. Näk yɛn na kɛ yɛn nɛy ti gɔw, cikɛ yɛn nɛy ti gɔw. Cäŋ mi la yɛn wanɛ nɛ kɛ wa̱i̱ni kɛ ciɛ tɛnɛ kɛ wa̱i̱ ti wecdɛ jɛ rialikä kä yɛn nɛy ti kɔn ti yɛn ŋäc Kuoth cia wec cia rialikä Kuoth thom kum cia wec cia rialikä. Wun Kuoth di juɔk mi ŋi̱i̱ a juɔk mani ni ŋi̱i̱. Pac mi yiëë di juɔk cɔn bɛ pac mi di kär ni cɔrɔŋ, bɛ pac mi di kär ni cɔrɔŋ. Bɛ pac mi di kär ni cɔrɔŋ. Pa pac mi näk ji̱ yɛ. Pa pac mi näk ji̱ yɛ. Ti yɛn ɛ pɛl kä yɛ. Ayö Nuɛr jɛn a refugees. Cɔl jɛn a refugees. Tekɛ nyuak thok a refugees. A yin a ŋa? Yin a ŋa? Ni mi pa refugees ɛ. Ba ji̱ ri cam ni mi di cam mɛn ba yɛ. Cam mɛ bi ci bä ji̱ dham mi can kɛ pär ŋɔ. Bi ci bä cam mɛn ji̱ dham mi can kɛ pär ŋɔ. Pa pär ma tun wuth wun nɔnɔ, wuth wun nɔnɔ. South Sudan jɛn a po, Gambela jɛn a po. Ni mi di Nuɛr mi pɔ ka mak Nuɛr man kɛ ciek ko peny ko kɛ ciek. Ni pa jɛ bet bä ni mi da nyuam mi bä tɔ mak ko tham man o peny ko. Ba gine o tɔk ni di. Kɛ pär nɛ tɔk nɛ bi duun a duɔŋ. Ba nu ko e a Nuɛr ma rac a nyuam ma rac tɔ bi thum. Lia̱a̱ cɛ bi lip, lia̱a̱ cɛ bi thuɔ̱k. Mi ran lat kɔn nɛ i̱ bar mɛ jiɛkɛ, i̱ Nuɛr mɛ jiɛkɛ, i̱ ŋak jiɛkɛ, lia̱a̱ cɛ bi thuɔ̱k. Ba yuɔth kɛ ni yɛ baŋ kɔ kɛ refugees. Ba kuany kɛ ni kua̱rkun baŋ kɔ ba ran muc in kam mi tɔt kɔ ba nɛ kiɛn kɔ ba wä ruac thɔŋ mi kɛ muktab ka nɛ ti lät, nɛ ti tuk mi ciɛn mɔ ka ji̱dun. Ku jɛ kɔ a nyuak kɛ Nuɛr bɛ jɛn a gath rɛc a kɛrɛ. Bar kɛ Nuɛr jɛn kɔk rɔ jɛn kä ruadɛ. Buɔ̱ny thilɛ riɛk. Gäl a ji̱ rɛ buŋ ci gir. Buɔ̱ny thilɛ riɛk. Ɔ buɔ̱ny jɛn wec mɔ wecdä a latdä. But bar kɛn Nuɛri kɛn a nyieny kɔ i̱ Nuɛri refugees i̱ bar i̱ refugees. Ani jɛn mɔ tiɛr yɛn. Ani jɛn mɔ tiɛr yɛn. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ yɛ raan rɛy diaal kɛ refugees. Man raan nɛ ba refugees ɔ wec mɛ wecdä wecdä yɛ dak. Wec mɛ wecdä wecdä yɛ dak. Ku yɛn na kä social media kua ŋuci rɔ kɔn a thiec ji̱ raan ji̱n ciek mɔ wal ji̱n wut mɔ mi ti raar kä in guar mi ti thin kä jek kɔn thin wär kɛ cäŋ dä. Bi rɔ kɔn a thiec ji̱ guar kɔ guadin. A ŋu miɛth a kɔn kɔ wecdu tëk piu wecdu nak na thin. A ŋuci rɔ kɔn a thiec ni mi na nyuam wɛy riɛkɛ ni mi na nyuam wɛy riɛkɛ. Yi cuɔmɔ 24/7 di ji̱ mɔk a mu cam bi jut gi. Kel pi man bi jut gi. Ba ŋi̱i̱c juɔk ni buŋ gir piny ji̱ gi. Ni mi yɛn a wä kan yɛn a Europe, yɛn a Europe, yɛn a Canada kan yɛn a yɛ. Piny ri bɔ. Bɛ wi̱c jur maran in näk. Ken yiri kono an wa yiri kono an cɔlɔ. Bɛ wi̱c jur mari cɛn kɛ pär ma bɛ kilo mari. Nogo kilo mari bi nogo kilo mar. Nogo kilo mari. Nogo kilo mari kɛ pär yi pere wok ni na refugees kɛ pär yiri cuɔl jur mar tar tɔk ni buŋ pajiri. Yiri cuɔl jur mar tar buŋ pajiri. Kɛ pär dham wä kuɔr ber puki cɔn, dham wä kuɔr ber puki. Kel yiri yi can ni mɔnɔ bɛ po, mɔnɔ bɛ po. Dham mi can ber kɛ puki kel bɛ, kel yi ber po ni can mɔnɔ bɛ po cɔn. Di tam kɛ pär ni jir kɛ gir piny. Di tam kɛ pär ni jir kɛ gir piny. Ba moy nɛn wä kany kɛ po kɔny ni kɛ can. Kɛ pär puki kɛ wi̱i̱ piny. Ci kɛn wecdiɛn pany piny. Ɔ raan mi ci wecdun pany piny ma ŋur ji̱ refugees. A ji̱n bar kä ji̱n Nuɔr kä ji̱n tɛr ji̱ refugees. Ɔ ci wecdu ci pany piny. A cäŋ a ji̱n kuäär bä mi ci bi̱i̱ni kä Africa la kuäär ŋuudɛ ji̱ ram mi luak la refugees. A ji̱ ram mi luak la refugees. Raan a cäŋ a ji̱ ram mi cuc kä ji̱ ram mi caŋ. Raan gua̱a̱n ɔ bi cuc wecdu, wecdu, wecdu. A cäŋ tɔ̱ ji̱ wi̱c car a wecdu. A cäŋ thil ikun thin a wecdu, a wecdu. Bä tekɛ tam bä tekɛ kuɔn kɛ jɛ. Ma yɛn man diaal la tekɛ social media kuoth yɛ kä social. Kɛ kɛ nyin nyiri, nyin cäni. Ci a nhɔk kop ram ni diɛn kop a gua̱a̱. Bi ram ni diɛn gɔny. Ŋak tiɛn, ŋak tiɛn. Video mɛ dundun. Thäram palä. Ana Shuluk, ana Nuer, ana gabila fi Junub Sudan. Wana Anyuak kaman. Thil ram mi da̱a̱k cien bi wanɛ ni mi lät mi jiäk cien ram mi dɔ̱diɛn cien mi support kɔ ŋa̱k kɛ guay jiäk. No, mi lät mi jiäk dee jɔ face to face. Ɛ ciɛ kɛ nyin social media tɔn. Nyin social media tɔn kɔ däk yɛn na koth yɛn rɔ kɔ social media. Ɛ yɛn ɛ gɔy ci gɔy ɛ kui̱ny ŋuanɛ. Raan mi ci ben wec nɛn ti kɔ kiɛn ɔ kɔ duel gɔrɔ. Nɛn mi gaat kɔ duel gɔrɔ. Ŋɛth wa lät kɛ kui̱ kɔ didi. I̱ run ci bi dɔŋ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ, cieŋ ci ku dɔŋ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ run bi retire, bi luc wi̱c thɔŋ mi. Bi luc wi̱c thɔŋ mi. Wec ɛmɔ mi yɛn kuth yɛn a thi̱n, kuth yɛn a thi̱n, wa jɔk kan Ethiopia run ba jɔ salam alaikum. Am ci kum bara. Bia wä ni run. Bia wä ni run, bia ku South Sudan. South Sudan bia thi̱n. Bia ku South Sudan. Nuɛr ka nyuan mɛ kɛ kere, kere, kere Ethiopia nu kɔpɛ ni liny bongo Ethiopia bia, Ethiopia nu cuŋ na ciɛl. Nuɛr ka nyuak ku di riɛm ɔ kɛrɛ, di kɔn dɔny wuɔk. Kɛ pär ginɛ, kɛ pär gäla parɛ kuɛn kuan. Gäla parɛ bɛ kan, buɔ̱ny bɛ parɛ bɛ kan, buɔ̱ny bɛ wecdɛ bɛ kan, kɛ kui̱ kɔ didi. Buɔ̱ny mi ci wecdɛ tekä mal, ci wecdɛ tekä mal, run ci wecdɛ tekä mal, kä ŋot Gambɛla bär kɛ Nuɔ̱r näk kärɔ, ba yɛ jiök kuarɔ wi̱c da̱a̱t bikɛ mat kɛ diaal. Kɛ kui̱ kɔ di̱t cuarɛ wiaa i̱ buɔ̱ny, buɔ̱ny, buɔ̱ny. Kur kɔn i̱ gäla, gäla, gäla. Thua gäla bɛ nyuak kɛ Nuɔ̱r. Kɛ pär kɛ ŋɛk ŋɔk kɛ pär cam. Cuɔ cuarɛ wiaa i̱ buɔ̱ny, buɔ̱ny, buɔ̱ny. Ciɛ buɔ̱ny tek riɛk ɔ. Nuɔ̱r kan bär kɛn tek riɛk. Kui̱ kɔ kɔk kärɔ kɛ kui̱ kuan. Kɔk kärɔ kɛ kui̱ kuan kɔ a gua ŋak i̱ a jiɛk. In i̱ pɛl kä yɛ. Man di̱t i̱ cual al mithu. Kɛ gua̱n di̱t i̱ cual kɛ luaak kɛ Ogula kɛ commission kä Gambɛla. Kä a tɔni kɛ man i̱ kiɛn tɔn ka̱a̱pä kɛ gaatkun buɔ̱ny kac mi kɛ kɛ lɛ yɛ tɔn. Gɛn a refugees, bikɛn refugees kä mundun bä. Ɛ mundiɛn, ɛ mundun, ka̱a̱pä kɛ kɛn gaat tɔn. Gua̱n di̱t cual Ogula, a cɛn cɔl gua̱n di̱t. Ɔ ŋa̱c jɛ mɛy dɛ Ogula. Gua̱n di̱t cual Ogula. Kɛ man di̱t cual Ariɛt. Kɛ gua̱n di̱t cual Gatluak. Ka̱a̱pä kɛ kɛn gaat tɔn muɔ ben ni gur mu. Ogula ŋa̱c ji̱ guagua. Kä man di̱t cual Almithu ŋäc ji̱ ɛn mɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ. Mɛ lɛn ɛ bä thɔr kɛ nyar na kelo. Mɛ tɛn ɛ kɛ star kä Gambɛla. Cu nɛ nɔŋ pi̱w. Cu nɛ nɔŋ pi̱w, cu nɛ nɔŋ pi̱w, cu la lath ni cu kɔ kɔk ŋun ɛ kuɛ. But kɛ ta̱a̱ mɛ te cia däŋ i̱ jɔ ci na dɔŋ. Ɔ ciɛ ta̱a̱ mɛ dan, ta̱a̱ mɛ dan ŋun a ti na kɛ run wal, but ta̱a̱ mɛ ci na dɔŋ, but a ji̱ randa. Gaat ti jiɛn kä South Sudan, ka̱pä kɛ wä kɛ manɛ tɔni. A kɛ cual kɛ refugees gua̱a̱r dan ti thi̱n, thilɛ riɛk. Refugees ram mi ci wecdiɛn dak. Yes. A cä ŋan kuäär bä kä jiɛn wek Africa thok mi cä ben gua̱a̱r mɛ bä ŋuut a ba cɔl kɔ refugees. Makɔ nyɔ buor mɔ, nyɔ buor mɔ bɛ nyɔ buor mɔ ikrɛn. Kɛ pär di yɔ, jur yi nɔnɛ nɔnɛ di yɔ, ku caŋ kä nɔ di yɔ wu bet. Kɛ kui̱ kɔ ti di. Ethiopia ŋuut a tëë kɛ ko̱ri, Ethiopia mi ci ko̱ri kɛ mi ci kɛ tuɔk run a pɛl kɛ. Go̱r kɛ nɔ ba kɛ liak kɛ wecdiɛn kɔ bi wecdiɛn gua̱a̱r. Ŋuut a bar kɛ ni Nuɔr ba kɛ juɔc kä Junub Sudan. Bia nyɔk wiɛ run buny bunyɔ, wi̱ca jur diɔt gala gala, pa gala. Kur jur gala gala, a nyuak Nuɔr kur kun gala gala, kun a ba nyuak Nuɔr, ba nyuak Nuɔr, ba nyuak Nuɔr. Wi̱i̱ gala, kɛ pär gala, bɛ gala kun wi̱nɛ nyu gur mi wi̱nɛ kɛ cɔm gi. Wi̱nɛ nyu gur mi wi̱nɛ kɛ dɔny gɔt gur, wi̱nɛ nyu gur mi wi̱nɛ kɛ ber kɛ ber mi bɛr, wi̱nɛ kɛ thɔ, wi̱nɛ kɛ ber kɛ ber mi bɛr. Ba nyuak Nuɔr kɛ cɔl a wi̱nɛ rɔ kɛ nɛ nɛ kɛ kɛr kɛr. A ki wuni yɔn, a ki wuni. Yɛn nɛ ti raar cia ci more than 50 years. Kä thilɛ development cia naŋ wi̱c. Thilɛ kui̱t cia naŋ wi̱c. Ca ileny door Africa ti kɔ̱kiɛn. Ca ileny door Africa ti kɔ̱kiɛn, wec door Africa ti kɔ̱kiɛn, rial kɛn wec diɛn kä. Kä mi ci wä wi̱i̱ lät kä Gambɛla, wi̱i̱ ci wä wi̱i̱ lät kä South Sudan ba dhor ba däk. Dhor ba däk kɛ kui̱ kɛ wä lɔcdan col lɛ. Col luacɛ mɔ wä kän cia bä päl. Kɛn wä kɔk raan kɛ kac wä kän ci bä päl. Ci Kuoth bä päl kä bä ji̱ ram mɔ. Kɛn ɣöö lam dan ɛ na lam kɛ jɛ ŋɔ kɛn cia bi päl lam la loc kä gua̱nɛ. Thil ram duɔl kɛ Cɛytan. Cɛytan kän Kuoth ca kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛytan ɛ jɛ ram dan nyieny kɛ Kuoth Nhial. Cɛytan ɛ jɛ ram dan nyieny kɛ Kuoth Nhial. Cɛytan ɛ jɛ ram dan lar kɔ ŋak jiɛk a gua. Ɛ jɛ ram dan la cual kɛ Cɛytan. Kɛ kui̱ kɔ ti̱ti̱ ti kɛ yiey muɔth yiey ti jiɛk. Aŋɔ di dham mɔ cak juɔk can jɛn anɔk. Anɔk cɔn bɛ dham mɔ kon ŋa̱t rac. Anɔk bɛ dham mɔ kon ŋa̱t rac. Anɔk bɛ dham mɔ kon ŋa̱t rac. Buŋ dham mɔ cak juɔk ni jɛn anɔk. Buŋ dham mɔ cak juɔk ni jɛn anɔk. Raan mi tëëk ram mi cia guic raar guam mi ruacɛ kɛ thuk da̱r kɛ kui̱ kuan ɔn cua jɛ ŋa̱th ram mɔ. Ji̱ ram mi lat kɛ ji̱ ram mi jiɛk ku rɔ käp nɛn ɔ raan mi lat kɛ ji̱ kɔ ji̱ ram mi jiɛk la rɔ ba put ji̱ na bi jiɛn bi Kuoth wä ja̱l. Ŋäc Kuoth kɔ ci ji̱ ram mi jiɛk. Jiɛk ni ram mi dan lat ji̱ kɔ ji̱ ram mi jiɛk. Raan la pɛli kɛ wecdun kä raan la guay kɔ mi ti kɛ duɔr muec ram mi rɔ diɛn bɔ. Cɛn loc cia mi nhɔk Kuoth ɛ, nhɔk Kuoth ɛ, ɛ nhɔk Kuoth ɛ, mi ta̱a̱ kɛ duɔr dunda. Cɛn mi thok kä social media dunda, face to face. Kä cɛn bi wä nɛmɛ bar, kä cɛn bi wä nɛmɛ nuɔr, kä cɛn bi wä nɛmɛ buɔ̱ny, kä cɛn bi wä nɛmɛ tɛt, kä cɛn bi wä nɛmɛ jɔr dɔ̱diɛn. Ini gat ci Kuoth wä jakä ba luɔk, wacɛ kam dunda. Ini mama ci Kuoth wä rom kɛ jɛ, wacɛ kam dunda. Dundun ca mi dɔ̱diɛn. Bia riaŋ bia go̱r kɛ cuer. Kɛ rim nɛn, kɛ rim gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn. Aŋɔ dha kui̱ni dha bɛr kä poki. Na anyua mɛni ŋu mar Gambela, na nuɔr mɛni ŋu mar Gambela, nu rɛw gi. Ga kali ji muɔn ɛn wuɔk, ga kali ji muɔn ɛn gɛn wuɔk, kɛ pɛr rɔk ipuɔy kɛ puɔk kɛ poki. Dha cɔn rɛ puɔy kɛ poki. Dha kel jir buŋ ti ji kuma, wal kel jir buŋ cam mari cɔn bɛ gin mi käl kuɔk mari, gin mi käl ki kuɔk, kuɔk mari, kuɔk mari nu pɛ piny bɛ, mana puɔn cam. Kɛ pɛr bɛ gin mi ti juɔk kɛ pɛr nɛ ti. Pa cam man ni juɔk, ni di juɔk kɛ jo mar kow. Jo mar kow, cam man ɔ ca dɔ der ku man ɔ. Kɛ pɛr gir da kuali, kɛ gin pa kɛrɛ ca dɔ. Gin ɔ bi ca, gin ɔ bi tiyo, kɛ pɛr nu kuali gir da mɔri. Gin ɔ bɛ te mari bɛ mɛrɛ, kɛ pɛr power mari, power mari bɛ. Bɛ ciri ni mi pon ni bɛ ŋɔ, ci u ti kɛ ciri. Kuro mari, duɔ̱ɔ̱c ji̱ kɛ pär nɛ ji̱ thɔw kä kɛrɛ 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 kɛ pär nɛ ji̱ thɔw kä kɛrɛ kɛrɛ kɛrɛ. Aŋɔ Anyuak kɛ Nuäärä kɛ pacɛl. Anyuak kɛ Nuäärä kɛ Domat kɛ pacɛl. Anyuak kɛ Nuäärä kɛ Kɛru kɛrɛ kɛrɛ bä kɛ ca dɔɔk kacɛl. Bä wä Khartoum moc nɛn wuɔk ya moc nɛn wuɔk bä bet ji̱ ki gɛ rol a puɔth spardet kɛ lan a thɔŋ anɛ lo cia rol a puɔth spardet kɛ pär a refugees a puɔth kɔyɔ. A kɔc jur matar in bɛ jur matar ni kɔc ani. Ni mi da nyuam mɛn wuɔk kɔc jur matar. Ni mi da nuɔr mɛn wuɔk kɔc jur matar. Ni mi da nyuam ni mi cɔl ni mi da cɔl mɛn wuɔk kɔc jur matar. Da bɛr kɛ puki da bɛr kɛ puki da rɛ puɔy puɔk kɛ puki. Wut nɔn ya kɛ pär ni nyu gur mu nɛ näk. Wut nɔn ya kɛ pär ni meku nɛ näk. Wut nɔn ya kɛ pär ni nyu gur mu nɛ näk bä nyu gur mu bi näk. Nyu gur mu bi näk. Anyuam mɛn Europe kan ji̱n ŋa̱t South Sudan. Cɔl mɛn Europe ji̱n ŋa̱t South Sudan. Nuɔr mɛn Europe ji̱n ŋa̱t South Sudan. Nuɔr mɛn America, cɔl mɛn America, nyuam mɛn America ji̱n ŋa̱t South Sudan. Aŋɔ go̱o̱ri nɔn bi nɛy dɔk mɛn kun kan dɔk mɛn kun cia go̱o̱r kɔ bi nɛy kan kɔn Junubin te kä Europe. Ram mi lar rɔ bi many South Sudan go̱o̱r yɛn kɔ bi nɛy dɔk mɛn kun bi nɛy gɔny kä kumɛ kɔ bi nɛy kɛ cot piny mi go̱o̱r yɛn. Ɔ cia wec cia bi nhɔk kɔ mi ca dak kä yɛn nhɔk yɛn gɔɔydɛ kɔ ba cɔl kɔ yɛn ci wec ba te yɛn wecdun. Te yɛn wecdun. Wunu ji̱ kɛ pär nɛ warɛkat mu kɛ pär nɛ gɔl luɔr rɔ dham mu kol South Sudan pa bac. Wu many kɔny kɛ nyiŋ South Sudan kɛ pär ŋɔ. Wu many kɔny kɛ nyiŋ South Sudan kɛ pär ŋɔ. South Sudan bɛ pac, South Sudan bɛ po, South Sudan bɛ kaŋ wu käl yiɛ, South Sudan bɛ kaŋ mi ku wur wu kuar wu bɛ kaŋ wu käl yiɛ. South Sudan diɔ ca tun bɛ pac mi bɛr bac nyuak kɛ nuɔr kɛ cɔl kɛ dɔa pac kun cɛ. Kɛ dɔa pac kun cɛ. Gambela kui̱c ɛn kɔ kan kɛ ni kɛ yɛ ciɛ mundun ca kan a ram mi jɛn wut mi bumbum. Kä mun mɔ mi cɛ ku luc kɛ yɛ, cɛ ku luc kɛ yɛ jiök kɛ ku nhial cukran ko kɛ juɔk ni cukran kɛ pär gɛnɛ kɛ pär ŋo maru a ca ŋo baŋu. Bä bɛ nyuak kɛ nuɔr u paŋ rɔki. I don't care whether mi ji̱n yin a nyuak ni mi män kan, I don't care. Kä mi ji̱n nuɔr mi luk nyin kä bä cien kɛr wut kä social media. Kä mi ji̱n tɛt mi luk nyin kä bä cien kɛr ɔ dunun cam rɛ diɛn kuthdiɛn na kä cia ɔ gua koor. Wu thuɔ̱k kɛ ji̱ bä guɛn kar liny. Dha̱a̱m wu thuɔ̱k kɛ ji̱ bɛ wen nɛ wuɔ̱k ku nɛ luɔr ku wuɔ̱ŋ. Nɛ nyu buor mu ɛ thok nɛ kɛ ber kɛ ni gɛn a kaan nɛ nyu buor mu ji̱ muaad nɔ. Nɛ nyu buor mu nɛ kɛ ber kɛ ni gɛn a kaan nɛ nyu buor mu ji̱ muaad nɔ. Aŋɔ man cuɔn ka caŋ tun gin mɔri. Dundun cam rɛ diɛn. Dundun cam rɛ diɛn. Kuthdiɛn gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn kɔ bakä näk kä yɛn ca gat ca bi näk. Mi ji̱n mɛ ma mam la rɛ kä social media kɔ ba nyaram diɛn ba wä näk. Kä ji̱n ba mam la rɛ kä social media kɔ ba nyaram diɛn ba wä näk kä gaat ku tekɛn kɛɛl kɛ ji̱. Mi ji̱n tɛt kä ji̱n bar kä ji̱n nuɔr ciɛn mi päl kä kɛ dor mɛ bä bän kä social media bä ciöt kun cɔl one by one mi go̱o̱r yɛn. Wec mi cɛ tekɛ lia̱a̱, wec mi cɛ tekɛ lia̱a̱, wecdun mi cɛ dak. Ciɛ kam ni lia̱a̱ nhial. Ɛn cɔl Kuoth kɛ gua̱di̱n ci wec dak. Luäk kä kɛn ni ti kɔn ti ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma yɛn ɛ kɛn yɛn la ciɛ tɛn dɔ̱ŋ. Ni ti la cɔl lia̱a̱ kɔ la kɛn wi̱c ni wä ci lia̱a̱ tuɔɔk kɔ ci kɛn na bä. Jakɔ bi lɔcdiɛn tɛth. Ma yɛn ɛ ji̱ ram da̱a̱ la cɔal kɛ ciɛ tɛn. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ci wecdun cɛ dak. Kä ŋo̱o̱di kuuth na. Ma ji̱ ram mɔ ji̱n ciɛ tɛn. Ɛ ji̱n ciɛ tɛn. Cuɔli kɛ Kuoth Nhial. Cɔl Kuoth kɛ gua̱di̱n ci wecda dak. A dak wecda jɛn tekɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Ba nɛy ti ci duɔth wi̱c thɔŋ mi gua̱di̱n luäkɛ. Gaat tɔ̱ kɛ ca näk. Manäkiɛn kɛ ca näk käp kɛ ji̱n baba. Wuni ɛ bɛ riek waŋ kä ko̱o̱ni a nyuɔ̱r rac a ŋa̱t ti rac. Buŋ dham rac bɛ ŋɔm. Ŋa̱t ni rac bɛ. Ni mi di gin mɛ tiyo. Mak kɔ o peny kɔ kɛ cik. Ni yiri ɛ a gin ni tiyo. Ni yiri ɛ gin o tuuni di. Gin o ikoloni di. Gin o tuun ɛ gin itɔɔni di. Ni mi ni dham mɔ buɔyɛ, ni mi ni nuɔr mɔ buɔyɛ, nuɔr mɛn ɔ mak kɔ wä piny kɛ ciek. Ni mi ni anyuam mɔ buɔyɛ tɔ, anyuam mɛn ɔ mak kɔ wä piny kɛ ciek. Ni mi ni cɔl mɔ buɔyɛ tɔ, cɔl mɛn ɔ mak kɔ wä piny kɛ ciek. Bä dhaa kir kuth kɔ toc jak ni buŋ gin mɛ tiyo. Kɛ pär dhaa ni kuth kɔ toc jak ni buŋ gin mɛ tiyo. A cier mɔ kɛ ca duɔp bäti. Kɛ pär ci raan cäkä. Cu raan cu cäkä baŋ. Cu raan lät kä sejin baŋ. Cu raan gɔny kɛ kac baŋ. Cu raan gɔny, mi ci raan gɔny kɛ kac, ci raan gɔny kɛ kac, ma ci tek ram mɔ ci näk. Tekdɛ ci näk ram mɔ näk. Ci tekdɛ näk ɔ mi gɔny raan kɛ kac, a gɔny raan kɛ kac. Kä lo̱k raan kɛ lɔcdu, ma tek ram mɔ ci näk. A cieŋ ci yiɛn bä kɛ duɔ̱m cia gua̱dɛ. Tɔ̱tɔ̱ni run la kɛ lual wi̱c dhɔru nyɔk. Tɔ̱tɔ̱ni la kɛ lual wi̱c kä ji̱ nyɔk kɛ kui̱ kɔ di̱t. Ram mi ci gɔny kɛ kac ɔ wiee. A cieŋ kän wiee kɛ mɛt lɔcdɛ thɔŋ mi cɛ wiee kɛ kui̱ kɔ di̱t ca cäk kä kɛ mi kän nɛn. A biɛn thuk kun kuaŋ ŋa̱ŋ kä social media kɔ refugees, refugees, refugees kɛ nɛy ti jek kɛ yio̱w kɔr yɛn ciɛ ma ta̱a̱ ɛ jek kɛ yio̱w kɔra. Jek kɛ yio̱w kɔra gua̱n yiri ti duar man yiri ti duar refugees, refugees lɛ ŋu refugees ram mi ci wecdiɛn dak. A ram mi ci wecdiɛn dak ba kulɛ kap ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba kulɛ käp ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba kul ɔ ca luɔk ni yɛ. Ciɛ mi dee raar kä Europe, America, Canada kɛ refugees kapɔ ni yɛ wut mi cie ji̱, kapɔ ni ji̱ cieŋ mi cie ji̱. Kä yɛn nɛy ti yɛn kɛ yɛn nɛy ti pɛl pɛl kä mundun ma kapɔ kɛ kä refugees ɔ kɛ nɛɛkun. Kapɔ kɛ. Cɛ bi guak kɛ yɛ thuɔŋ a luɔŋ. Cɛ bi guak kɛ yɛ. La bä ka cak kä bia kä cak kä 24/7, but Kuoth Nhial bä te kɛɛl kɛ ram mi cuc. Kuoth gaat la nhɔk ni ram mi cuc. Kuoth gaat la nhɔk ni ram dan cak kä. Kuoth la nhɔk ni ram mi cuc kä Kuoth la nhɔk ni ram dan cak kä. Kä Kuoth la nhɔk ni ram dan cak guic piny kɛ ram mi jiɛk. Bi Kuoth wä kap guam radiɛn. Bi Kuoth wä kap guam radiɛn. Kä yɔ bi Kuoth na wä kap bi yɔ kä bia na nyɔk kä go̱r nyɔk kä ci gɔw. Wia kɛ ciɛ tɛndun. Wia kɛ ciɛ tɛndun. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram mi ci cuc kɛ lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca jal lo̱k kɛ la kap kɛ ni jɛ. La kap kɛ ni jɛ kɔ bi lɔcdɛ kulɛ tɛɛr. But lo̱k yɛn kɛ. But mi ci kuɔndiɛn bä ni yɔ biak nhɔk. Ca bi guak yɛ. Mi wä Jerusalem ram mi ci kɛn yaw bi. Wi̱i̱ waŋ di Jerusalem, mi te cuŋ a pam ɔli. Cu jaak ni ŋul, cu buɔ̱n ni lor ce̱t ɛ kuäär. Kɛ te lɔc ni di̱i̱t, kɛ ni dɔŋ bi kuäär kɔn juɔk. Ram kɛ kar kani, kɛ wiɛ kɛ jɔw mi ti, bɛ cian a ro ka ba, bɛ cɛn Adonai, ai ko dara mi, bɛ kɛ cu kuar. Baruch haba b'shem Adonai, ai ko dara mi, bɛ kɛ cu kuar. Away Jerusalem, ji̱n mi nɛ kokä bok jaak, kɛ gua̱a̱th da̱ŋ ji̱, ti cä guri rɔl a gaat kok. Nɛnɛ cɛ nu, ba jɛ ben kä bɛ lɔni baŋ. Cia bi nyɔk nin, mɛ cɛ ŋin biaw. Okay. Di luak Kuɔth bä la kä lath kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th mi ci lɔc mi cɛ lɛ jiath bä kui̱ kodi di. Yɛn nɛy ti kɔn ti la la̱r ɣän ɛn iŋak jiɛkɛ, iŋak jiɛkɛ, cia ŋa bi nɛn mɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Bä wä cuɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn ti tekɛ yiey. Bä wä cuɔ̱ŋ kɛ bar mi jɛn i̱ Nuäär jɛn i̱ dhaŋ ɔ. Bä wä cuɔ̱ŋ kɛ Nuäär mi jɛn i̱ bar i̱ raan. Kä bä cuɔ̱ŋ kɛ tɛt mi jɛn i̱ tɛt kɛn bar kɛ Nuäär kɛ kɛl kɛnɛ ti bä cuɔ̱ŋ kɛ. But yɛn cam jiɛc ti kɔn cɛn bä cuɔ̱ŋ kɛ yɛ. Kɛ kui̱ kɔ dundun cam mi dɔ̱diɛn. Mi cia guamɔ te kuɔn thi̱n i̱ yɔ mi cɛ te thi̱n bia wä guamɔ gua̱a̱. But mi ci guamɔ mi cɛ la wä jiɛk i̱ yɔ bia wä guamɔ jiɛk cikɛ yɛn nɛy ti gɔw. Cikɛ yɛn nɛy ti gɔw. Kɛ pär dhaam mi ko̱ cɔn i̱ ŋa̱t ti jɛn a dhaam mi rac ni pa nyuak ben ni pa nuɛr ben ni pa col ben. Muɔ̱ɔ̱n i̱ cuny kɛ cɔl mi dhaak ko̱n i̱ ŋa̱t ti bɛ dhaam rac. Bä nu jok cam di yɔ ko̱n ka̱n di cam yɛn bɛ ka̱m kɛny mi bɛr. Bä nu tuɔn i̱ buŋ cam di yɔ ca ko̱n ka̱n rac yi pa dhaam mi bɛr. Kɛ pär buŋ dhaam mu cɛk juɔk ni rac bä ŋuam cɔn. Buŋ dhaam mu cɛk juɔk ni rac. Ŋa̱t ni rac bɛ bä ŋa̱t ni bäyɔ ni mu bäyɔ bɛ ni mi di gin mɛ tiɔ penyi ki cik. Bä kiri ko ya ŋa̱t ti rac ŋa̱t ti tuni cɔnɔ ŋa̱t ni rac ki diri bɛ ŋa̱t ni mac bɛ ŋa̱t ni juɔk mer kɔkɔ. Kɛ pär ŋa̱t kɔ bi rac. Kɛn ni ji̱ cɔn kɛ kɛr kɛ rac ŋa̱t ti tuni cɔnɔ ŋa̱t ti tuni cɔnɔ puɔcä yini kɛ pär buŋ gin mi tiɔ buŋ gin mi ba. Thil mi ci lɛl. Ken yi du janya ŋa̱t ti tuni cɔnɔ ŋa̱t ti kɔ mari pa jany gini janya rɛ jɛ kɛrɛ. Mi guec kɛ ji̱ ko ji̱ ram mi jiɛ kä kueth kɛ ji̱ ji̱ ram mi jiɛ kä tin tin. Ca kueth ni ji̱ kap ni ji̱ nhial. O thil mi ci lɛl kueth ni rɔɔdɛ ram ɔ. Kueth ni rɔɔdɛ. Aŋu ci yɛn a pɛl ba ji̱ kula kuɔth kɛ baŋ kɛ wä näk ran kä Ramadan kuth Ramadan ci wam ci go̱o̱r kɛ wä bɛ lɛl ni mɔ. But ba ji̱ kula wam kɛ wä lɛl. I̱ jiɛn i̱ pɛl ci pɛl. Thilɛ bar mi cu lɔcdɛ mi dee kam nhial kä thilɛ tɛt mi cu lɔcdɛ mi dee kam nhial kä thilɛ nuɔr mi cu lɔcdɛ mi dee kam nhial ɔ duŋ cam rɔ diɛn. Buŋ a nyuam mi cueeny cɔl ma ko̱n a nyuam ma bɛr. Buŋ nuɔr mi cueeny cɔl ma ko̱n nuɔr ma bɛr. Buŋ cɔl a thɔm mi cueeny cɔl ma ko̱n cɔl ma bɛr. Kɛ pär wuni wupa ji̱ mu biɔ. Dha̱a̱m cuëny cɔl mi ku a ŋa̱t tuni cɔl, ŋa̱t tuni cɔl ba luäär kɛ kanɛ li nyɛn a yiɛɛr pa dha̱a̱m a bɛr. Pa dha̱a̱m a bɛr. Dha̱a̱ cɔl ni mi tɛt cɔl ci. Wä kuri ku kumɛ mɛn kɛ criminal mɔni nöök kɛ jɛ 24/7. Wä luɔr kɛ wäŋ mari. Wä tök liŋ mari nɛ kɔm ni ŋa̱t bɛ mari wä kɛ liŋ. Ba liŋ Krithian wä yak nu luɔr kɛ kanɛ liŋ nyɛn yɛ. Nu luɔr kɛ kanɛ liŋ nyɛn yɛ. Wä ca riŋ Africa kɛ enjoyment. Ni pa dap ni ɛmɔ yak. Kɛ pär ji̱ luɔr kɛ kanɛ liŋ nyɛn yɛ face to face. Kɛ pär ca na diri. An ni nyaŋä, I don't care whether in a nyuan, in a cɔlɔ, face to face ni man to ab luɔr a luɔr jɔkɛ bɛ jɔkɛ rɔ luɔra. Wu tuuk ji̱ ban wu kɔp ni kanɛ li nyɛn yɛ, li nyɛn yɛ wu luɔr kɛ liŋ. Wu many enjoyment nɛ kɔm enjoyment gini enjoyment ri puɔy puɔ pari. Ri puɔy puɔ pari kɛ salam bä yi kok juɔk tɔw na wu juɔk an bä jira di gɛ piny a bä many kɔ kɛ pär ni dhamay nɛ tɔɛ. A bä many kɔ kɛ pär ni dhamay nɛ tɔ kɛ baŋ nu man a bɛ riek guaŋ, man a par riek guaŋ, man a bɛ gin mi di kɔn wun a bɔrɛ. Bɛ gin mi di kɔn wun a bɔrɛ. Dham bɔl cɔn di nɔnɔ kɛ pär ni dhamay nɛ. Dham bɔl di nɔnɔ kɛ pär ni dhamay nɛ. Ni mi ji̱n bä mi go̱o̱r bi tek ran bi näk ɔ cu ram mi di diɛn cu wam. Kä ji̱ ram mi ca wam ɔ bä a ji̱ ram mi duaar kɛ kui̱ kɔ di̱t ca ji̱ wam a ram mi cie ji̱. Ciɛ go̱o̱r kɔ bä nɛ mɔ bɛ lat kɔ ba cor kulɔ kɛk ban wee wam ni ji̱. Ci ji̱ ram pɛl pɛl bä yɛn da̱ŋ rɔw kɛ yɛn ɛ ti jiɛk kä cu lockun. Wi̱i̱ muɔ̱n te ram ci Kuoth cak la duaar wi̱i̱ muɔ̱n kä ji̱ la duaar ji̱ ram dan ji̱ ni yɛn ɛ gua̱a̱k kä ŋak jiɛk ji̱ la duaar ɔ. Ɛ ji̱ la duaar ɔ mi ca jiɛk kɔ ba kä Gambela wi̱c mi da̱a̱k päthin. Face to face. Gua̱a̱th tɔ̱ yet dhar cɛn puɔ̱ tɔ̱ dhɔra kä cɛn puɔ̱ tɔ̱ guam gua̱a̱th tɔ̱ Catholic. Gua̱a̱th tɔ̱ Catholic Church. Gua̱a̱th tɔ̱ kä Catholic Church. Mi tëëk dunä mi tɔt tekä ŋuän ɔ dee kam ram mi cuc ɔ dunä yɔ mi ca kam ram mi cuc yɔ dee ŋä jok ɔ shukran. Bäŋ col Kuoth Nhial. But dunä mi wa kam cam jiɛc nɛ di col loc kiɛn kä lam kä na. Who have that time? Ŋa tekɛ time mɔ, ŋa tekɛ zaman mɔ? Zaman data ɛ zaman ko a ram mi yic, a ram mi cuc ɔ ci wecdä dak. Kä cien wecdä cien a bi deny, cien a bi deny. Kɛ kui̱ kuän ɛmɛ. Dunä mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi wa jɛ kam ram mi cuc jɛ kam jɛ ram mi cuc face to face. Dee ŋä jok ɔ shukran. Cäŋ ku thuk col Kuoth Nhial kɛ kui̱ kɔ di̱t. A ram mi cä jek thilɛ pi̱w kä thilɛ kuäl kä dɔ̱ŋ thilɛ wäl kä ca kam jɛ cäŋ ku thuk col Kuoth. But dunä cɛn bä thop kä social media. Ɔ wa jɛ thop kä social media yɔ ca bä kam ram mɔ, ca bä kam ram mɔ. But ba wä thop face to face ni nɔ Kuoth. Mar cuɔnɛ kɛ a tun gin mɔ. Kɛ baŋ ni bɛ riɛk guaŋ nɛ kɔm ni Nuäär ka nyuak kɛ cɔl kɛr kɛr ni wä kɛr ka kɛ baŋ ni man bɛ riɛk guaŋ, man par riɛk guaŋ, man bɛ gin mi di kɔn wun a bɔrɛ. Man bɛ gin mi di kɔn wun a bɔrɛ. Ca jiɛ liɛk kɛ kɔn ɛ ti ti ru kɛ mac. Ca jiɛ liɛk kɛ kɔ bi ram mi di diɛn bi wä näk. Ca jiɛ liɛk kɛ kɔ bi ram mi di diɛn bi cuɔn a bi wä cuɛ piny. Nɛ mɔ ci ji̱ ram mi gua. Liɛk ji̱ kɔ wecdu riɛl ikä. Wecdu ɛ cäŋ thil i̱ duɔɔr kä yiëë ji̱ car dan yiëë ji̱ jɛ. Yes, ɛ wecdu. Ɔ thil ram biɛ yiëë ji̱, ji̱n biɛ yiëë jɔ. Nyuur na nɛ la murta in bi wut bärɛ kɛn wut nuɔrä kɛ wut tɛk kä bikɛ nɛ la murta gaat cäŋ daat thɛl mi gaat cäŋ cikɛ mi kɛ cam kɛn mi jiäk. Baba kɛn mama cikɛ mi kɛ mi guarɛ. Ba cɔl kɛ yɛn ɛ ti gɔw. Cikɛ yɛn ɛ ti gɔw. Ram mi gua jɛn a mi̱th kɛ mi gua kä nyaadä gatdä a mi̱th kɛ mi gua. I̱ bia wä cuɔ̱ŋ. O yɛn kɛ yɛn i̱ pɛl pɛl. Cikɛ yɛn i̱ pɛl pɛl, ram pɛl pɛl. Bi mi gua mi tëëk ji̱, tëëk ji̱. Cu tɔw dun nɔmɔ. Cu tɔw camɛ. O kui̱ci ninku. Kui̱ci ninku. Ninku kui̱ci kɛ. Mi tëëk duɔ̱ɔ̱r, tëëk duɔ̱ɔ̱r. Cu tɔw camɛ. Puɔc ri kɛ gri. Puɔc ri kɛ gri. Mɛ cami a cam kɛ nyaadu a cam kɛ ciekdu. Bikɛ nɛni kɛ murta in baba ni. Murta, yes, a ji̱n murta ci Kuoth cak la murta, but riɛk ti dhɔru ci kɔn thuk kɛ nhiam, o riɛk dhuaru mi ci kɔn thuk, ci kɔn thuk, di riɛk ram ni din di o luɔk. But riɛk dhuaru mi kani kɔn thuk, ci riɛk ram ni din ci bo luɔk. Bia na kuɔth kä social media, yi pär ji̱ ka nyuam o kup piny America, Canada, Australia, Europe. Ni mara cam ya ɛn i̱ jɛy. Thurbil mɔ ciɛ dunu, thurbil mɔ bɛ loc kä company. Thurbilu naŋ i̱ wecdu. Thurbilu gua̱a̱k kɛ wecdu. Duelu gua̱a̱k kɛ wecdu. Nhɔk yɛn kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni cia kɛ nhɔk. Ci raar luäŋ yɛ ci rɔ la cieŋ wecdɛ ba wä däk. Ɔ cia go̱r kɔ, cia go̱r kɔ bi ram rɛ diɛn gua̱a̱k. Bar jɛn i̱ Nuäär a ci gua̱a̱k, Nuäär jɛn i̱ bar a ci gua̱a̱k. Tɛr jɛn i̱ Nuäär a ci gua̱a̱k, tɛr jɛn i̱ bar a ci gua̱a̱k. Cikɛ yɛn ɛ ti gɔm a lɔcdun colɛ. La yɛn a te luk luk a piny ji̱ guɛɛr ti duaar face to face. Cikɛ nyieny face to face, but te ni kɛ luk luk a piny. Gua̱n ko̱o̱r a ram raar rɔɔda muc mac, a ram mi ti tek ti thok ko̱o̱m ma lat kɛ jiɛkɛ bɛ rɔ muc mac, bɛ na wä näk. Bɛ rɔ mat kɛ nɛy ti kɔn ti näk na. Ba thilɛ gua̱n ko̱o̱r mi cam ni kuän baaŋ. Cam ni kuän baaŋ. Kuthä na. Cikɛ nɛn ala cikɛ put put ci nhiamdiɛn cikɛ put put kɛ kuan. Kuan ti ci spar det gua. Dɔ̱ŋ ca kɛ wä nuŋ kä Magdhana, Magdhana. Ca kɔn nuŋ kä Magdala. Bɛ rɔ kulɛ ben cɔl la kuäär, yes, a ji̱n kuäär, but a ji̱n kuäär wecdun. Ci ji̱n kuäär kɔ bi ruac kä social media kɔ bi nɛ, bi gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn, bi mani nɛn ti kɔ̱kiɛn, ti yic ti thil gua̱a̱th tɔ̱ jɛ kä thil kuän mi cam kɛn kɔ bi kɛ näk. Kuäär wu lɛŋu, kuäär wu mi tëëkdun mi ci jɛ kä ji̱n wut kä ji̱n ciek ɔ pɛl pɛl kä tëëk duɔ̱ɔ̱r, wär wecdun bi wä ka̱m kä kɛn gaat tɔ̱ni. Kuäär wu ci wä bi kɛ kuɔth kä social media, pa kuäär thɔw. Kuäär pa social media kɛ pär nɛ ji̱n ɛ päŋ bär social media. Kuäär bɛ ni mi ji̱r ti kir piny yɛn ɛ wä dɔny po kɛ pär puc ji̱ dhan, puc ji̱ cuan bɛ poki. Dɔny po kɛ pär nɛ nyigri man ɔn mɛn bay kɛ pär nɛ kith po kɛ pär nɛ ci bi ji̱ muɔ̱ɔ̱n can, ci bi ji̱ nyɔ guɔ̱r muɔ̱ɔ̱n can, ci bi ji̱ mek ji̱ muɔ̱ɔ̱n can. I̱ yɛn ɛ Africa i̱ jiɛk Gambela jiɛk bia kɔ Gambela bia cɔw bia kɔ go̱r Gambela. Bia kɔ South Sudan kä cɔl yɛn kɛ kɔ wi̱c tɔ̱ni jiɛk kɛ. Dee kɛn kul jiɛk di raan guay kɛ wecdun. Raan guay kɛ wecdun. Wi̱ca kɔn Gambela ni South Sudan ni rac bä wi̱ca riŋ South Sudan wi̱ca riŋ Gambela wi̱ mäc kɛ cuɔl kuni cɛ. Bɛ gir cuɔl kutu Gambela. But ŋɔm buŋ dhamu cak juɔk ni bɔl bɔl yiri. Bɔl dhamu nɔn dhamaya. Bɔl dhamu dhamu nɔn dhamaya. Riɛk duaru mi käni kɔn thuk ci riɛk duaru ci käni kɔn thuk ji̱n kä ruaru ci riɛk ram rɛ diɛn ci dee luɔ̱ŋ. A cäŋ wi̱i̱ kä social media kɔ te kuɔr mi go̱r kä social media kä käni riɛk duaru kɔn thuk kuɔru ci ja jeki kɛ kui̱ kɔ di̱t. Dhɔru tëëk riɛk mi käni kɔn thuk duaru. Dhɔru tëëk riɛk mi käni thuk kɔn mi käni kɔn thuk dhɔru. Bi ca juɔp a social media ya ka Nuɛr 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 ka nyua Nuɛr ka nyua Nuɛr ka nyua kɛ cɔl ɔ garaŋ ciɛl. Bar kɛ Nuɛr kɛ tɛk kɛ kɛl whether nhɔk yɛn a wä kä cia nhɔk ŋoot a bikɛ mat. Yɛn cul lunyni kɔn yɛn cul lunyni ti kɔn ti la ruac kä social media ɛ däk yɛn a ŋoot ɛ bɛ lunyni kɛ yɛn mɔ bɛ lunyni kɛ yɛ. Bɛ lunyni kɛ yɛ mɔ go̱r yɛn ɔn. Cɛ bi guak kɛ yɛ. Ara don't care ani Lucia. Liŋ mana a nyuɔl Ethiopia. Beto mana ŋa Ethiopia liŋ mana bɛ face to face. Nu jany an ka wi jany jany. Nu jany an jany jany. Ba a jany mana bɛ social media bɛ dam luar. Bɛ dam luar bɛ social media. Dam many dana kan face to face. Kiru dana face to face. Face to face. Oh, yeah, yeah. Jinub beledi Jerusalem, deru musulia. Bele tanina Jerusalem, deru insania. Deru ihtiram ti fidimu badun sibu gebeliya Culugu Nuɛr. Deru ihtiram ti fidimu badun sibu gebeliya. Tabu. Tabu tabelede. Tabu tabu ya kwani tabu tajerade. Ukore kore sala samutu mutu mbelede. Ujere jere sana samutu mutu mbelede. Asadola bekamu gali benzina. Jama dola bekamu gas marat ma fi belede. Kida biga maraten harif shilna wen. Biga maraten harif shilna wen. Biga maraten hakika tana taweru. Senaten nina kuna wen. Salam ya beja utani nina. Salam ya beja mushakil tani ma fi. Rija fi beledi, talikeni sawa fi beledi. Rija fi beledi, tali sawa. Ŋuɔ̱t ɛ bä luc wecdɛ run bɛ cual ka kɔri bi ji̱th bä luc wecdɛ run kä nɛy ti kɔn ti cɔl kɔri bi ji̱th bikɛ luc kä Junub Sudan. Bikɛ luc kä Junub Sudan mi ji̱n cɔl yɛ kɔri bi ji̱th. Dhamɛ kuni ŋa̱t jɛn a ri bi ji̱th South Sudan bɛ ka̱n ɔ bek mek ɔni wek ɔni. Gäkälɛ yiɛt yi ca dɔy yiɛt yɔ kɛ pɛr bɛ po po dhanä cɔn po. Po dhanä po Ethiopia po. Ka̱n mi rɔ ku wur gäkälɛ yiɛt manä pon po. Ram mi tekɛ wi̱i̱ da̱r a wi̱i̱ muɔ̱n kui̱ jɛn kɔ gua̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱n. Ɔ mi ci wec mɛ ci tekɛ riɛk wecdun yɔp nyɔk wä wecdun nyɔk. Kui̱ni bä ŋɔm da̱r yɛ puɔ̱c kä puki buŋ gin mi cal po Nuɔr ka nyuak cɔl wun a cɛl wu ker cɔl wu ca dɔr wu. Wu kɛrɛ cuan kɛrɛ kɛrɛ bi wu ca tuun wu mäth kɛ pi̱i̱ni yiëë cɛl wu cɔmɔni yiëë cɛl. Kurtu yak ni mucni refugees, mucni refugees ni ɛn America kany. Anyuak kɛ Nuäär kɛ cɔl amuɛn guɔ kany kɛ lan kɛ derɛ an a refugees kɛ bär kɔnyani. Ni mi dee Anyuak mɛn guɔ, ni mi dee cɔl mɛn guɔ, ni mi dee Nuäär mɛn guɔ, jɛn a refugees. Kɛ bär ca dɔɔp pok idiɔ, ca dɔɔp pok idiɔ, kɛ bär ca na diri. Di dham mi luäär kɛ dhan a buŋ, dham mi luäär kɛ dhan a ni lo ci a luäär a juɔk kɛrɛ bɛ juɔk ma cak ani. Bɛ ŋa̱t luäär a kɔkɔ. Kɛ bär refugees bɛ dham a pok rinyu. Refugees bɛ dham pok rinyu, dham a pok rinyu bɛ bi rac bɛ ŋɔm, o mak ji̱ mi bɛ ŋɔmi, kɛ bär nɛ kɔn ji̱ mi bɛ ŋɔmi. Bä bɛ Anyuak kɛ Nuäär kɛ cɔl o gath rɔki kɛ bär cam. Rɔk o gath, o gath kɛ bär cam. Cɛ bi guak yɛ. Fi beledi, ebini Rakuba. Fi beledi, amara Tuba Tuba. Cäŋ nɛ CJ Uman. Cɛ kɔn a refugees kä Billy Twelve. Mëë cɛ wä kä South Sudan, cɛ tëkdɛ cɛ wä ciɛny. Kä kän wecdɛ kän ɛ lo̱k. CJ Uman bɛ rac ji̱ liɛŋ kɛ nyɔk. Fi beledi, taal nalabu sawa. Fi beledi, kedi dugu nukara. Fi beledi. Fi beledi. Oh, yeah, yeah. Okay. CJ Uman a Bar, CJ Uman jɛn Anyuak, CJ Uman jɛn Nuäär, CJ Uman jɛn Cɔlɔ, CJ Uman jɛn Jinubi, ma Anyuak mi Jinubi. Ma Anyuak mi Jinubi. A kɛn gaat ti lo̱k kɛ wä lat kɛ thuɔ̱k. Kä ŋa la path kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti cam jiɛc ti lo̱k ɔ bi tëk nath bɛ gua̱a̱. Bi jiäkni tëkdun bä ɔ ram mi la rɔ bi tëk ram dɔ̱diɛn bi jiäk la jiäkni tëkdɛ kä thil tëk mi thuɔ̱k mi la jiäk ɛ dhɔrɛ kɛ kui̱ go̱o̱r di̱t. Cɛ tëk dhuaarɛ cɛ yar pat jɛn bɛ tëk nɛn ti kɔ̱kiɛn bɛ wä yar cɛ bi gua̱a̱ kɛ yɛ. Yɛn te ram mi lamkɛ, te ram mi lamkɛ. Te ram mi lamkɛ, buŋ da̱a̱m mi lam, buŋ da̱a̱m mi luɔr ka nogo, a nogo bɛ da̱a̱m mi cuëny cɔl. A nogo bɛ da̱a̱m mi cuëny cɔl, a nogo bɛ da̱a̱m mi cuëny cɔl, a nogo bɛ da̱a̱m mi many da̱a̱m maya. Ni mi bi many da̱a̱m maya yira nogo. Ram mi ci go̱r, ram mi ci ja go̱r kɔ bi ram mi diɛn gua, a ji̱ ram mi la cual kɛ Cietan. Cietan, a ji̱ ram mi da̱a̱m la rɔ ŋak jiɛk, a ji̱ ram mi Cietan. Cɛ bi guak yɛn ɛ tɔnɔ. Ugula, Kalamitu, Ariet, kɛ gua̱n di̱t cualɛ kɛ luaak, Tiw Tic Maru, refugees wi̱nɛ ri̱ny kä Gambela. Refugees a kä bä kä Gambela. Yinɔ ni Ugula, mɛ te kä police commission kä Gambela, kɛ man di̱t cualɛ man nyam mim, wal man Akelo, Kalamitu, kɛ gua̱n di̱t cualɛ kɛ luaak, lɛpɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p a kä bä kä Ethiopia. Lɛpɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p a kä bä kä Ethiopia. Ɔ ca tha̱a̱c ni kä kumɛ mi di̱i̱t kä Ethiopia kä a kä bä pa lo̱kä, lo̱kä bär kä lo̱kä Nuäär ti kɔn bä kä Ethiopia. A kä bä kɛ buɔ̱m. Mi go̱o̱r yɛn a mundä ma ba munda kɔn Junubin. Ba munda mi go̱o̱r yɛn one day. Mi ciɛn bi tui̱t gɔw, ciɛn bi tui̱t gɔw, yɛn Nuäär ti kɔn ti lar nɛy tin kä refugees, yɛn bär ti kɔn ti lar nɛy tin kä refugees. Mundä ma bi luny ni kä Junub Sudan cɛ bi guak kɛ jɛ. Ba luny ni kä nɛy. Ba luny ni kä nɛy. Rabuna sima sotai. Ya jama beletai. Kuma chikarabu. Acan beletani. لازم نواكب سوا، نبني سوا. Yeah, yeah. ريدا في بلدي، تعال نبني سوا في بلدي. Kɛ ta̱a̱ mɛ ba respect ni gua̱n di̱i̱t dan thil thok dɛ lia̱a̱. Ba respect ni man di̱i̱t dan thil thok dɛ lia̱a̱. Yɛn dɔŋ ti ji̱ di̱t ti ji̱ gua̱a̱run thuɔ̱k kä ku yɛn go̱o̱r ɔ bia gaat nyin tiɛn kä ɔ bia kɛ näk. Ca i̱ bi respect. Dhaam mu lɔ dɔŋɔ ni mi ra nyuam mu lɔ dɔŋɔ yin cɔl mu lɔ dɔŋɔ yin nuɔr mu lɔ dɔŋɔ. Ca i̱ bi luth kɛ ta̱a̱ mɔ buŋ dhaam mu wuɔr wuni. Wuɔr juɔk kɛ ta̱a̱ mɔ ru ku lɔ layɔ. Mi go̱o̱r lia̱a̱ wuni ji̱ duel wu. Kä mi go̱o̱r lia̱a̱ wä gua̱a̱dan ti lia̱a̱ thi̱n bi nɛy ti kɔn ti näk na bi kɔ jiök ŋuɔ̱t-a bä li̱w. Cua lia̱a̱ mi dual yɛn kɛ ko̱r cua kap kɛ thokdun kä cua te gua̱a̱dan ti ko̱r thi̱n. Thɔ mi wun luäär kɛ thɔ kör mac wiak bä social media bi luäär kɛ ka̱n thɔ an i̱ yiɛn. Yi bi many kä thok kɛ pär ni guur muc nä näk. Yi bi many kä thok kɛ pär ni näk. Yi many kä kɛ pär ni thɔ ni tiŋ mal bä social media. Ni mi many thɔ bɛ thɔ wi̱i̱ wä tɔ mari li̱w ni ji̱ dueelu. Wal mi ci jɛn wär kä nɛy ti kɔn ti näk na bi kɔ jiök ci cɛn cɛn tɛk cɛn go̱r. Nakä ba ji̱ wä näk thok mi kɛn. I̱ yɛn i̱ lia̱a̱ jɛn bi moc kuäärä, lia̱a̱ cɛ jɛn bi moc kuäärä. Mi lat i̱ lia̱a̱ ni ciaŋ ni ciaŋ kɔ ba tëk ram rɔ diɛn kɔ ba näk. Ɛ cäŋ mi la nyinkun ti ŋuan ɛ jiɛk ɔ, a jɛn tu luac dan tek yɛ. A jɛn tu luac dan tek yɛ. Ɔ ruac jɛn kä rɛw. Guam te kuäni thi̱n yɔp ya wanɛ na kaabɛ kany wä bɛr. Mi thilɛ kuäni yɔp ya wä guam ɔ jiɛkɛ. Mi ci kuäni thi̱n yɔp ya wä guam ɔ gua. Cik yɛn ɛ jɛ gɔw. Kɛ ta̱a̱ mɛ ciɛ na lo̱c cia. Lo̱th ni Kuoth Nhial kɛn lo̱th ni ram dan thilɛ duɔr kɛ jɛ. Ba ram ɔ ɔn ɛ whether ji̱n bar kä ji̱n nuɔr kä ji̱n tɛth. I don't care. Cien kɛl. Ni mɛ ta̱a̱ kɛ run wäl diɔ̱k dhaatu ŋuɔ̱t cakɛ töl. Dilen kɛ ji̱ Catholic ŋuɔ̱t cakɛ töl kä ŋuɔ̱t mëë cakɛ töl kɛ kui̱ kɛ wä di̱t. Cien ɛ go̱r kɛ wä baŋ ɛ ya kä cien ɛ go̱r kɛ wä ba ram di̱t ba kuɛth kut kɛ wä ŋak jiɛkɛ lan thuk nath ruec whether ji̱ ram mi di̱t ji̱n gat tɔt luɔc thokdu. Luɔc thokdu. Thilɛ ta̱a̱ ɔ cien ɛ go̱r kɛ wä ba ram mi di̱t ba cɔl ŋak jiɛkɛ gua. Cien ɛ go̱r kɔ ba ram di̱t ba cɔl ŋak jiɛk a gua. I don't care. Ɔ näk jɛn na baŋ, näk jɛn na baŋ, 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 baŋ. Nyi bɔnyɛ kɛn nyin social media, kɛn nyin social media. Ci na bak, la na bak salam wedan. Ci na bak mal, la na bak kɔ a kɛn nakɛ, a gan nakɛ. Manɛ kɔn ti dit, ti ci dit, ti ci tek diɛn thuɔk, ti lok lia̱a̱ kä kɛn gat ti ca dap a kɛn nakɛ. Ma kɛ li̱w kɛn dɔŋ tɔn, a li̱w ni kɛn gat. Cu gat mi tɔt mi yic mamadɛ kä yic babadɛ kä payɛ dap kä go̱o̱r ɣöö ba näk gat mɔ ma mi go̱o̱r lia̱a̱ ji̱n man di̱t mɔ li̱w ni. Cu ɣöö ci tëkdu cɛ thuɔ̱k. Tëkdu ŋäc Kuoth kä känɛ thuɔ̱k ba tëkdu ji̱n näk jɛn ji̱n kä ruaadu kä bi tëk ram dɔ di̱n kä bi wä näk. Ni mi rɔ ci diɛɛr mi duɔ̱ŋ yɛn dhal mi rɔ ti̱eŋ wä thɔw yɛn jal mi duɔ̱ŋ bɛ ni mi dhii kɛɛr kɛɛr ni mi cuɔ̱ŋ kɛ pär ni nyi dhal mɛ näk. Thɔw i̱ li̱w ni. Mi yɛn lia̱a̱ gua̱a̱r. Cu näk kɔ ba nyaram dɔ̱diɛn kɔ ba näk kɔ ba garam dɔ̱diɛn ba näk kä lo̱k lia̱a̱ ma mi go̱r lia̱a̱ li̱w ni kɛ nhiam bikɛ kulɛ wä li̱w mi ji̱n nɛnɛ i̱ ci Kuoth lar kɔ ba raan ba näk ba. Kui̱c yɛn kɛ kɔ rim ti kɔn ti näk yɛn kɛ 24/7 rim tɔni ciɛn yɛn kɛ ciɛn kɛn yɛ. Rim muɔ̱ɔ̱n näk kɛrɛ kɛrɛ rim muɔ̱ɔ̱n näk wäär kɛrɛ kɛrɛ ni buŋ gin mëë ciɛn kɔ rɔm manɛ kɔ dha̱a̱ ciɛn ciɛn kɛrɛ. Dha̱a̱ ciɛn ciɛn dha̱a̱ ciɛn rɔm manɛ kɔ. Cɛ bi guak kɛ yɛ. Wunɛ na nyuaki, wunɛ ni Nuɛri muɔ̱ɔ̱n yi̱th cɔl, wunɛ ni Col muɔ̱ɔ̱n yi̱th cɔl. Dha̱a̱ŋ kɛ kɔn ŋa̱c, dha̱a̱ŋ mɛ rac bi bɛɛr kɛ wunɛ kɛ rɛn. Ca tɔ̱ ca dɔɔy pari. Ni mi many kɔ kɛ pär ni dha̱a̱ŋ mɛ tɔ̱, tɔ̱ mɛn ca dɔɔy pari. Kɛ pär lia̱a̱ mɔ kän Kuoth raar kɔ bi tëk ram mɔ bɔ thuk. Lar ji̱n kɔ bi ram ri ji̱n kɔ bi tëk dɛ näk. Lia̱a̱ go̱o̱r dha̱a̱t ti bi loc dhɔw. Nyin kun ti lan ka lät kɛ piny tɔ̱ ni jɛn ɛ kɛn ti la, ɛ kɛn ti kɔn ti la loc kä yɛ. Mi lät mi jiääk piny, lät mi jiääk piny, mi jiääk mɔ la loc kä ji̱. A nyuak kɛ Nuɔr cɔn kɛ cɔŋ ka cɛl. Cɔl ka nyuak kɛ Nuɔr kɛ cɔŋ ka cɛl. Ni mi many kɔ kɛ pɛrɛ ji̱ manɛ kɛ cɔŋ ka cɛl bɛ. Dɛny wuɔk. A wër gua̱a̱ wi̱thin. Nuɔr kɛ bar kɛ tɛth thilɛ kɛ däk. Tɛth ti kɔn ti cu lo̱ckiɛn, cu luɔcdiɛn ma bä luɔ̱cni kä kɛ. Mi tëëkɛ tɛth mi cu luɔcdɛ, cu luɔcdɛ ni ma bä luɔ̱cni kä kɛ. Luɔ̱c tɛ cu luk, u gäl bä da̱a̱ thuɔt, a mi rɛw ɛn bɛ Arab Juba nɔmɔ cäŋ ba wä tɔl nɛy ti kɔn ti cu lo̱ckiɛn. South Sudan kuacɛ, but Arab Juba, ana bi jɛrɛ bɔ Arab Juba dɛ, ma fi mushkila. Wa Arab nɔmɔ, wa ɛn wa thin run, wa wä kä South Sudan run, ba wä tɔl kɛ kum madan, wä jɛn Arab madan liŋ kä South Sudan. A cäŋ kui̱c thok Arabi wal thok kui̱c dhaat kä ji̱n Junubi, a jɛn thok dan bo ruac kɛ ji̱. Mi ruac kɛ thok Nuɔri, mi ruac kɛ thok Tɛr, mi ruac kɛ thok Bar, ba ji̱ wä liŋ wä ji̱n Junubi. Intum nas Shuluk al galbakum aswad la lar kɛ dinɛ. Galbak lo aswad, lo ita Shuluk, u galbak da aswad. Ajad al gat fi galbak da, Rabbuna ba sal ita one day. Rabbuna ba sal ita. Lo galbak aswad, ashan zol tani ma bikun kwes. Ita der akil bas. Ashan dam bita musakhin. Arkat bitakum de, arkat bitakum barja lekum. Arkat bitakum barja lekum. Ɔra mi lɛl duɔr kɛ piny, mi lɛl duɔr kɛ piny kɔ bi wä inɛ mɛ guay walɛ, kä bi nyɔk wä nɛ mɛ jiɛk run nyin ku bikɛ luny ni kɛ ji̱ nyɔk. Kɛ kui̱ kɔ diri. A ji̱ ram thil kui̱c, a ji̱ ram cam jiɛc, jɛn kɛnɛ la cual kɛ cam jiɛc. Cam jiɛc. Ni mi ri kun dha̱a̱m mɛ rac, bi cɔl kɛ dhɔk kɛ riɔ, yi kun ŋa̱t i̱ rac, diɔ yi ca kun ŋa̱t i̱ bɛr, yi pa dha̱a̱m i̱ bɛr. Yin ɛ dha̱a̱m, yin a nɔk, mi luaar kɛ deri, mi di cɔmi, yin ɛ di cɔmi. Mɔ bä gin mi lɔny giri kɛ deri. Muɔ bɛ ji̱ mi ni kɔn di cɔmi. Dha̱a̱m mi cɔl kɛ dhɔk kɛ riɔ, mɛn a pa dha̱a̱m i̱ bɛr. Bɛ dha̱a̱m mɛ cam yak, bɛ dha̱a̱m mɛ ni yak. Bä luɔr kɛ liŋ, luɔr kɛ tɔ, cɛ bi guak kɛ yɛ. Ta̱a̱ la riɛk kua cɛ bi guak kɛ yɛ. An thilɛ kui̱c. Kui̱c ɛn ɣöö an a ca näk. Kui̱c ɛn ɣöö a kɛ ca näk. Palɛ kɛ. Ɣöö kɛ nam. Cien dee mɛ ruac kɛ ɣöö ba moc yio̱w. Yio̱w ŋukä, yio̱w ti jiäkä, yio̱w ti kuacä gua̱a̱rdan jiäkä thi̱n, dee kɛ cɔl kɛ ɣöö kɛ yio̱w. Duundä amadan ni an face to face yɛla duundä. But ti kɔn ti kam kɛ ɣöö kɛ ɣöö bä kulɔ biɛt, cien bä biɛt. Kä ɣöö näk yɛn na kɛ kac. Ana ma der guruj, guruj bitakum de, guruj al bigulu guruj bita dam de, guruj bita dam ma der, ma fi zol der guruj bita dam. Guruj bita dam de barja lekum. Intum al nas al bibiu be akil, nas al bibiu be akil, guruj bita dam de barja lekum. An cɛn kɛr, an dual in kɛ kun yal, cɛn nɛy ti kɔn ti näk na 24/7. Cɛn ji̱n family member kä, I don't care. Kä cɛn dual kɛ ji̱ bä face to face, mi jɔk ba kɛ Ethiopia run kä ti thok kɛ lia̱a̱, dee kɔn kɔn dup. Ba kɔn kɔn wä cuac kumɛ Gambɛla wala na cuac. Ba na cuac, kä thaap yɛ wala wä cuac kɛ di ba kɔn luk yɔ. Ba kɔn luk kɔ wi̱c ti tuɔkɔ. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thɛram, thɛram lo̱k kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu ran cu lo̱k, kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu ran cɔl iŋak jiɛkɛ. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci ran moc pi̱w. Cu pi̱w ti kɔn ti ci kam ran cu kɛ lat jiɛkɛ. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu ran duec piny kɔn ɛn ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r lɛk rɔ kɛ Kuoth. Ɔ Ramadan thil duɔ̱ɔ̱r bä bɛ rɔ jek duɔ̱ɔ̱r wun bä. Ni mi ji̱r di git piny puɔc juɔk mari kɛ rɛn. Bä kiri ko̱o̱n ŋa̱t ni can ni bɛ dham rac. Ŋa̱t ni can bä kɛ ji̱r buŋ git piny di yɔ. Di kɔny juɔki. Di kɔny juɔki di yɔ ti kɔn ti la kuäär dhatu mi ci kɔn a kuäär cäŋ ci ji̱n kuäär bä. A cäŋ käni kuäär mɔ käni jek ŋäc Kuothi la tëëkɛ tam kɛ kui̱du. Ci di̱n kuäär di̱n ma dan läri kɛ tetdu. Di̱n ma dan jek duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Di̱n ma dan jek kuɔnu kɛ jɛ. Ma ji̱n kuäär bä. Ji̱n kuäär bä. Kuäär ti nak nak dee diɛn kɛ kuäär. Kuäär ti la pɛl kɛ kuäär. Kuäär kɔ bi nɛɛku bi kä guic. Ɛ ji̱n kuäär, kuäär kɔ a wi̱du ca pɛl kɔ ŋak jiɛk ŋak guayɛ kua use ni ji̱ bä nɛy tɔni. Use ni ji̱. Kɛ ta̱a̱ mi te ram liɛŋkä, liɛŋkä ni Kuoth Nhial kɛ ta̱a̱. Ta̱a̱ mi liɛŋkä ni Kuoth Nhial, te ram liɛŋkä, liɛŋkä ni Kuoth Nhial. Ba liŋ ni nɛy ti kɔn ti lu, nɛy ti kɔn ti muc na lueek cuɔ̱ma, lueek ti gɔw, yes, ba kɛ liŋ. Ba nɛy ti kɔn ti näk, nɛy ti däk ni na, ji̱ mi kɛ puɔ̱ŋ ji̱, ti däk ni na, aŋa bi yɛ liŋ. Aŋa bi yɛ liŋ. Nɛy ti näk na kiɛn ba kɛ liŋ, cakɛ bi liŋ. Mi bia gaat kun col Kuoth Nhial kɛ biɛn Kuoth cɔl kɔ. Kuoth Nhial luäk kä kɛn gaat kɔ kä wecda tekɛ mal. Yes, ba liŋ. But mi däk yɛn na, däk yɛn na, ŋa bi liŋ. Whether ji̱n Bar kä ji̱n Tɛt kä ji̱n Nuɔr. Wi̱c tɛ dɛŋ kɛ kɔ mam. Dee mun bä submit ka. Dee mun bä submit zol al bä kutul nas. Dee mun bä submit zol al bä kutul nas. Dee mun bä submit zol al gulbu do aswad, galbu wal gulbu wal shunu karab kwaje. Zol al galbu aswad de. Dee mun bä submit u. Bi submit u nas al masakhin. Bi submit u zol al indu shija kwes del bi gul le zol tani. Ita miskin, lakin indi haja ana basaid ita. Ya nas al bi submit u, nas al galbukum aswad, galbukum aswad, de mun bi submit u man. Zol al galbu aswad, de mun bi submit u. Zol al galbu aswad, de mun bi submit u. Arabi de bɔ yɔ wa jɔl adi yɔ baŋ ɔdɔl. Aŋu naŋ thun. Kä ca dap kä Junub Sudan, kä Junub Sudan kua jɛ bat a wecda. A wecda jɛn wec bä mar thin kɛ babara. Babara mi dee kä South Sudan wal teni, wal teni kua jɛ. Bat an Junubi. A jɛn wec jɛ bä Arabi dɛ mɛ Arabi mɛ lat kä Junub Sudan tëëkɛ ram mi jɛn in muksul mi di̱i̱t mi kuäär. Mɛ kui̱c Arabi ni mɛ kä cam mi yök 24/7 ɔ wecdiɛ. Ɔ wecdiɛ. Raan cɛ kui̱c thok a wecdun. Thok dan ŋäci a thok muɔɔr a jɛn ŋäci. Cɛ thuɔk thil thok mi go̱rkɛ. Arabi dee, dee Arabi bi gul Arabi Junubi ba wä töl, töl kɛ jɛ kɛ kumɛ South Sudan, töl kɛ jɛ kɛ police ni South Sudan, töl kɛ jɛ kɛ cap South Sudan dee ya Arabi bita Nushia. Luɔn bä mi ci Junub Sudan bukura, an bi kalam Arabi Juba, an bi jarab Arabi Juba, wa ma fi mushkila. Ana Junubi. Lo ana ma barif Arabi, ana bakalam luga Nuer. Lo ana ma barif luga Nuer, ana bakalam luga Shuluk. Lo ana ma barif luga Shuluk, ma luga al ana barif de ana bamshi. Lo ana Anyuak, wa ana Shuluk, wa ana shunu shunu, ana Denka, ana Junubi. Intum nas al bagasim nas, intum bigul zol de kab, zol de kwes, arkat bitakum de, barja lekum one by one. Barja lekum one by one. Pull up. Ganz ehrlich, ich bin davon überhaupt nicht überzeugt. Ja, komm, wir haben uns so viel Mühe gegeben. Ich meine, ich sollte mich hier in Schale werfen. CJ Woman. Junubia. Hey. That's what it is. That's what I'm talking about. CJ, what? When I take a look at what's going on in our beloved motherland, citizens are fleeing while our neighbors pave their ways in doing things that we cannot do in their lands. Oh, my heart. Every cent they're making is going to their lands, leaving our economy with nothing. This needs to change. Oh, just take a look at what's going on in our beloved motherland. We depend on imported goods, boosting our neighbors' economies, while ours is going off the land. Oh, my heart, every cent we're making is going to other lands, leaving our economy with nothing. This needs to change. Our founding father once said, we have to use the resources we have to make local produce. This may lower the cost of life in Junub. To enjoy what's ours is fair enough. The Lord himself said it so loud. Do not throw away the children's food. If it's hard to change in our time, how will it be changed in other times? Do not throw away the children's food. To enjoy what's ours is fair enough. The Lord himself said it so loud. Do not throw away the It is hard to change in our time. How will things be changed in other times? Do not throw away the children's toy. Ram mi nhiam ca kɛ jɛ rɛy kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Adam, ram mi nhiam ca kɛ jɛ rɛy kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Ba ti ti diaal ŋa̱t yɛ. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Kuäär Kuɔth ɛ mal tɛth lɔaac rɛy yɛ. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciaŋ kɛ ŋäc ŋuani Kuɔth. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Yecu kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, Yecu a, a rɛm min rɛwdɛ, bikɛ riali kɛ kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Ba ti ti diaal ŋa̱t yɛ. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Kuäär Kuɔth ɛ mal tɛth lɔaac rɛy yɛ. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciaŋ kɛ ŋäc ŋuani Kuɔth. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Wanɛ go̱o̱rni kuäär Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. We are South Sudanese, our hope is alive. We follow the guiding star. Where there is a vision, people never perish. People blessed and so rich. Oh, living hope, guiding star, you're so beautiful in the blue. As light flows through the night, for immersed in the blue. The saving gets too tough, you are close, all up good. Justice, liberty, and prosperity are you. Our Lord is alive. Our life is alive. Our unity, our survival is found in the guiding star. Where there is a vision, the people are able. People do the impossible. Oh, living hope, guiding star, you're so beautiful in the blue. As light flows through the night, for immersed in the blue. The saving gets too tough, you are close, all up good. Justice, liberty, and prosperity are you. Where there's still hope, there is light. In unity, there is strength. Where there's still hope, there is light. In unity, there is strength. Oh, guiding star, you're so beautiful in the blue. As light flows through the night, you're immersed in the blue. When the saving gets too tough, you are close, all up good. Justice, liberty, and prosperity are you. Where there's still hope, there is light. In unity, there is strength. Ɣän ɛ jɛn kuɛl, kuɛl mɛ ɣän ɛ jɛn kuɛl ca kuth cuɔt piny di kɔ i̱ South Sudan ɛ wi̱c mi jiäk. Wi̱c mi te kɛ kuɛl. Wi̱c mi te kɛ kuɛl ni nhial, a wi̱c mi jiäk, wi̱c mi lät kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Wi̱c mi lät kɛɛl kɛ Kuoth mi te ni kɛ kuɛl. A ba muc bɛɛr mi te ni kɛ kuɛl. Ci ɣöö nɛy ti kɔn ti la lar ɣöö i̱ South Sudan ɛ wi̱c jiäk, jiäk ni yɛn. Yɛn nɛy ti la lar ɣöö kɔ cian a luäk cik yɛn nɛy ti gɔw. Mi lar ɣöö ni ciaŋ kɔ cu ram mi dɔ̱diɛn mi cuc. Kɔ i̱ ba luäk ci ji̱ ram mi gɔaa, go̱r luäk kä ram mi bo̱r, kɔ ba ji̱ luäk la ram mi cuc, ba ci go̱r kɔ ba raan ba luäk kä mundu gua̱a̱rdan ti thi̱n, kɔ bi raan bi cɔl kɔ i̱ ram mi cuc ci go̱r. Kä go̱r luäk kä ram mi bo̱r. Go̱r luäk kä ram mi bo̱r, kä ci go̱r kɔ nɛnɛ ba raandu mi cuc kɔ ba luäk wi̱c thɔŋ mi, ma cik yɛn ɛ tɛ gɔw. Wu manyɛ kɔ kɛ pär nu kɔny jur ma täri, nuŋ nɛ ji̱ mu can, bä wu many kɔ kɛ pär nɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n can, nɛ kɔny nyɔn pac kuni cɛ. Wu pa̱ŋ rɔku. Kɛ baŋ nu mama bɛr, mama pa kuny thɔŋ, mama bɛr. Kɛ pär wu pa̱ŋ rɔku. Yi manyɛ kɔny, baŋ nyi jur ma tar, bä yi bi many kɔ kɛ pär nɛ dha, mari nɛ kɔny pu kuni cɛ. Mama bɛ gir piny mi rac baŋ wu nuɔr ka nyuak kɛ cɔlɔ. Wu pa ji̱ mu biɔ, wu ni ji̱ mu riɔ kɛ pär gɛnɛ cuny mu cɔl di. Ni pa nyuak ben, ni pa nyuak ben, ni pa col ben, muɔ̱ɔ̱n cuny kɛ cɔl. Kɛ pär di ji̱ cɔl, ni cuny kɛ cɔl, ni mu kɛ many kɔ kɛ pär nɛ dha many nɛ tuun bɛr. Di dha mi cuny cɔl, bä luäär kɛ lec, bä cuy man cɔl, bä many kɔ kɛ pär nɛ dha many nɛ tuun bɛr. Bɛ wuni. Bɛ wuni. Jur ma tar, many kɔ, yi many kɔny baŋ jur ma tar, bä yi bi many kɔ kɛ pär nɛ dha mari nɛ kɔny pac kuni kɛ. Wu pa ji̱ mu biɛ, wuni ji̱ mu riɔ, dha mi kuɔ kɛ pär nɛ dha mi tan, kɛ pär nɛ bä kɔny, yi pa dha mi bɛr, ni dha mi rac. Yɛn nɛy ti kɔn ti luäk na, nɛy tin kä Gambela region ɔ ci wecdiɛn dak, mi ji̱n Nuäär mi luäkɛ, luäkɛ, kɛ jɛn luäkɛ dan bä raar kä Kuoth Nhial kä ji̱. Kä mi ji̱n bar bä mi luäk nɛɛku ti ci wecdiɛn dak, luäkɛ, kɛ kui̱ kɔ di̱t. Luɔcɛ dan ruac kɛ ji̱, luɔc Kuoth Nhial. Cuarɛ liɛŋ na loc ciɛ tɛn ti kɔn nɛy ti cul loc ciɛn kä dual kɛn kɛ lia̱a̱ kä kɛn ba gat nɛn ti kɔ̱kiɛn kɔ ba kɛn cua dual kɛ kɛn ti ciɛn tɔnɛ. Lat ni latdun. Mi ji̱n bar mi ji̱ tek thop kɔ bi ram mi cuc kɔ bi ci wecdiɛn dak kɔ bi luäk kä Gambela luäkɛ. Mi ji̱n Nuäär mi ci tek thop bä kɔ bi ram nɔmɔ kɔ bi luäk luäkɛ. Cua diɛɛk kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti cul loc diaal. Cul loc. Ciɛ ji̱n cul luac mɔ yɛr kɔn na walɛ ti kɔn kɛ dhɔr. Thilɛ kɔn dhɔr. Thilɛ kɔn dhɔr kä Gambela kä ɔ Gambela a lät a buny. Thilɛ kɔn dhɔr kä Gambela, Gambela lät a buny. South Sudan a kɔpä lɔ wec mi ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci da̱k mi luakä ni nɛɛkɛ. But yɛn do̱r cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r yɛn bär. Lo̱k yɛn kɛ. Tëëkɛ Nuäär tëëkɛ kɛn kɛ refugees, tëëkɛ bär tëëkɛ kɛn kɛ refugees. Yes, ni ran a refugees. Yɛn a wäk yɛn a refugees. Yɛn America, Canada, Australia, yɛn a refugees. Ba dham kɔny kä pok thɔw kɛ bɛr, dham can kä pok kɛ bɛr thɔw, dham can iŋu mar kɛ bɛr ji̱ kɛ muɔ̱c ni ɛn wäk, muɔ̱c ni ɛn wäk kɛ gɛn wala path spardet kɛ lan kɛ pär gɛn kɛ pär. Apucan. Apucan bɛ pär can mara ni wä iŋu man. Dee kɛ pa pär can mara, abä käl, abä du käl duri matari. Bä wuni wun a bɔr wu pä kɛ ji̱ kɛ pär gɛn ni mi manyɛ thɔw dany po kɛ pär ni näk nyup go̱r muɔ̱c. Bä ji̱ kurtu ya bä social media kɛ pär ni nyi jiɛ ma näk näk bu wun a koni bɛr nyu kanɔ. Mani liŋ tek ni nyup go̱r muɔ̱c ni pac ŋa̱t kɛ bɛ dham bɛr. Ni mi nyup go̱r muɔ̱c ni pac kan liŋ ni yɛ ni dham mi bɛr. Bä muɔ̱c ni ɛn wäk bä bet ji̱ kɛ pär gɛn kanɛ gi ni kɛ cal nyup go̱r mi than than. Ti te raar guamɛ ma kuɔpä ni kɛ ciɛ ti lät ciɛ gat nyin tiɛn ti la wanɛ na ba gat ba protect. Tëëk mi tekɛ yɛ gua̱a̱th thil mi tekɛ yɛ mi ji̱n bar mi la ruac kɔn ɛnɛ ba na näk kä ti raar gua̱a̱th thil mi tekɛ ji̱ ji̱ ram mi cuc mi yic. Ŋuɔ̱n ɔ bu cuc wecdun thɔŋ mi kä mi ji̱n Nuɔr mi la ruac kä social media kɔ wa kä näk kä nɛ tɔn ŋuuri ji̱ ram mi cuc mi yic ɔ ruaŋ ni ji̱ ciɛ gat tɔ. Kä mi ji̱n tɛt bä mi la ruac kɔn ɛnɛ kä näk kä ita lisa miskin al bam suk zɛ jɛn a saker. Kɛ kui̱ kɔ di̱t wecdun mɛ cɛ dak ni lia̱a̱ jɛn a no̱o̱ŋ ji̱n ɛ kɔ ba ji̱ lo̱k kɛ way. Mi ji̱n lia̱a̱ gua̱a̱ wiaa gua̱a̱ dan te ko̱r thi̱n. Wiaa gua̱a̱ dan te ko̱r thi̱n. Ɛn a gua̱a̱ mi te ko̱r thi̱n wär gua̱a̱ dan te ko̱r thi̱n. Ni mi mɛnyɛ kɛ pär nɛ jɛn a nɛ bɛ dɔ̱nyi kɛ nyɔk guur moc kan a thɔɔni yɛ. Ku ci kar thɔɔ. Ku ci kar thɔɔ. Mi ji̱n mi go̱o̱r lia̱a̱ ni cɛ ni cɛ ŋuɔ̱r gua̱a̱ te ku lia̱a̱ thi̱n. Ɔ wecdun. Ɔ wecdun ɛn ram mi luäk ni wecdiɛn di ram mi luäk wecdiɛn a wä gua̱a̱ dan te ko̱r thi̱n. Ci ko̱r kuan la go̱o̱r nɔ bi mi̱th kɛ kuan bi cu tɔc. Mana mɔ ca cual kɛn ɛn a i̱ ko̱r la cual kɔ ram mi buɔc. Mi gua̱n mi̱eth baŋ. Gua̱n mi̱eth baŋ mi la ruac kɛ tuk darɔ bä kac kui̱c mɛ bä kac kui̱c mɛ. Ni mi many leny bɛ dham mi tɛk cɔn mi cui̱ny mɛrɛ ci wä ni tɛk. Wä kui̱ ni an bɛ mani ŋo mar puɔ an tɔnyɛ puɔ kɛ tɛk wä lurɛ kɛ wuɔŋ kɛ tɛk. Kɛ pir na ŋa̱t kɔ ni puɔ ɛ kälo kɛ pir na riɛm wä kɛ tɛk mara. Pa tɛk man bär social media mar ji̱ cam yak mar ji̱ cam ni ji̱ thuɔk kɛ ji̱ wä thuɔk kɛ ji̱ bu luar kɛ leny. Kani leny ni yɛ face to face ci wä lur kɛ wuɔŋ mari. Wä put jɔn ni ŋo mar puɔ ni ŋo mar puɔ i̱ kälo. Ji̱ kɛ thuk bär social media ni boŋ nyi dham thɔw ni boŋ nyi dham thɔw. Thɔw nyi ji̱ mɔ. Aŋu bak kɛ baŋ ni man bɛ riɛk guaŋ man kɛ bɔlɔ. Dham bɔl cɔn dham luɔr mi bɔl tuuk ji̱. Dham pac mɛr bɔl kɛ man kär kɛ tuuk ji̱ kɛ pär nɛ nyi dham mɛn tɔ bä kɛ pär nɛ nyi dham mɛn tɔ bä ci gir man ci gir man nɛ ci gir man ni pare kɛ rɛ thor du kuɔn. Manyɔ kɛ pär nɛ ci gir mar dham mɔr nɛ rani kɛ pär nɛ bit mar dham mɔr nɛ rani. Dham mi tɛk cɔn ci gir mari thuri pari de kuɔŋ pari a gini rany pari a gini rany pari. Ubi thur muɔn ci gir mɔ mi mu para kuɔ kɛ par ne jini thu ya kɛ par ne nuɔr ka nyuane kɛ kiri kɛrɛ kɛrɛ. Dham mi tɛk dany pac u luɔri kɛ wuɔŋ mari luɔr wuɔŋ mari luɔr mac mari u kiri cɔn kɛ criminal muɔn nɔ kɛ ji 24/7. Biri mu muɔ kɛ ca dɔk rɔ kɛ kɛrɛ kɛ ca dɔk rɔ biro mi ci bi ci bi ji dham mɔ kɛ par ne dham mɛ ne nök kɛ kɔri yiri mi ŋa̱t kɛ yi bi wic juɔk kɛ kɛrɛ sa mari puda. Kɛ par jap muɔn tɛm tɛm kɛ piny ni mi ne cɔl a yin a nyuɔ yin a nuɔr jap muɔn tɛm jap lor mu muɔn tɛm tɛm kɛ piny jap kɛ ca dɔk baŋ. Kɛ ca dɔk baŋ mi ji̱ ram mi lɛn nyin ku kɛ piny lɛn nyin ku kɛ piny kuth na kä social media. Kä duali kɛ gua̱a̱dan te duali kɛ gua̱a̱dan te lia̱thin kä kuth yɛn gan nɛn te kɔ kiɛn kɔ ba rim kiɛn kɔ ba kä näk ba. Thop yɛn mac kä thop yɛn yow te diaal tan ŋot bikɛ loc kä yɛ nyɔk kɛ kui̱ kɔ di̱t kɔk yɛn na kɛ piny. Kɔk yɛn na kɛ piny. Gua̱n ko̱r a wä gua̱a̱dan te ko̱r thi̱n bia rɔ kun mat kɛ criminal te kɔn te näk na ba kul ŋa̱c kɛ wä ji̱n gua̱n ko̱r. Bi rɔ cu moc macdu ba cu ŋa̱c kɛ wä ca ci rɔ moc macdu ci duni ci ɣɔn but wa tiam ni ji̱. But cua ko̱r cua kuɔth kä social media yɛn i̱ te kɔn te la kuth na kä social media cua na kuth kä social media kä ci wä gua̱a̱dan te ko̱r thi̱n. Ram bä luɔth yɛn diaal mi ji̱n tɛt kä ji̱n nuɔr kä ji̱n bar. Ram bä luɔth ram dan ci wä kä Africa ca mac di ci wä kap a cäŋ ca ji̱ wä joc bä kum mi dan lo̱k i̱ ba ŋa̱c ko ci dun ci ɣɔn ban mi kuth na kä social media wer kɛ yɛn gaat ku bia ko̱run bia tuk gua̱a̱dan te yɛn thi̱n cua gan in te kiɛn cua kɛ näk. Mi mi ran nyuam mi tɛk dham mi tɛk cɔn tɛk kä poki dham mi tɛk bi cɔn bä social media ni mɛrɛ cam dham mi tɛk luɔr wuɔŋ mɛri. Wä kut kɛ ji̱ moc wä tok liny mɛru. Kel bi du riɛm kuɔŋ mɛn ɔn kuɛri ka bɛ nɛ ŋäc ni ŋäc bɛ liny mɛrɛ a tek jɛ kɛrɛ. Ba ji̱ kurtu yak. Ci diɛɛr man a lɛ mi thok kɛ gula kɛ muɔ̱ɔ̱n ɛn Gambela muɔ̱ɔ̱n gɛn ɛ kuma muɔ̱ɔ̱n kok kɛ pär nɛ refugees muɔ̱ɔ̱n can kɛ pär nɛ kɛ kɔny kɛ kɔny kɛ kɔny tɔn ni pa dhok kɛ kɔny kɛ kɔny kɛ dhok gula kɛ dhi ci diɛɛr kɛ dhi kɛ luak man ɣɔn gɛn a däk. Kɛn dan diɔk al mi thuk kɛ gula kä commission kɛ kɛn kua̱r ti kɔn ti lɛrɛ Gambela mi tëë kɛ gɔny mi ci jiök kɛ luak kɛ refugees rɔn warɛga mɔ bia thany kɛ buɔ̱m bia kɛ luak ɣɔn ɛ tɔn kɛ nɛ kun. Ca la ni kɛ ti ŋuan kɛ ɣɔn ɛ tɔn kɛ nɛ kun ji̱ mɔ bɛ ji̱ mu tɔn bɛ ji̱ mu. Run ba nyɔk wä näk run run kä yɛ run bia nyɔk wa mana gala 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 gini lutic gala. Gala gini lutic gala. Gala kona jamany bro. Gala kona jamany kɛ pɛrɛ nyilal mɛrɛ nɛ cɛmɔ. Gala kona jamany kɛ pɛrɛ nyilal mɛrɛ nɛ kithɔr jal. Ba nyuak nuɔr gana kona wene nyi bor mo nɛ tugi nɛ nyi bor mo nɛ kɛ tɔk kɛrɛ kɛrɛ. Wu kona gala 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 gini nɛ tiyo pa gala. Gala cɛn wa riɛk kɛ pɛr gɛr parɛ. Wec mɔ bɛ la cual kɔ wecdɛ. Ɔ buɔ̱ny lät ni wecdɛ. Buɔ̱ny cɔrɔ jek ni ti la kuthɛ. Gala cɔn a ji̱ rɔ kɛ ji̱ mi nɔnɛ nɔnɔ kɛ pɛr nɛ rɔ kɛ nɛ näk i̱ kɛ pɛr nɛ income mari nɛ ti 24 hour kɛ pɛr nɛ par nɛ kär ni tɛk. A nyuak kɛ nuɔr kur kɔn gala gala ni ji̱ thuɔk gala wu thuɔk rɔ ku kɛtu. Kuthi rɔ yɛn kä rɔ kɛ bia nyɔk wä run ɛ buɔ̱ny buɔ̱ny buɔ̱ny. Buɔ̱ny ma go̱o̱r nɔ bi wecdɛ bɛ gua̱a̱. Buɔ̱ny go̱o̱r nɔ bi wecdɛ bɛ gaŋ. Ba nuɛr kɛn bari kɛn bi kɛn gaatkiɛn kuɔth kɔ ba gaatkiɛn kɛ manikiɛn kɛ guanikiɛn kɔ ba kɛ näk. Kɔ ba kɛ näk. Guäth kɔn ti cuc na thin ti cuc na thin ŋu la nhɔk kɔ ba gat bar kɛ gat nuɛr kɔ kɔ ba kɔ nyuɔth. Ca gat buny kɛ ca kɛ nyuth. Ca gat buny ca kɛ nyuɔth kɛn wecdiɛn ti cop. Kä Gambela region Gambela thɔ bä ŋeyu puɛny ka bä ŋeyu. Ni mi ti kɔn di jɛ guur mi ti kɔn bɛ nyi lal mar nuɔr ka nyua. Ca guur kɔ bi buɔ̱ny bi nyaar bɛ nyuth kɔ ram mi luɔkɛ ɔ buɔ̱ny jɛ ni ci wecdi jɛ cop. But kua lɛn ni gaatkun kɔ go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ kui̱ gaatkun. Aŋu ci ɛn a pɛl ɔ. Dha cɔn. Wa̱i̱ riɛk kɛ puki. Dha bi many kɔ kɛ pär nɛ nyi dha ma ɛn nɛ kɔr gin mi kala dhi. Dha cɔn tɛk kɛ puki. Dha tɛk kɛ puki. Dha wä thɔ wa̱i̱ riɛk kɛ puki. Pa social media kɛ pär nu thuuk social media nu thuuk muɔn ɛn bä social media kɛ pär nɛ rɔk nɛ nɛ ku. Bä muɔ thɔn ɛn bä social media gɛ luɔr. Kin nɛ kɔm ni dha wä dɔny Africa di yɔ. Mari pa dɔny Africa kɛ pär liny. Mari dɔny Africa kɛ pär girɛ mɔr kɛ pär nɛ tiee ya. Pa pär liny. Dha mi tɛk ni mi ni koni many dha nɔ bä pari. Ni mi kala wä kany. Luɔri kɛ wä mari. Wä kuri kɛ criminal muɔn gɛ nɔ kɛ jɛ 24 hour. Kudi kɛ jɔ bä kɛ cɔn yak ni pitu yidho kote yak kɛ cami. Bä wi̱ca kua ŋa̱t ti rac ŋa̱t ti rac ŋa̱t ni rac bɛ piny ki cik ni mi cik lɔny kini piny ki cik ni ni gin a tini cɔnɔ. Gin ti ko kɛ pär gina. Kiri ko ya ni dha rac bä ŋɔm buŋ dha mu cak duɔk ni rac bä ŋɔm. Rac ni ŋa̱t ni ko ni ŋa̱t ti rac ram mi jiɛk wi̱i̱ muɔn jɛ ram mi da lar ko ŋa̱k jiɛk. Tëëk ram mi ci Kuoth cak jiɛk wi̱i̱ muɔ̱n. Gua̱n jiäkni ci jɛn yɛr na. Gua̱n jiäkni mamadan bä raar thokdu. Kä gua̱n jiäkni lɔcdan tëëk ji̱ kɔ bi nyin ku bikɛ lat kɛ piny kɔ bi na kɔk kɛ piny. Ma jɛn ji̱n ciɛ tɛn. Ji̱n ciɛ tɛn. A cäŋ tëëk kuäär mi go̱o̱ri kɔ bi raan kɔk kɛ piny kɔ bi riɛm raan kɔ bi lo̱ny baŋ. Kuäär mɔ ŋuurɛ ci bi jak. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ŋäc Kuoth kɔ ciɛ kuäär mi go̱o̱r nɔ bi na wä lo̱k. A kuäär mi go̱o̱r nɔ bi wä mi̱th ji̱n baŋ yɛn ciɛ mɔrɛ. Ken yi manyɛ kuäär kɛ dee kɛ pär ni tuny ni kuäär bä social media ni kuäär kɛ pär ni nyɛ ji̱ mɔnɛ ni kɛr kɛr kuäär ma put bi juri kɛ rɛn. Kuäär cɔn jur dham cueny tar bɛ dham cueny tar cɔn jur kuäär. Bä bɛ muɔnɛ ɛn kɔt gi. Gɛt di nɔn yaga tic gin kuäär tic gin tic gin ni gin ɔ bukɛ a car man ɔ bukɛ baŋ kuäär a car man ɔ nɛ ji̱n ɛ näk. Bɛ ji̱ mi cuny gi cɔl kɛ rɛn mu thuuk ji̱ kɛr kɛr kɛ pär ni ji̱ mɔnɛ näk a car man ɔ bukɛ baŋ kuääri. Bɛ ji̱ mi cuny kɛ cɔl thäk gɛn a wäk thäk gɛn a pac kuni cɛ. Bä luäär kɛ kan li nyɛn i̱ yɛ bä many kɔ kɛ pär ni dhamɛ nɛ ko̱ kɛ dhamɛ nɛ ci tic gin tic gin. Bi luäär yin kɛ der yin luäär kɛ kan li nyɛn i̱ yɛ ni mi many liny luäri kɛ wäŋ luäri ka thɔra luäri kɛ gin mi many kɔ pär ni dhamɛ nɛ yak kɛ gɔ luäri kɛ gɔ wä dɔny kan li nyɛn i̱ yɛ. Aŋɔ wuri ŋu Africa bere puji rac puji enjoyment, enjoyment an puji. Wuri ŋu Africa 24/7 mɛ wa Africa kɛ pär liny pa pär liny. Dakar enjoyment mare kɛ pär ma bɛ puji pu cɔn bɛ pu. Ba nu piu wä kany nu wera wä kany u cak ha gini tuni cɔna u tuni cɔna. A wari yi kala Africa. Yinu luor ko wäŋ a wari. Yini ni ŋa̱t ni kun nuɔr ka nyuanä kɛ pacɛl yini luɔr ko wäŋ. Ku pa ji̱ mu bi wun ji̱ mi di kɔn di cämi. Dhaa mi di cämi mi luɔr buŋ dhɔk kɛ ciɛ jirɛ cɔn kɛ dhɔk iriɔni cɔnɔ. Nuɔr ka nyuɔ bä pamar di. Bar kɛ nuɔr kɛ tɛt thilɛ kɛ dak bikɛ nyieny 24 hour kä bi kɛn wecdiɛn mɔ bä ŋot bikɛ math kɛn kɛ piu ɔ wecdiɛn. Ca bi liŋ ni ruacni nɛn ti kɔn ti cul loc ni kiɛn ti la däŋ ɛn a baŋ däk ɛn a baŋ. Kɛ kui̱ kuan kuän mi di lat kɛ tetdu kuän ma di lat kɛ tetdu di kuän di jɛ Kuän mi wi̱i̱ lat kɔn ɛn a wa ji̱ liak kɔ ci na näk ciɛ kuän mi gua ci ji̱ ram mi gua ji̱ ram mɔ. Ci ji̱ ram mi gua. Ca ji̱ bo liak kɔ ci na näk cäŋ ca ji̱ liak kɔ ci na näk kɔ ŋuudɛ liak mɔ bi luc dhɔru nyɔk kɛ kui̱ kɔ dit lɔcdu tɔŋ mi col lɛ. Ko bi tek ram dee diɛn kɔ bɛ gua. Kil du ko 24 hour kɛ pär nɛ bet mar dhamɛ ɛn ɛ rany bet mar ŋätɛ kɔ bi rany kɛ rɛn kɛ pär bet mar dhanɛ ɛn ɛ cir juɔk. Bet mar dhanɛ bɛn cir dhanɛ bet mar dhanɛ ɛn ɛ cir juɔk. Ni mɛny kɔ pär nɛ bet mar dhanɛ rany kɛ piny a nok mɛr mana ca dɔri. Kɛ pär yi mɛny kɔ pär nɛ bet mar dhanɛ rany. Di dham mɔ cak juɔk cɔn rac, di dham mɔ cak juɔk ni rac. Bi dham mɔ cak juɔk ni rac. Rac dham mi cuëëc cɔl mɔ kɔn ŋa̱c rac. Bɛ ŋa̱t, bɛ dham ri col ŋa̱t ɔ anɔk. Bi dham mɔ cak juɔk ni rac. Kɛ ji̱ ra buŋ gir piny di yɔ a com a puany nyuar. Ni ma nyuar man ji̱ ra buŋ gir piny bän nyuar man ji̱ ra di gir piny a com a puany nyuar a ber puany nyuar a ber puany nyuar a ber puany cɔlɔ. Kɛ pär kiro mana bɛ kuro mara. Bä wi̱c ca kä a ŋa̱t ti rac, ŋa̱t ti rac. Nyɔ ŋa̱t ni rac bä ni mi dee gin mɛ tiyo penye kiɛ ciek a gin ni tiyo. Kir kɔn ni dha rac jak buŋ dha mɔ cak duɔk ni rac. Cu ram mɔ dɔ̱diɛn cu ja cɔl kɔ ŋak jiɛk ɛ guan ji̱n ciɛ ji̱ ram mi gua. Mi cɔl ram mɔ dɔ̱diɛn kɔ ŋak jiɛk ɛ guan ji̱n ci gua. Okay, kä mi ji̱ ram mi gua, mi ji̱ ram mi gua. Ram mi jiɛk ŋu ci gɛr ji̱ tɛk dɛ. Ci cuɔm kɔn nɛnɛ an a ram mi gua a ŋu yɛri kä thara mi la jiɛk ba. Thara mi la jiɛk ba. Yɛn dɔŋ ti dit kɔn ti ci dit nɔ dit kuan dit kuan. A kɛn yɛn ti kɔn ti näk gaat yaki. Ɔ thilɛ riet mi gua mi bä raar thokdun rietdun kɔn nɛnɛ bia na näk kä dual yɛn kɛ juɔr. Dual yɛn kɛ juɔr kä yɛn nɛnɛ i̱ bia gaatkun bia kä näk yɛn kärɔ kɛ jɛn lɛpdan kɔ ciɛn yɛn gaatkun. Kä dual yɛn kɛ nɛy ti kɔn ti cam wecdun, nɛy ti cam wecdun dual yɛn kɛ, but cia liaadun cia luɔc yɛn kärɔ kɔ bi Nuɔr ka nyuak kɛ pär nɛ kɛ kergi. Nɛ cɔl kɛ Nuɔr ka nyuak kɛ pär nɛ kɛ kergi. Kɛ wun a bɔy kɛ paŋ nu man a riɛk waŋ, man a pa riɛk waŋ. Man a pa riɛk waŋ. Ni mi kun yin mi ni kun ŋa̱t ci jɛn a bɔl yin thok yin a bɔl. Mi wi̱i̱ wä ŋak i̱ duaar ma ji̱n bɔ ji̱n duaar. Kuoth mi cɛ nɛy diaal cak la duaar, cɛ nɛy diaal cak la duaar kɛɛl. Mi ci Kuoth cak pɛl, ci Kuoth nɛy diaal cak pɛl kɛɛl. Pɛl ɛ lɛ ŋu, pɛl kɔn ɛn mi ci wä gua̱a̱du, kä ci dun ma dan mi ci wä guic bi dun mɔ bi wä naŋ wecdun. Kä mi ci wä naŋ dun wecdun yɛ ba wä dɛk bɔ, i̱ yɛn ɛ pɛl kä yɛ ciɛ pɛl. Ɛ dil luac kɛn cuɔ luac, ɔ ci jaak go̱r kɔ bi ram dɔ̱diɛn kɔ bä gua̱a̱. Man ɔ bä kɔp ni kueny, kueny cɔn, buŋ kueny mi dee kɔn ni näk ji̱ kɛrɛ kɛrɛ, buŋ kueny mi dee kɔn a kɔp, a kɔp, a kɔp. Kueny cɔn bɛ dham many kɛ pär nɛ rɛy nɛ wilɛ, kɛ pär nɛ dham mɛ thɔk kɛ pär nɛ wil, kɛ pär nɛ dham can kɛ pär nɛ wil. Ma bɛ gin mi dee kɔn kueny. Kueny ɔ bɛ dham many kɔ, bɛ dham bä many kɔ kɛ pär nɛ wi̱i̱ nɛ nɔn dham rɛy. Kueny ɔ bɛ dham many kɔ pär nɛ wi̱i̱ nɛ nɔn dham rɛy. Man ɔ dee kɔn kueny. Bä kueny mi yini kɔn yini kueny ɔ ni wi̱i̱ ni nɔn dham rɛy. Bä yi ko kɛ pär nɛ ji̱ mɔ nɛ rɔ kɛ nɛ näk yi. Yini kɛ dee yini a bɔl, kɛ pär yini kɔn yini kueny ɔ, bi pon yini a bɔl. Ram mi ci ram ɔ la cual kɔ duar kɔ jɛn didi, jɛn kueny ɔ, i pɛlɛ, bar jɛn pɛl kɔ ba na wä näk, na mɔ ci pɛl, na mɔ ɛ dɔr, kɛn kueny ŋuanä. Ci pɛl ji̱ ram la la rɔ ba na wä näk, ci pɛl. Kɛ baŋ ma bɛ kueny, ma pa kueny ɔ, ma bɛ gin mi dee kɔn pɔl ɔ, ma pa kueny ɔ, kɛ pär kueny ɔ bɛ dham many kɔ kɛ pär na dham many nɛ näk. Bɛ kueny ɔ, bɛ kueny ɔ ma rɔ kɛ pär ruku, a nyuar rac, a nyuar rac, a cɔl rac, yi bɛ, yi bɛ. Guay ji̱ ram ɔ, la wi̱i̱ nɛ ni nuɛri jiɛkɛ, bar jiɛk, bar jiɛkɛ, tɛk jiɛkɛ, kä ji̱n guay. Ma ram ɔ guay la wi̱c lɛ ja cieny ji̱. Ma yɛn diaal cia gɔw, yɛn diaal cia gɔw. Ci bar gɔw, ci tɛt gɔw, ci nuɛri gɔw. Nɛy ti kɔn ti cu lo̱ckiɛn. Ɔ nam mi cu lɔcdun, cu lɔcdun, ci wecdun ca gua, wecdun la käp nɛy ti kɔkiɛn kɔ ba yɛ kulo nyuɔth ɔ nɛnɛ. Ca wecdun ca wä kan te di kun. Ŋu cia wi̱c, ŋu cia wi̱c, wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ cuɔ̱ŋ, but Gambela kɛnɛ South Sudan thilɛ kɛ. Kui̱ kɔ däk gɛrɔ, däk gɛrɔ, däk gɛrɔ. Kua yuth ni yɛ baŋ yuth ni yɛ. Ɛ run cua wä buɔ̱ny buɔ̱ny. Ɛ run cua wä buɔ̱ny buɔ̱ny buɔ̱ny. Ɛ run cikɛ buny. Cukran, buny, buny cukran. Ɔ ci buny ci kɛ rɔ̱kiɛn jek nɛy ti pɛl kɛn kɛ. Cukran ji̱ Ethiopia, cukran, cukran buny mi te kɔn te kä Gambela. Cukran buny mi te kä Gambela, cukran. Ca ban pan kä Gambela. Cɛ tëkdɛ cɛ ban gɛr. Kä gat mi daap kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n, wut nuɔrä mi ci te ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run wal, wut bär mi ci te ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run wal, känɛ tekɛ ciɛny. But buny mi ci ban pan, ba ban tekɛ ciɛny. Cukran buny, ɔkɛ yɛn di pɛl pɛl. Wec ɛmɔ dharu ba col yɛ, ba col kɛ ɔ wecdiɛn. Cäŋ bä lɛ wee Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia ŋa̱c kɛ ji̱kɛ. Ma yɛn pec kɛn yɛ mi ca wä lat kɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ kɔ di̱t. Wecdun mi ca ka̱n kä yɛ. Kä cɛ nyɔk kɛ luny thi̱n nyɔk. Ma ba cɔl kɔ kɛ yɛn pɛc yɛn diaal. Ba cɔl kɔ kɛ yɛn pɛc ɔ kua yuth ni yɛ. Ɔ mi ci Ethiopia mi ci tekɛ riɛk run kɛ wi̱c kɔkiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba wä jak ɔ bia wä nyieny kɛ kɛ. Bia wä yɛn ji̱ Gambia bia wä nyieny kɛ na. Kɛ kui̱ kɔ di̱t ca jak ɣöö nɛnɛ bia tekɛ mac. Bia rɔ̱kun näk yɛn kärɔ̱ ba yɛ kulɔ pɛl nyɔk kɛ ɣöö ba gaatkun kɛ mänkun kɛ ŋu ba ɣä käp kɛ buɔ̱m bikɛ guak ko̱r. Kä run bia nyɔk wiee i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny, i̱ gäla, gäla. Cua wiee run i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny, i̱ buɔ̱ny. Cua wiee ɔ buɔ̱ny cɛ kam can thi̱n i̱ ti ŋuan kä ci Kuoth ɛ luäk bä kä ɔ cia bän ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ nyɔk. But cia baŋkun cia kɛ yar yɛn kärɔ̱. Ɔ dääk yɛ rɔ kɛ kui̱ kuan. Dääk yɛ rɔ kɛ kui̱ kuan. Nɛ ti dääk ni rɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kuan ca mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ ti dääk ni rɔ̱ kɛ kui̱ kuan ca mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ ti dääk ni rɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kuan ca mi liŋ. Kuan kɔ bi wadu bi kɔ kɛ kui̱ kuan ca mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ pär nɛ dhamɛ, dhamɛ ri kɛ pär nɛ gathi kɛ pär luk cam kɛ pär ni muc ogwɛl. Ma pa cieni ciɛl, ma rɔ bɛ cieni ciɛl. Mi män kɛ dhanɛ jɔn can jirɛ face to face naan bɛ a män kɛ yini. Pa män yak mɛ ri kɔ bär social media ha ŋa̱r cuni cɔnɔ, ŋa̱r cuni cɔnɔ, no. Face to face kui̱ kɛ dhanɛ bɛ naan bɛ a män kɛ yini, a many yini. Ba yi kulɛ wä liŋ. Ciɛ kɛ niɛn kun lɛn ka lɛ di cot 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 kä dual kɛ. Mi kori kor wä thɔŋ mi wal mi lo̱k kɛ ji̱ wal kɛ bi rɔ nyuɔ̱th na anɛ ram mi lo̱k kɛ bɛ ji̱ wä jek wal mi ba ji̱ wä naŋ kä sijin a ji̱ lath kä sijin ŋäc Kuoth ɛ Kuoth thilɛ mi ci lɛl. Kä ram mi ci wä lath kä sijin kɛ ka ji̱ yɔ. Yieen dan ci wä yieen kɛ jɛ bal wec kä jɛ nyɔk. Aŋa dual kɛ lia̱a̱, tëë ram dual kɛ lia̱a̱. Kuäär lɛl kɛ ji̱ ko̱o̱n ɛn bi pɛl. Kuäär lɛl kɛ ji̱ ko̱o̱n bi wecdu bi rial kä. Kuäär lɛl kɛ ji̱ ko̱o̱n ɛn bi ram mi cak kɛ kä bi kɔn guic gua̱a̱k kua ca lath kä sijin ba. Cu ran yiɛn, cu ran lath kä sijin ba. Ɔ wi̱i̱ ran lath kä sijin kɛ kac. Ŋuudɛ kac ɛmɔ bi loc kä ji̱ nyɔk. Ɛ cäŋ ca bi ŋäth nɛ ti kɔ̱kiɛn bi Kuoth ɛ guic bi loc kä ji̱ nyɔk. Cuar na kuth kä social media. Cuar na kuth kä social media. Wec na ni ran guak wecdɛ. Africa mi yɛn jiɛk kɛn itlɛn ka kuth kä Africa. Ŋulɛ yɛn a ŋɔc kä Africa. Enjoyment tëë kä Africa. Ɛn duɔr tëë kä Africa. Wa Africa gul bes ran ti lat kɛ 24 hour thɛlɛ kä Africa. Wa wecdun. But lat kɛ ni yɛ bä guamɛ. Lat kɛ ni yɛ man bä lat kɛ ni bä la kadam. Kɛ kui̱ kɔ didi. Ca wecdɛ ca bany piny ca ŋɔ kulɛ kuec la pɛc. Ca nuɔ̱ŋ la pɛc bä wec kulɛ bä lät kä. Ma ram mi lät wecdiɛn ciɛ ram mi duaar, ram mi lät wecdiɛn ciɛ ram mi duaar, go̱o̱r ni bi wecdiɛn ben rial kä a duaar nɛ. I̱ yɔ mi ci wec guay yɔ bia ŋuac kä Africa. Kä ŋu ci lɛn wä kä Africa 24/7. A nyuak i̱ dam kɛ dɔny Africa, nuɔr i̱ dam kɛ dɔny Africa, ŋu ci a wi̱i̱ kä live video kä Africa. Wër kä live video kä Africa. Wër kɛ bi wä ruac kɛ kua̱r ti kɔn bä face to face. A ŋu jiɛk kɛ wecdan. A ŋu näk kärɔ ba thɛlɛ kä yɛ. Mi la yɛn a wan naŋ kä Africa jɛn kä ɣöö i̱ wen na kɛ enjoyment mi dee enjoyment, yes, a wecdun in a ran guak kɛ wecdiɛn. A ŋu la däk Africa kɛ raar ɔ ŋuɔ̱ɔ̱n nɛy ti kɔn ti te kä Africa that ɔ mi ci ɣöö guic ji̱ kɛ leny ni nɛy ti kɔn ti te raar. Leny kɛn ni nɛy ti kɔn ti te raar kɛn ni te kä Africa leny kɛn ni yɛ kɛ kui̱ kɔ dit ran guak kɛ wecdiɛn. Kua use ni yɛ guamɛ nak kɛ ni gaatkun 24/7. Kä näk yɛn gaatkun kä Africa nyɔk. Cia go̱r kɔ bi gaatkun kɔ bikɛ wä kɔw thɔŋ mi. Ma palä kɛ cua kɛ näk. Wi̱i̱ gi gɛ näk kɛ pär gɛ a gɛ ni gɛ tiyo. Kel man muɔn di näk kɛrɛ kɛrɛ 24 hour ni mi ni dhak mi wi̱i̱ lɛrɛ. Nyu go̱r muɔn mi thɔw muɔn kɛ thɔw i̱ gɛ ni ŋa̱t kɛrɛ kɛrɛ. Gɛ thɔw kɛ pi̱i̱ gɛ thɔw boŋ cam ji̱ki. U cämi u piny ri an cɔŋ kɛ cam an jɔŋ kɛ cam ba dee maya mi kär cämɔ dee maya thɔw mi tuuɛ. Ma bɛr kɛ bay wun ni muɔn ni thɔw an thɔw kɛ kɛrɛ kɛrɛ u tuuk kɛ ji̱ bär social media kɛrɛ kɛrɛ. Bu luär kɛ kanɛ lɛ nyan yɛ. Wu luär kɛ kanɛ lɛ nyan yɛ ni mi menya Ethiopia dɔny Ethiopia kɛ pär manɔ bɛ pari. Manɔ bɛ po kä mi go̱r wi̱i̱ kä South Sudan wär wec mɔ a wecdu. Ŋulɛ yɛn a bum raar raar mi ruaŋ kɛ ni ji̱ la refugees. Anyuac jɛn a refugees work, Nuɔr jɛn a refugees work, Cɔl jɛn a refugees work. Kä kɛ wa̱a̱ cɛ i̱ bi cɔl kɔ ji̱ refugees yɔ. Cɛ i̱ bi cɔl kɛ kui̱ kɔ cɛ ji̱ käp kɔ ji̱ randɛ but bia rɔ kun kulɔ da̱k yɛn kärɔ. I̱ yɛn ɛ pɛl ciɛ pɛl kɛ yɛ mi cɔ guɛc yɛn diaal mindun ca control. Tɛl ti kɔn ti la than kiɛ ruac kɔ nɛnɛ ŋak jiɛk ŋak jiɛk ci ji̱ ram gua̱a̱. Ɛ ji̱ ram jiɛk. Kä bar mi la ruac kɔ ŋak jiɛk ŋak jiɛk yi pa dham i̱ bɛr ni dham i̱ rac. Kä Nuɔr mi la ruac kɔ ŋak jiɛk ŋak jiɛk ci ji̱ ram gua̱a̱ ji̱ ram jiɛk. Cu jiɛk ram ni din cu lat. Kɔn i̱ tëkdu thiec kɛ nhiam bi jiäk ram dɔ̱diɛn bi kulɔ lat. Ok, kä mi tëkdu mi cɛ kä gua̱a̱ ci tëkdu gua̱a̱ kä ram mi dan jiäk tëkdɛ ŋu ci gɛr ci nɛn face to face ci moc pi̱w face to face. Ci luɔk. Nyin kun tɔni kä la loc kä yɛ kɛ kui̱ kɔ didi. Lɛc ku bikɛ buay kɛ ran ba lɔcdu rɛc thɔŋ mi culɛ. Lɔcdu rɛc thɔŋ mi culɛ ci ja go̱r kɔ bi ram du mi kɛ dɔ̱diɛn kɔ ba gua̱a̱ ma ran mi ci gua̱a̱ ci rɔ gɛr cäŋ ci rɔ jek mi tɔt ma gɛr ram du mi dɔ̱diɛn. Nyuth ni direction cu nyuth liak kɔ ba wä näk cä gua̱a̱ jiäkɛ. Kɛ baŋ mɔ manɔ bɛ kuenyɔ, manɔ pa kuenyɔ, manɔ bɛ kɔp ni kuenyɔ, kuenyɔ tɔn bɛ dham ti ok enjoyment puki. Pu Puw tɔn kel yi tɔn puw, kel ji̱r buŋ kar ni̱n puw, kel ji̱r buŋ pi̱i̱ puw bɛ puw. Wecdun a cäŋ thali gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä wecdun kä thali pi̱w wecdun kä thali mi cam wecdun a wecdun ŋut a bi tekɛ duɔ̱ɔ̱run bä. Mëë no̱o̱ŋ yɛn ɛ no̱o̱ŋ yɛn la nɛy ti til. Kä mi no̱o̱ŋ yɛn la nɛy ti til kɛ wa̱a̱ cɛ ri wä kä Africa kɔ ba yɛ wä luäk ni mëë no̱o̱ŋ yɛn. Yɛn ɛ la ruac kä social media. A wär ma ni käl wu Europe ni kit Canada ni kit America wu käl ni wun ji̱ muk ni kuäär. Wu käl ni wun ji̱ muk ni kuäär. Mëë no̱o̱ŋ kɛ yɛn ɛ no̱o̱ŋ yɛn la nɛy ti til ma no̱o̱ŋ ji̱ la ram mi cuc. Ko bi tek du bi kulɔ luäŋ bi tek ram ni diɛn bi kulɔ luäk ruɔ̱n. Wäk ni käl ya wär mɛn dunyi Europe ni dunyi America Canada yi käl ni yin a dham yin a kuäär ni mi yin a dham yin a kuäär thɔ mar ni jur ma tar yi bi dee käl a wär mɛn mar jur ma tar yi bi dee käl kɛ par yin a dham yin a kuäär. Yi käl kɛ par ol mari bɛ gin käl yi kɛ par. Kɛ par nɛ ol mari nɛ wil nɛ ri nɛ kuany yi kɛri ni dee nyuɔt go̱r nɛ dhɔk nɛ kuany. Nɛ lɔny kɛ man ti nyiri. Kɛ pär nɛ dham mɛ thɔk kɛ pär nɛ kuany diɛ. Ci jɛn a kuany lɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛn ɛ. Ma mi ji̱ ram mi tili nɛ ci kɛ wa̱i̱ nɛ ci kɛn dee wi̱c thɔŋ mi go̱o̱r kɛn can cian. An refugees, yes, a refugees. A refugees.